Ég er góður, sko. Já, góða kvöldið og velkomin í djúpkofun á frelsi-hoax.is. Hér er mættur meistari Guðjón Heimberg, heimspekilegur guðfræðingur. Eða guðfræðilegur heimspekingur, hvort er réttar að nota? Það væri líklega réttara því að guðfræðingur er akademist fræðiheiti. Já. Ég er leikmaður. Þættinum hefur borist spurning. Skripaleikur í USA, skýrslu takk. Menn bara ákafir. Já. Bara læti. Já, hvað séu félagi? Gott að þetta bara. Allt bara fínt, jú. Mér bara leiddist í morgun svo ég hóa í þig og pantaði djúpkofun. Já. Það er svo langt sér að þú er læfað. Ég sagði, Axel leiðist örgla líka. Nei, mér leiðist ekki neitt. Það er svo mikið að börnum minna. Þú sagðir það. Og ég er að setja upp serverinn. Ég er að flytja allt yfir í Plesk. Ég ætla að prófa þarna, það sem þú varst að benda mér á. Ég hringdi þá í gær og spurði hvað vera efri mörk á serverunum sem ég geti keypt hjá þeim og það voru sem sagt 32 CPU og 128 megabæti eða gigabæti af minni og 10 terabæta disk. En ég get sett inn á eitt Plesk instance. Plesk, hvað er það? Það er eins og C-panel bara. Já, þetta er software. Já. Þetta er þarna á nýja staðnum sem þú ert að fara að hýsa. Já. Ég ætla að kaupa mér eina litla sneið þar. Leigja mér. Já. Ég er búin að vera með backup sneið á Linux. Já. Mér langar að prófa eitthvað annað. Já, þú varst líka á Vulter, eða ekki? Jú, ég ætla að vera þar áfram, en mér finnst voru gott að, ég er alltaf með 2 sneiðar, þannig að ég get það tekur mig 2 tíma að færa allt raslið. Já, þú getur eitthvað snapshota hjá Vulter, sko. Já, ég geri það reglulega. Já, þá ertu bara 2 mínútur að reloada. Já, það tekur mig 2 tíma, að að stilla, ef að ég færi allt raslið, þá verður náttúrulega að færa DNS og uploada líka datafæl sem held ég eitthvað í kringum 2-3 gig. Þannig á meðan það að uploadast þá bara setja nýtt DNS, ef að Vanguard myndi loka á sneiðina mína. Þegar, já. Og en það er nú þú veist, ekki það ég er nú meira bara að líta á þetta sem bara leik við mig, fyrir mig, ég er svo lítill. Já. Þú er náttúrulega pró. Er það? Hvaða pró er ég með? Þú ert náttúrulega doktor. Já. Í samsæringafræðum og þjóðfélagsverkfræði. Já. Það er partur af því er að vera á netinu, En ég er bara gaman að því svona fyrir litla mitt að ég kann að meðhöndla serverinn minn og kíkja á hann öðru hvoru. Já. Og nú að stinga upp á því daginn, ég myndi færa þetta allt saman yfir til þín. Já. Já, það er svona þegar að mér fer að förglast. Ég mæli með að allir flytja sér til mín alltaf. Já, þú glemdir að taka fram hvað það myndi kosta, Já, það er náttúrulega billjónir á dag, Hérna er allir að segja gott kvöld. Við segjum bara gott kvöld á móti. Góða kvöldi. Já, geta sé kommentin. Já, hæ. Þetta er eitthvað svona, ég ætla ekki að sjá kommentin. Fólk er að pæla í USA, það er svolítið margt, áhugavert. Það vita náttúrulega allir af hann. Nei, mér er alveg sama, þetta er nú bara eins og við höfum alltaf verið, við bara förum þangað sem við flögrum.
Já. Þú veist, átökin í Washington eru náttúrulega mjög áhugaverð. Já, það var mögnuð, sko. Mér fannst, sko, áhugaverðast hvað var gegnsætt fyrir allan þá sem eru vanir að rýna, hvað þetta var gegnsætt, sko, sósíalista dæmi. Já. Maður sá það bara eins og skot. Og annað sem ég fannst líka áhugavert að þeir sem ekki búið, þeir sem eru ennþá virkir á Facebook og Twitter, það var bara svona overload á netinu af myndum og vídeóm og umræðum frá fólki sem var að segja nákvæmlega það sama. Það var bara rýndi í staðreyndirnar. Já. Og það var bara á 18 tímum var búið að debunka þetta gjörsamlega. Já. Ég reynda að gera vísu... bara 5 mínútur eftir að ég sá þetta fyrst, þá sagði ég falsku fáni. Já. Já, sviðsett hóks. Þetta er náttúrulega fyrsta sem mann er náttúrulega líka dettur í hugu þegar maður er búin að vera að fylgjast með þessum hlutum lengi. Já. En svo sá maður þetta líka bara viðbrögðum vinstri elítunar. Hvað hún fljótar að búa til eitthvað rosalega mikið íventur úr þessu, en það hefur dalað. En það getur hún það ekki. Það eru svo fáir að taka mark á þessu, nema bara þeirra usual, sko, jáseskinni. Já, ég held reyndar að þeir séu alveg búnir að vera, sko. Sko, ég var að horfa á Del Bigtree í dag. The Highwire kemur alltaf út á 50-kvöldum. Ég var að horfa á þáttinn í dag. Ég horfa oft á hann daginn eftir eða daginn þar eftir. Já. Og hann tók stutt viðtal við hann Mickey, hvað heitir það, Mickey eitthvað sem hann gerði Plandemic dokumentari í vor. Já. Hann var á staðnum og þeir voru 5 á staðnum með myndatökuvélar og voru að dokumenta. Já. Og hann tók sérstaklega fram, hann hefði heyrt í mörgum þarna á svæðinu sem væru vinstrimenn, demokratar, og sem voru að tala að þeir séu sjálfur búin að fá nóg. Ég var einmitt að vera með getgátur þetta fyrir svona mánuði 6 vikur síðan að sko, hvernig líður þér sem vinstri maður ef að þú sérð að það verið að rústa vestrænu samfélagi, kosningakerfum, dómskerfum, fréttakerfum, vísindakerfum og öllum pakkanum með sko gegnsæjum, grófum og legum, illgjörnum og illkvittnum legum. Já. Og það kemur fram þarna í viðtalinu við hann Mickey, sem ég man ekki eftir nafnið hans, Mickey Michaels eða eitthvað slags. Hann heyrði þarna bara á götunni frá demokratum og sósíalistum sem nóg boðið. Ég verið að minnast á í vídeónum mínum á ensku undanfarið að ég hef heyrt í fólki sem inni í establishmentinu sem að segja svipaða hluti. Því nóg boðið hvernig búið að í rauninni rústa raunvísindum á núna tæpu ári, bara rústa þeim. Það er ekkert marktakandi lengur á læknisfræðinni, ekki neitt. Læknisfræðin sem vísindagrein er hrunin. Já, algjörlega. Og hvernig líður sko efnafræðingi, lyfjafræðingi eða læknisfræðingi að horfa upp á það að það er einhver lítill fjárfestingahópur og einhver lítill pólitískur öfgahópur sem er búin að taka þessa fræðigrein sem er búin að vera mjög stolt af sjálfri sér síðan svona 1700. Nú bursið frá þessu Rockefeller samsæri með allopathic medicine. Það er bara alveg sér kapítuli, sko. Læknisfræðin er miklu stærra en dæmi heldur en bara það. Og vestræn vísindi eru mjög stolt af vestrænni læknisfræði síðan 1700, beisir svona 1650, 1750, segjum bara 1700 og súrkál, 1700 bókstaflega. En núna á bara einu ári er raunvísinda ímynd þessara læknisfræði hrunin. Ekki kannski augum þessari 92% kjósenda guðna eða 90% sem að mæta panta bólusetningu núna. Það fólk veit ekkert vísindi.
Ég að tala raunvísindi. Ímynd raunvísindana hjá fólki sem les vísindi, pælir í vísindum, grúskar og jafnvel gerir smá tilraunir jafnvel á sjálfu sér. Ég búin að vera að lifa hérna í húsi í 6 ár sem að alvarlega sýkta svartasveppinum og það var þarna fyrir 3 árum sem að það hafði mjög slæm áhrif á heilsuna hjá mér. En ég búin að vera að vinna með það, þarf að rífa húsið eða get ég lifa með þetta, meðan allir menn er að rífa heilu skólabyggingarnar út af einhverju sveppasýkingu sem ekki einu sinni mælanleg, sko. Nei, en allir frík út. Í 3 ári, sprauta henni á allt. Já, en já við að sko, það er mjög mikið af fólki sem gerir smátilraunir á sjálfu sér. Veist, ok, ég er hérna með hósta, hvað ef ég drekk blóðbergste? Já, heyrðu, það virkar bara betur heldur en lyfin frá lækninu. Elisabeth myndist á þarna í 2 viðtölum sem ég heyrði frá henni í vetur að það séu mörg lyfjafyrirtæki sem eru búin að vera mjög illa stödd fjárhagslega síðustu árið. Ég hef ekki séð neitt það, ég hef ekki séð neitt annan segja þetta, en hún bætti við, það er svo mikið af fólki sem er að reyna að finna sitt eigið alternativ. Hún er svo sárúið mig að því ég klára að kalla hana kræsisleikara. Já, hún verður bara að vinna úr því. Var ég ekki að hérna, pikka í þig þarna í vikunni? Ég er nú múin að senda þér afsökunarbeiðni við því. Hvað var það þegar? Að ég skrifaði þarna á Harmageddon þráð. Þetta var yfirborðsmennska, kollektivismi og sýndarmennska. Ég er nú með svo þykka skrápa. Svo ég sagði, nú skammar Axel mig næst. Hvað segir þau? Ég er með svo þykka skrápa, ég finn ekki fyrir þessu. Já. Ég móðga alla en ekki Axel. Nei, það er þetta að móðga mig. Já, ok. Þá bara dreg ég afsökunarbeiðnina tilbaka. Já. En hver voru við? Já, sko, þú veist, næstu 10 ári, næstu 20 ári, eða bara næsta kynslóð, vestræn vísindi eins og þau í dag, það tekur þau mörg ár að rétta úr kútnum. Ef þú yfirleitt geta það. Þú veist. En hérna, ég veit ekki hvað menn er að æsa sig út af þessum dauðsföllum hérna í Coup d'État-inu í Bandaríkjunum. Þetta lið var allt sem hann með undirliggjandi sjúkdóma og hefði hvað sem drepist einhvern tímann, sko. Hvað er að menn að æsa sig við því? Ertu að meina þessi 4 dauðsföll í Washington? Það eru orðið 5 reyndar. Ok. Sem að annað hver maður heldur að sé bara sviðsett svona Sandy Hook kræsistæmi? Já, ég held reyndar, sko. Ok, við erum greinilega meira Bandaríkjamegin núna að ræða. Ég var svona ekki alveg viss hvort við færum COVID-megin eða Bandaríkjamegin. Þú ræður, þú ert... Nei, tökum Bandaríkjum bara. Sko, þetta var alltaf sviðsett. Og þetta var gert til þess að trufla umræðina kosningasvindlið, sko. Og eiginlega Coup d'État djúparíkisins, sko. Og það sem að þeir komu stað núna, Oath Keepers og herinn, er að republikanar eru jafn spiltir og hinum megin, sko. Og það er nefnilega báðar hliðarnar, sko, vilja hafa kosningakerfi svona eins og það er, sko. Og hérna, þessi sviðsetning þarna, sko, þú sér þegar hann miðar hérna gaurinn sem skaut konuna, þá var lengi að miða, sko. Já. Að því að og stóð bak við hurðarstaf? Já, að því að mín kenning er sú að þessi kona hafi verið fórnað, sko. Og sé mannfórn og hérna að því að sko það var greinlegt að það var verið að miða hana út, sko, því að það var beðið á meðan að sko aðri kallmenn færði sér til hliðar og hún kom aðeins fram þá skaut hann, sko. Já, hún var búin að stilla sjálfur sér upp þarna í glugganum og var búið að brjóta gluggan. Ég veit það nú ekki nákvæmlega. En svo var löggan bara fyrir aftan þau, sko, þannig að það var alveg óþarf að skjóta, sko. En maður það gerist líka í Charlottesville, það drafst kona líka, sko. Og ég heyrði í einu viðtalinu, eða einhverju rantinu, ég man ekki nákvæmlega hvaðan, að það, sko, ef þú lærir sem sagt security eða lögreglumennsku eða hermennsku, sko,
og það aðstæður hópur þar sem að þú þarft að skjóta eitt til þess að fæla hópin frá, sko, og það kannski 5 kallar og 5 konur, sko, þá ef þú tekur út kallmann, sko, þá bara líta menn í 3 sekundur, já, ok, hann döður og halda áfram, sko. Það þykir ekkert stór mál í við erum innprintuð þannig að þótt að kallmenn degi í orustunni þá kippa menn ekkert sér upp fyrir það. En ef að kona deyr í þessum hópi þá bara stoppar allt, sko. Og fólk verður að hugsa bara, þetta hættulegt og það hefur allt önnur sálræn áhrif á fólk. Og þess vegna sem athyglisvert, sko, að í Tjarnarville það var kona dó þar, sko, og núna þessi kona, sko. Og hin 3 eða 4 dauðsföllin, þau eru meira að minna einhver einhver fekk hjartaáfall eftir táragasið og einhver svona undirliggjandi sjúkdómar. Það eru aldrei hægt að dæma neitt fyrir morð hér eftir, sko. Það bara að kalla Káragas sem vitni. Og hann bara, fólk deyr alltaf fyrir rest, sko, þannig að og allir eru með eitthvað svona undirliggjandi dæmi. Ég skoðaði ekki þessi 3 aukadauðsföll. Það dugði mér að sjá, sko, og ég talaði þetta í vídeónu mínu, ensku vídeói, að þegar ég horfi á senuna eftir skotið, þegar ég horfi á viðbrögð lögregluþjónanna og viðbrögð fólksins sem var næst þeim, þá fannst mér það allt saman mjög ótrúverðugt. Og þá var ég að pæla í, sko, reynslu minni frá því ég var í leitarhundaþjálfuninni. Hvernig bregst þjálfað, sko, þessir menn eru þjálfaðir í fyrstu hjálp. Og þeir eru líka eiga að vera þjálfaðir í crowd control og svona viðbrögðum. Og þetta virkaði, sko, þeir veittu enga fyrstu hjálp, þeir sem voru að snertana og færa hana til, það var mjög svona fumkennt og hallærislegt. Og það var ekkert í hennar hreyfingum heldur sem benti til þess, sko, ef þú ert skotin í hálsinn og deyrði ekki strax. Og hvernig eru viðbrögð mannesku sem verður fyrir skotsári við þessar aðstæður, sérstaklega frá 45 kalibera byssu. Vegna þess að þetta svo stutt færi, hún skotin hann á 2 metra færi, cirka bát, 2-3 metra færi, með mjög stórri kúlu. Mjög stórri kúlu. Hefur séð skotsár eftir kúlu við þessara á svona stuttu færi. Mér fannst öll senan vera frekar klén. Frá mér séð, sko. Og ég sagði, nei, þetta ekki trúverðugt. Já. En þetta sem þú tala varandi fórn á konu, David Icke var að tala sambærilegt, ekki á þennan hátt reyndar, hann var að tala sambærilegt núna í vikunni. Að hann gerir nefnilega reglulega, sko, samtöl með hvað heitir hann, Gaius, sonur hans. Já. Að það er ágætis flötur því að sonur hans brýtur að þessu upp, þannig að David Icke er ekki að predika eins mikið. En og líka gaman að heyra hvernig strákurinn, hann með sína, maður heyra að hann er ekkert undir, sko, stjórn pappa sín, sko. Hann hugsa sitt eigið og er náttúrulega fjölskyldumæður og allt það. En David Icke var að tala eins sko, hvernig það séu til fræði hvernig þú getur haft áhrif á fólk með svona public rituals. Að það sé hægt að beita ákveðnum svona subliminal aðferðafræði bara í mannlegum samskiptum, hvernig þú getur fengið fólk til að komast að niðurstöðu eða bregðast við á einhvern hátt sem viðbragð við hvernig þú talar eða hvað þú setur fram eða hvernig þú hreyfir þig. Og hann var að velta upp þeim anga sem fáir hafa talað í gegnum árin. Við höfum reyndar aðeins pælt í þessu. Að hvernig sumt af þessu sviðsettur dóti sé ekki endilega bara einhver sviðsettur fáni til þess að búa til einhverja reglugerð eða til þess að hræða fólk, heldur líka til þess að hafa mótandi áhrif á hvernig dulvitund fólks þróast. Og það er alveg rétt sem þú bendir á, þetta svona svolítið nýtt og núna séu fórnarlömbin á vettvangi konur.
Á sama tíma Hollywood búið að fjárfesta mjög mikið í því síðustu, allan að síðustu 10 árin, jafnvel 15 árin, að nú James Bond yfirleitt bara kona. Að hetjurnar í Hollywood bíómyndum eru konur og þær eru algjörlega brútal og morðóðar skepnur og berjast náttúrulega háum hælum, sko. Já, fáralegt að það en það er svolítið áhugavert, sko, á sama tíma eru kallmenninir gerðir meiri metrosex, sko, þeir eru fannir að passa börnin með hamingjusvip og tala tilfinningar. Já. og svo ertu kannski sko. Svo ertu að horfa á einhverja miðaldamynd, sko, af Arthur Konung og það er besti vinnur Arthur Konung svertingi í Bretlandi árið 450 sem getur vel verið að hafi verið, þú veist, trúverðugt en það er alls konar svona þetta sem heitir á ensku woke mentality, sko, núna á að vera, sko, ég horfði á einhverja Arthur myndi fyrra, Legend of Excalibur heitir hún, eftir Guy Ritchie. Guy Ritchie var giftur Madonnu í nokkur ár og alveg afburðafær leikstjóri og gerir mjög vel þær myndir sem hann gerir og þar var til dæmis einn aðal slagsmálafræðingurinn var frá Asíu og fullt af svertingum hér og þar, sko, og ég sagði já þú veist, sko, þá var ég komin aftur að því sama eins og þegar, sko, þessi Mickey Michaels, hann var vinstrimaður og það er svo mikið af fólki sem er búið að fá nóg af sínu eigin vinstraliði út af þessum legum og út af svona hallarislegum uppsetningum. Ég þarf ekkert að sjá eitthvað svertingja við hirð Arthur Konungs til þess að pæla í því hvort rasismi sé hallarislegur eða ekki. En þá kem ég aftur á þessu sem David Icke var að stilla upp og ég man ekki hvort það var hann eða einhver annar sem var að tala held að verið hann, að þegar þú stillir upp sko, elitunni á sviðinu, þú stjórnmálmaður hér, vísindamaður í viðtölum hér og svo framvegis, þá er þetta oft fólk sem er áberandi mjög vitlaust. Það segir hluti sem að fyrir, eins og til dæmis bara með þennan Þórólf, sá sem að sér til verufræði sér mjög fljótt að maðurinn er annarkvort algjörlega samviskulegslegari eða heimskur eða bæði. Sko, fyrir fólk sem er svolítið svona raunþenkjandi sem horfir á svona þar sem að elitu fólk hafa sér eins og fíbl, hvaða dulvitundar áhrif hefur þá þig? Ef þetta er rjóminn, ef þetta eru leiðtogarnir, sko, að þá rénar geta þín til að gera kröfur á sjálfan þig vitsmuni, greind, raunhyggju, rökhyggju. Ég greina mun á rökhyggju og raunhyggju sem er svona þema sem ég er búin að vera að vinna með síðasta hálfu árið en er ekki komið, það mun taka langan tíma að ná lendingu, hvernig getur maður útskýrt munin á rökhyggju og raunhyggju. En ég veit að raunhyggið fólk sér hennan mun mjög vel en það er erfitt að lýsa honum, sko. En nú er þetta eitthvað nöfn sem ég þekki ekki Þór og ég þekki bara ef þú tala með hann hjá Þórólfur Þríeyki. Já, ég þekki hann ekki, ég þekki bara Morðólf, sko. Já, Morðóður. Og svo er hann hinn gaurinn sem er Kári Gas, sko. Hér eftir kalla ég bara Kára Gas. Eftir þetta gasljós, Lyfjastofnun var að segja bara 3 eru dánir úr bóluefnum, þá segir Kári Gas bara nei, það er ekkert svoleiðis, það er engin tenging þarna á milli. What? Engin tenging þarna á milli. Og Lyfjastofnun fyrir bara þetta var nú kannski óvarlegt á okkur, sko, þetta var, það er bara, þetta fólk fekk bóluefnum svo dóða, sko, og það þarf ekkert endilega að vera neinn tenging þarna á milli, sko. Ég bara datta mér andliti, sko, og fólk er fólk að kaupa þetta allir? Já, ég held það. Já, ég held það. Ég held að við séum að sjá það svolítið. Hvað var þetta? Þetta sýna ykkur hérna svolítið. Meira segja hundarnir sem þeir... Já, ég sá þetta í dag.
Þeir skilja orsök og afleiðingu, sjá. Bara blúf. Spit it out, sko. Og hundar á öllum stærðum skilja þetta, sko. Þetta er ekki ótrúlegt. Jú, ég horfði á þetta í dag. Ég var mikið að pæli hvort þetta væri sviðsett, hvort það hefði verið þjálfaðir í þessu. Já, hvað segir hundarnir þínir? Myndu þeir fatta þetta? Ég hef ekki testað þetta og ég er náttúrulega bara með einn hund núna. Já, hvað sýnist þér á andlitina þeim? Og hlaupi burtu, sko. Ég myndi þurfa að gera tilraunir með hunda sjálfur til þess að tjekka á því, en ég myndi þurfa að vita meira. Já. En þetta er samt mjög áhugavert. En það er mjög auðvelt að fá hund. Sjáðu sko sefirhundinn og alla þessa hundar sem eru með eitthvað í munninum. Veistu hvað er mikil vinna að fá hund til þess að halda svona mat í munninum? Á þess að breiðja það niður. Já, einmitt. Þannig að það er vinna og svo eru þeir Ég er ekki að leggja þetta fram sem einhver alheims. Nei. En þú spurði bara mína skoðun, ég er að útskýra hana. Já. Ég sé það líka á svipnum hvernig þeir eru að horfa á þann sem er að gera þetta. Já. Ég þekki á hundum þegar þeir bregðast við eins og eftir kjúi. Þannig að þetta gæti verið sviðsett. En sko það segir einfallega á insertinu í bóluefninu að dauði sé ein af aukaverkununum og fólk fær bóluefni og aðstandendur einhvers þeirra skrifaði sko á samfélagsmiðla og var að segja sko pabbi minn fékk bóluefni og bara byrjaði að hraka strax og svo bara dó hann sko. Kár er að segja að það sé ekki þannig sko. Það er bara þannig gerast hlutirnir ekki sko. Og núna þarf sem að sitja einhverja 2 sérfræðinga úr hvítslappamafíunni sko til þess að velta þessu eitthvað fyrir sér sko. Og nú ætla þeir sennilega að koma með einhverja skýringu sko. Og hvernig geti hún litið út sko. Og nú eru komið upp í 41. Hér á landi, nei. Jú. Í Evrópu. Já. Nei, hér á Íslandi. Með alvarlegar aukaverkanir. Já. Held ég að við séð það. Já, hérna það. Sko. Sanna mál mitt. Alls hefur borist 41 tilkynning. Og þegar það voru 29 ímyndu dauðsföll sko sem gefa 0,008% dánatíðni. Þetta er ótrúlegt og bara hvað brotaviljinn er mikill sko. Þetta er eitthvað sem við áttum von á en sko, ok þetta tengist samt því sem ég var að tala áðan með sko það sem er að gerast í Vórsendon og þetta með fallvísindana að ég hef farið í bólusetningu, það var áður en ég tók þá afstöðu því ég tók þá afstöðu, ég er ekkert á móti bólusetningum ég veit ekkert, þú veist þegar ég tók þá afstöðu að hafna þeim sem er allt annað, það var trúarlega afstöða og hún hefur verið vandlega rökstudd ég geri það vegna þess að ég legg bólusetningar að jöfnu við blóðgjafir og ég er hafna þeim algjörlega fyrir mig en og það er trúarlega afstæða en fólk heldur ofta að fólk er svo ég og fleiri sem að taka svona trúarlega afstöður bara lásum setningu í bók og trúuminni þetta sama fólk gleymir því að það les setningu í bók í skóla sem að segir eitthvað húmanistavísindi og trúir því bara á þess að athuga hvort að þú veist það sem að fólki er sagt Louis Pasteur hefur allt reynst vera lygi en allir trúa því sem þeim var sagt í skóla Louis Pasteur og pasteuriseringu og það er búið að koma í ljós síðustu 50 árin að ef þú tekur gerilsneyta mjólk og ætlar að ala upp kálfa og gerilsneytir í kúamjólk að þú drepast þeir. Það er líka margbúið að sýna fram á það að
þær ástæðurnar fyrir því að farið var gerilsneiða mjólk fyrir 100 árum, þær eru allar brostnar. En það hvergi nein vísindi að rannsaka það ræða það. Þú getur nánast komið hvar sem niður inn í húmanistavísindin í dag og sagt, þú getur ekki sagt að af því ég hafni einhver af því ég las það í bók að þú sett með einhver vísindi af því þú las einhver aðra setningu í annarri bók. Vegna þess að svo kemur í ljós að fólk sem að taka þessa trúarlegu afstöðu, það yfirleitt fer á bókasöfn og lesi til. Það yfirleitt fer á athugar, er ég að taka bara svona sjálfsvíks ákvörðun með þessu? og það yfirleitt þannig þegar þú ferð til dæmis og eftir að rannsaka á netinu greinar frá mörgum eða heilu bloggsíður eða vefsíðurnar og marga svona vídeóþræði í gegnum árin að þú ert að heyra fólk segja eitthvað svona, ég tek hérna afstöðu á trúarlegum með andlegum á forsendum en síðan bara klukkutími þar sem vísindin eru rædd. Þetta fólk ræður oft miklu dýpra ofan í vísindin heldur en þessir húmanista kálfar sem eru slengja á þig og þú trúir ekki á vísindin ef þú ert ekki sammála einhverju sem þeir lásu einhverjum fyrirsögnum. En þegar kemur að þessu, eins og sést, ég fer í bólusetningu á sín tíma fyrir 10 árum síðan út af hundaþjálfuninni. Það var almennt talað það meðan fólk sem var í þessu að þú getur lent í því að verða bitin af hundi á æfingu. Og ég hef lent í því að vera bitin af hundi á æfingu. Og þá mælt með því að þú farir í það sem kallað stífkrampasprautu. Og maður pældi ekkert í því að það væri bólusetning. Það var bara stífkrampasprauta. Og maður trúði því að það væru eins og sagt á ensku, settled science. Svo ég fór bara í stífkrampasprautu, kostaði 1000 kall og segi, hvað þetta? Ég að finna vídeo, menn að spyrja vídeo. Já, fólk. Já, svona kollektivismi. Síðan pantaði ég þessa sprautu og mér settur inn í aðferðbyggi og svo kemur hjúkrunarfræðingur til að gefa mér stífkrampasprautuna. Leið og hún stingur sprautunni í handleggina á mér hérna. Þá segir hann, já, það eru 2 önnur bóluefni með þessu. Ég var ekki, eins og hugsa á þeim tíma hefði ég mjög líklega sagt bara, já, þetta eru settled science, ég trúði því eins og allir aðrir apakettir. En á 2010 var ég ekkert búin að heyra neitt þessi bóluefna vandamál sem fólk hefur verið að tala síðust ári. En hún stoppaði ekki og sagði, það eru þessi 2 auka bóluefni með og þetta í þeim og þetta eru mögulegar aukaverkanir og gaf mér engan séns á því að segja já eða nei. Þá þetta brota á Nuremberg-kótanum, sko. Ég veit það í dag. Þar segir skýrt informed voluntary consent, sko. Já, hún sagði við mig líka, þú veist, áður hún sprautaði, sko. En hvað ætlar ykkur kálfur sem lampar inn í heilsugæslu og trúir því sem að vísindamenn ríkisins og vísindamennin og heilsugæslunni og stjórnmálamennir og segja og síðan eru stjórnarandstaðan sammála, þú veist, allir í samfélaginu segja bara, þú ert bara exterminationisti ef að þú ert ekki til í þetta og hvað með alla mislingarna sem á stöðvaðir með bólusetningum og þú veist ekkert það mislingar hurfa áður en að þú veist ekki neitt þetta, þú bara lappar inn og segir þetta bara eins og að taka magnil. Já, eða reyndar eins og með pólíó eða lömmanaveikin, sko, hún hvarf leið er hægt að spreyja fólk með DDT eitri, sko. Ég heyrði líka þegar þú varst að reyna að útskýra þetta fyrir honum strák á Armageddon. Hvernig hann fór gjörsamlega á hvolf. Hvað segir ég? Frosti og Máni, já. Frostlóna. En talandi þetta bóluefni, sko, þetta eru vísvitandi blekkingar, sko. Sjáðu hérna myndin á bakvið þessa herfu, sko. Sérðu pinnin á leiðinni hérna í munnin. Og það muni allir eftir þessu, sko, þegar að þetta var að byrja, sko. Sjáðu. Þetta var náttúrulega áróðursmynd, sko. Og blekking, sko. En raunveruleikin miklu meira svona, sko. Sérðu hersinguna? Hvaða hersingu? Já, ég var að reyna að vera fyndin að mistúst.
Þú sér það bara að þú skoðar. Já, ég leið og sýndi mig myndina og fattaði ég hvað þú veist að fara. Og hérna er plebbin, sko. Þetta var aldrei sýnt meðan verið var að selja þetta. Og svo þetta gert svona, sko. Þannig að, sko, þetta fólk bara, niðurstaða Nuremberg var eina ráðið við þessari tegunda fólki var að hengja. Ég var að standa upp í 30 sekundur. Já. Og meðan minni ég bara á hérna hoaxið mitt. hoax.is heimasíðuna. Og þeir sem að leita að miðastölu. Komin aftur. Já, sætt. Ég þurfti að hlýða hundinum. Ég að sýna fólki hérna hvar miðastalan annars að vera með kveikt á skjánum. Það hérna hoax.is vefsíðan. Og hérna miðasalan hérna. Þetta leggin á banka hérna. PayPalin og hérna kort í Stripe. Það æðislega vinsælt að. Hann pældi því maður, ef að menn myndu hérna, kaupa miða á 490 kall, allir sem horfa á þetta Frelsi TV, þá geti ég lifað á því bara að gera þetta, sko. Þú getur breytt þessu á mjög stuttum tíma. Já, ég veit ekkert hvort ég nenni þessu, sko. Það að gera bara eitthvað allt annað. Reyndar eru aðeins fleiri fannar að borga, sko. Og leggja það svona. Konurnar leggja yfirleitt svona jafnt inn, sko. Og reglulega. Kallarnir svona slumpa aðeins meira, sko. Já, en svo, þetta líka mjög gott fyrir mig, sko. Þetta eiginlega svona glósubók, sko. Þetta eiginlega glósubókin minn. Og svo náttúrulega þetta sem að koma, sem eins og Ice Age Farmer að benda á, sko. Næst, sko, þessar árásir ekkert búnar, sko. Og hérna Cyber Polygon eins og eins og Event 201, sko. Það byrjað að koma fram sífellt meira það sem við höfum verið að tala undanfarið allan. Ég fór að tala þetta í maí, ég veit ekki hvort þú ert búin að vera hvað að tala það. Ég veit að James Corbett hefur talað eins það, að það var, sko, mér fannst augljóst strax í maí, júní að það myndu koma klikkaðar cyberárásir, en ekki á almenning. Almenningur myndi ekkert verða mikið var við þær. Árásirnar eru þá símakerfin, raforkukerfin, bankakerfin og svo framvegis. En að því ef unnið með adminum sem að vinna við að verja þessi kerfi, þá vissi ég líka að það ekkert rosalega auðvelt. Þessi menn þeir lifa þannig að þeir, sko, leið og kemur smá flögt í einhvern server hjá einhverjum admin, þá fær hann SMS miðanótt, sko, hann fer fram úr, leipur í jafnilega kettlingunni til þess að logga sig inn og gá hvað í lagi, sko, hvað í ólagi. Undir haustið var ég farin að heyra frá fólki, þar sem að ég fekk staðfest til dæmis frá símafyrirtæki hér á landi að þeir eru búin að vera að verjast alveg klikkuðum árásum síðasta hálfu árið. Lágmark. Það hafa líka svo James Corbett fór að tala þetta líka einhvern tímann bara með því að vitna í það sem World Economic Forum hefur sagt sjálft að þeir eru að mæla með þessu og óbeint svona gefi í skyn að þeir standi að þessu en það hafa verið að koma upp hér og þar fréttir en það fer ekkert mikið fyrir þeim. Fólk almennt sem að pæla í samsæriskenningar og annað ekkert að pæla mikið í þessu. Það ekkert að pæla í einhverju sem svona aðeins of tæknilegt. Og það ekkert að átta sig almennilega á skópinu. Að þú getur tekið niður allt íslenska internetið ef þú veist hvaða einn server þú þarft að ráðast á. Og eins og Ragnar Proppi benti á... Það bara Rixin, yes. Já. Rixin hjartað í...
En ég var náttúrulega kerfistjóri 10 ár í 1200 notenda neti, sko. Þannig ég kannaði þess á svona stór kerfi, sko. Og það engar varnir þegar þessir aðilar fara í árás, sko. Unit 8200 Mossad, herdeild í tölvu þróun, sko. Og og þeir eru sko Intel og þessir örgjörvar, þeir eru allir, Ísraelir eru búin að kaupa þetta allt saman, sko. Og menn alltaf að horfa á þetta á einhverjum, eins og menn að fara inn á eitthvað VPN, virtual private, veist, og þá eru menn eitthvað bara ábúinlega safe, sko. Menn áttast ekki á því, þetta allt saman á chip level, sko. Já, við höfum rætt þetta áður, en það sem mér langaði líka að segja sko, þetta ekki black and white, eða svarthvít, þetta sko, þeir aðilar sem ætla að fara að taka niður sem bara símkerfi ykkur staðir í sólarhring, þeir þurfa að hafa ykkur ástæði til að gera það. Og þeir þurfa líka á sama tíma átt að segja á því að ef þú stoppar netið, þá stoppar þeir líka sjálfa sig. Þeir geta verða líka átt að segja á því að það eru fleiri agentagrúpur. Íranir eru með svona deild. Rússar eru með svona deild. Það eru fullt af deildum sem að vinna í bæði netvörslu og netárásum allan heim. Og það margt í þessu sem þarf að vera mjög surgical. En það það sem hann Ice Age Farmer hefur nelt, sko, og sem ég held að sé alveg hárrétt hjá honum, sko, að þeir eru að taka út dreifingahöppana, það eru mjög fáir dreifingahöppar sem dreifa öllum matvælum heimsins. Og og það sem þeir eru að gera núna að taka niður matvæladreifinguna, sko. Og eiginlega bara að reyna að framkalla hungur, sko. Já, en það líka fleira sem við þurfum átt okkur á, sko, ef þú ert að gera svona operations, að þá þetta svona svipað eins og að þú ert undirbúa innrás. Svipað eins og til að bandamenn gerðu, þegar bandamenn gera innrásina í Normandí vorið 44, var það í maí eða júní. Þeir voru búin að gera alls konar málamyndaárásir. Frægust innrás í Dýp sem þeir gerðu reyndar aðeins fyrr. Man ekki hvort hún var 43. Þeir voru búin að gera alls konar svona smá pröfur. Hverju megum við búast við? Hvar eru veikurleikirnir? Ef þú ætlar að undirbúa það að geta tekið út segjum til dæmis þú stefnir á það að á einhverjum tímapunkti viltu geta gert alla Evrópu rammagslausa í 48 tíma. Þá veður ekki bara mitt árið 2020 meðan allir er að velta fyrir sér stöðunni á einhverju COVID-19 vitleysu og ræðst á einhver orkuver og dreifingakerfi og vekur alla atminnana upp. Þannig að þeir styrki kerfin sín. Þú gerir smá pröfu hér og smá pröfu þarna og þannig að þú sér kannski tilbúin ef það verður planað snemma 21 eða í árslok 21 eða sem part af einhverju stærri operasjón sem helst í hendur við einhverja stærri pælingu. Þá vinnur með árás þarna og svo árás þarna og þjálfar teymið þitt og kannar hlutina og síðan kannar líka viðbröðin. Það til dæmis sko, hvað eru fjölmiðlar að fylgjast með þessu, hvað eru aktivistarnir að fylgjast með þessu, hvað eru þeoristarnir að fylgjast með þessu, þeir sem fylgjast með þessu, einhverjur að hlusta á þá eða ekki og svo framvegis. Það skiptir líka máli vegna þess að við erum fyrst og fremst eins og Alex Johnson alltaf byrjaði að benda á fyrir 20 árum, this is an information war. En hann fann það ekki upp. Það var Fletcher Prouty sem fann þetta upp. Fletcher Prouty var upp á 1980 eða 1990 byrjaði að tala um það að þriðja heimsstyrjöldin yrði háð í huganum. Hún yrði fyrst og fremst fyrirsagnarstríð. Og það svolítið áhugavert í þessu samhengi og til dæmis nú höfum við oft fjallað alls konar svona psychological pælingar. Þú veist að ég hef verið að horfa mikið á til dæmis hvernig meitlararnir vinna. Núna þess vegna finnst mér svolítið áhugavert að David Icke var að tala um þetta í vikunni að þetta í fyrsta skipti sem hann talar beinlínis þetta hvernig launhelgar eru notaðar til þess að hafa áhrif á dulvitund.
Hann hefur ekkert verið að tala um það í 30 ár, þó hann hefði getað byrjað að tala um það fyrir 30 árum. Hann veit nóg til að vita þetta. En svo þú veist, þá hef ég stundum verið að gagnrýna suma þessum leiðtogum antivistarhefingarinnar fyrir það hvað þeir tala ekki af hlutum sem er svo augljóst að þeir hljóti að vita. En hérna komið nefnilega á þessu sama. Þú ferð í bólusetningu og þú kemst síðan að því að nokkrum árum seinna að sá sem bólusetti þig þagði yfir mikilvægum hlutum sem þú þurftir að fá að vita. Og að hann passaði sig ekki á því að fá informed consent. Properly informed. Akkurat hann að gefa skít sko, því að það eru lög sem segja að það ber engin ábyrgð á neinu sko. Já, skýrt með það. Það er, þú veist, ég er ekkert endilega að horfa á það. Ég er bara að horfa á hvað er mannleg virðing, hvað er raunsæi, hvað er hugsun, hvað er þekking. Skýrt með það hvort að einhver reglugerð segir eitthvað. En það á ekki við þetta fólk, sko. Þetta, sko, eins og til dæmis með öndunarvélarnar, sko, það bara tókuði fólk og fyrir $39,000 bara settu fólk sem var kannski ekki í neinni hættu en tróði þeim í öndunarvélar og drekti þeim, sko. Já, hvað er mikið af fólki sem áttar sig á því að til að setja því í öndunarvél þá þarf að drepa þau með svæfingarsprautu. Þeir eru haldið sofandi, þeir eru haldið svona hálfdauðum. Og svo voru læknar sem komu fram, þessi einn íslensku læknir sem kom fram og segja ef þú notar ekki grímu þá mun ég sitja þig í öndunarvél, sko. Sem er í mínum huga bara, þetta er orðið svo sturlað og eins og Kári Gas, sko, ég bara skil ekki hvað er í gangi hjá þessu creepy, sko. Og fólk bara einhvern veginn, já. Ekki reyna að skilja það. Nei. Það er, en hérna, já. Takt eftir öðru, það er hérna, þar sem að mest ógeðið eru þessi Five Eyes lönd, sko. Kínverjar voru að segja núna, sko, ef þessi 5 augu alltaf koma og nálægt okkur, það breytir engu hvort það eru 5 augu eða 10 augu og við munum bara poke their eyes out ef þeir koma og nálægt okkur. En það eru þessi lönd sem eru mest, þessi lönd hérna eru til dæmis að koma undir í stríðsglæpum. Kínverjar munu fylgja því eftir, sko. Það er Kanada, Ástralía, Nýja-Sjáland, Bretland og Bandaríkin. Þessi lönd, takk þetta, það er samikið á milli þess hvað er mest viðbjóður í gangi og hvar þessi í samikið við þetta. Svo er Noregur, þessi Danmörk, Noregur, hvað er þetta ekki, Frakkland og Holland. Sko, Svíar lokuð á Dani, það er lokað, landamæri Svíþjóð er lokað til Danmerkur og Noreg, sko. Reyndar er Svíþjóð hérna líka, sko. En það virðist vera, sko, Bretland, það er bara búið að loka á Bretland, sko. En það virðist vera, í þessum löndum er mest, hérna er þetta Ítalía og Spán, sko. Það eru bara þessi lönd sem eru að gera þetta allt saman, sko. Þetta eru löndin sem eru búin að vera að stunda stríðsglæpi í áratugi og núna er komið veldi sem að mun neyða þetta lið til þess að taka ábyrgð, sko. Og þetta lið mun enda fyrir stríðsglæpadómstólinn. Og það er ástæðan fyrir því, sko, og það virðist einhvern veginn vera að COVID-veiran er meðvituð þetta, sko. COVID-veiran er svo gáfuð að hún eltir bara þessi lönd til þess að stinga sig niður í, sko. Og þetta eru löndin þar sem er mest útgöngu, bönn og bara búið að rústa öllu í klessu, sko. En, Þú veist að ég er búin að vera að tala þetta aðeins, en á ekki á þennan hátt. Já, við erum aðeins ólíka nálganir, sko, en... Já. Þannig að og ég man eftir því þegar þú varst að tala með einhvern tímann í sumar eða haust að
að vitna í þegar Franklin fór eitthvað að tala augun 5. Já, hann vitnaði 5 augun. En það var náttúrulega svipum tíma og Franklin var að missa það sem hann ávann sér í vor. Hjá hverjum þá? Það var svo mikið af fólki sem sá Franklin í vor sem ákveðin vonar neista til þess að hreyfa við hlutunum í stöðnuðu íslensku pólitík. Já, en síðan mistan takkilega. Ég vona geislinn sem allir vildu fá. Pældi hvað Íslendingar mista lestinni með það maður. Ef að þeir hefðu kosið mig sem forseta þá var ég búin að reka allar þessar ráðherra og embættismenn sko. Þá var ég líka búið að loka landinu utanfrá og genósæta helmingin á okkur. Nei. Helgin ekki. Já, ég meina, breytir það ekki? Það hvað sem verið að genósæta helmingin. Nei, mér skítsama. Hvort að NATO kemur og sprengir allt hér í tætlur eða hvort Bill Gates kemur með DNA breyta matinn sinn og gefur öllum eplamauk úr barnamannsdósum eða hvort að fólk fer í biðraðir á næstu heilsugæslu og lætur sprauta sig með RNA kemur mér ekkert við. Já. Breytir engu fyrir mig. Ég held að einn punktur sem fólk hefur ekki átt að sjá sko að vinir hans Kára sko, þeir tóku öll DNA sínin sem hann var búin að stela úr Íslendingum og þeir fóru með það fyrir bandarískan dómstól og gerðu kröfu einkaleyfi á DNA Íslendinga sko. En núna þegar búið að sprauta fólki með þessum sprautum þá geta það farið fyrir dómstól og krafist eignar yfir því fólki sem hefur látið sprauta þessu drullu í sig sko. En ég held að þetta ráðist núna helgina. Núna helgina? Já, ég held að bara á morgun, dag á morgun. Á hverju? Sko þessi 6.200 hermenn sem voru kallaðir út til Washington, það var Trump sem kallaði út sko. Og Bandaríkjamenn eru búin að sko það tvennt sem að Pelosi óttast sko og meðan að drekka þetta vodka sitt sko það tvennt sem að þeir óttast núna það information dump sko og hann Núnes sem að sko yfir öllum leyniþjónustunum, þær eru 17 og þeir voru að stofna núna 18. leyniþjónustunni Bandaríkjanna sko að hann, hvað heitir það meiri Núnes? Maður ekki. Nei, eitthvað getur nú kannski sett það inn. En Núnes var sem sagt Trump var að gefa honum hæðstu orðuna sko og hefur hrósað honum mikið sko. Hann með puttan á öllum leyniupplýsingum alla í djúpríkinu sko. Og ástæðan fyrir því að þau eru að heimta 25. amendment og eru að sturlast þessir þingmenn sko að Trump getur dampað öllum upplýsingum alla glæpina þeirra sko sem eru svo svakalega sko. Það mjög ólíklegt að hann myndi gera það. Já sko, ég held reyndar að þessi ákveðin mistök að horfa á Trump að þetta herinn sem að setti Trump að það sko. Og það ekkert spurningu hvað Trump finnst eða hvað honum líður sko. Þetta spurningu hvað herinn ætlar að gera sko. Og herinn í Bandaríkjunum að pottet að þeir tóku eftir hvað Erdogan gerði sko. Já. Sem að mjög gott að þú skildi taka eftir því. Já, og það það sem að þeir verða að gera það sko. Annars bara Amerika búin eins og þeir þekkja hana sko. Og ég held að sko að þeir ætla að byrja á mánudaginn að sitja í amendment eða impeachment eða hvað það heitir sko. Og ég held að þeir nefnilega gerir þá fyrir mánudaginn. Það verði þetta Erdogan nótt sko.
og pældi í Erdogan, hann tók bara alla blaðamenn, háskólaprófessora, allt liði bara komið í fangelsi sko. Hann hreinsaði allt upp. En það virðist hafa mildast aðeins hvernig er tekið að hann að dæma þetta fólk í lífstíðafangelsi sko. Fyrir 50 ára með þetta allt lið bara sko. Það veit enginn hvað Erdogan að pæla. Erdogan búin að vera að spila mjög skrýtna refskák undanfarin ár. En svo veist þú ef ég reynt að fylgjast með honum því ég mikinn áhugaði hvað Erdogan að gera. Ja, hann náttúrulega að vinna með persónum sko. Og þeir hérna þetta síðasta stríð, hvað var það? Arbeitan og Azerbaijan og Armenia og einn á sama tíma í Líbíu. Það var nefnilega mjög áhugavert sem gerðist á báðum stöðum. Mjög áhugavert. Hvoru megin var hann í þannig sem hún sagði undan? Hann var með Azerbaijanum. Azerbaijan, já, þeir raskiltu hérna sko. Já, raskiltu Armenia algjörlega. Með drónum sem eru framleiðir í Tyrklandi. Já. Og Ísrael líka. Nei. Þeir voru með bæði, já, þeir voru með bæði. Það var, hann talaði sérstaklega um þetta Stephen Ben-Nun, hann tók eftir þessu. Það var eiginlega enginn að taka eftir þessu að Ísrael var alveg jafnt á við Tyrkland að hjálpa Azerbaijanum. Já. Stephen Ben-Nun hjá Israeli News Live. Hann var alveg nefnilega steinhissa á þessu. Og það voru það eiginlega allir vegna þess að sko Ísrael og Tyrkir engir vinir. Það ég kaupi það ekki alveg sko. Ég selði ekki dýran að keypti það. Það sem svo merkilegt að Tyrkland orðin sjálfbæri með þetta sko. Já, þeir eru líka, það kom líka fram, það hérna, hvað heitir hann, Ridley Scott, ég man ekki hvað hann heitir. Þannig að það svona military analysti sem að skrifa regla fyrir RT. Ég tók ekki eftir að Andrei Raevski hjá Sakar hefði minnst á þetta, en ég á eftir að skoða það betur. Hann fylgist mjög vel með líka svona hlutum. Að Tyrkir tóku fórustuna í svona artificial intelligence hernaði í sumar. Þeir bara fóru fram úr öllum. Það kom í ljós að þeir voru búin að þróa, ekkert langt frá Ankara, voru þeir búin að þróa svona drónastjórnstöð á borð við stóru amerísku stöðina í Kansas og stungu bara öllum rétt fyrir rass vegna þess að það kom í ljós að til dæmis í Líbíustríðinu hann general Haftar sem með fullt af dóti frá NATO og líka með dót frá Rússum og hann með dót frá Egyptum sem líka fór dót frá NATO. Það kom í ljós að AI-tækni Tyrkja var bara langt á undan því sem að NATO með og líka Rússar og Rússar voru nefnilega lentu í smá vandræðanna því að Rússar voru búin að sýna og sanna það í Sýrlandi að þeir réðu alveg við þetta artificial intelligence dæmi frá NATO mjög auðveldlega og þeir hafa líka verið að sýna það eins og til dæmis varðandi elektronísku warfare IS-skipin, NATO-skipin og fleira dóta að þegar það kemur af þessari nútíma AI-tækni í hernaði þá eru Rússar alveg fullir af sjálfstrausti. Já. En leið og Putin og reyndar í samstarfi við bandaríska utanríkisráðuneytið var búin að stilla til friðar á milli Armeníu og Azerbaijan þá gaf Putin bara út tilskipun í Rússlandi. Nú verður allt sett í botn á þessu sviði, allt. Að Rússar nái algjörlega fórustunni á þessu sviði. Á sama tíma er svolítið furðulegt til dæmis að Íran að hefja mjög náið samstarfi Kína á þessu sviði. Veist. Öfga múslimarnir með öfga kommunistinum. Já, Íran reyndar sko, þeir eru búin að umkringja Ísrael með eldflugum sko. Já. Þeir eru með þar í Egyptalandi, Líbanon, Jórdaníu. Þú ert að tala eitthvað sem ég hef ekki heyrt Nei, hann var að segja Ísrael News líka sko. Var Stephen Ben-Nun að tala þetta, já? Já, ég held það, maður ruglaði nú kannski svolítið saman, en það það sem málið með Ísrael sko, það búið að umkringja með alvöru eldflugum sem að Íranir eru búin að búa til og þeir ná ekki að detekta það sko. Já, þetta eldri þróun og hann talaði, það fyrir þá sem hafa áhuga á austantjálsmálunum. Þú veist, það hérna, þegar hann var tekin út, hann Qasem Soleimani í febrúari fyrra. Já.
þá fór ég og tók mér svo má tíma í að finna hvort ég fyndi ykkur viðtöluðan sem hefði verið þýtt yfir á ensku. Og ég fann 2 löng viðtöl, annað þeirra var 1,5 tími og hitt var held í 3 tímar. Það sem var viðtal við hann á Parsi en með enskum subtitles og annað þeirra, ég held þetta 3 tíma vídeó. Þar fór hann vandlega ofan í síðustu innrás Ísraels, þarna 30 daga stríðið, þegar Ísrael, ég man ekki hvaða ár þetta var. Það ekkert langt síðan þetta var. Það var þarna innrás Ísraels hers í Líbanon og þeir voru flengdir út á 30 dögum. Og þá var Qassim Soleimani sem aðal ráðgjafi í Líbanon og vann bara dag frá degi með leiðtoganum eins og hann kallaður, hann Nasrallah, sem nýtur alveg gríðarlegar virðingar bara allan heim. Já. Nema á Íslandi. Þannig Íslendingar lesa bara fyrirsækjur frá vísir.is. Já, ég búin að sita í það kortið sko. Að þeir eru sett konu með eldflaugar hérna náttúrulega Íran hér, þeir eru með eldflaugar í Líbanon, Sýrlandi, Írak, Jordaníu og Egyptalandi. Já, það það sem ég algjörlega búin að umkringja, það bara Sádi-Arabía sem ekki. Já, það ekkert að marka Sádi-Arabíu. Sádi-Arabíu búin að vera. Sádi-Arabíu ekki lengur player. Það mjög auðvelt að sýna fram á það hvernig það En má ég klára? Já, leið mér að klára þennan punkt með eldflaugarnar sko, að málið sko að Ísraelar það bara nefnast alltaf núna eldflauga árásir, svona bara handahófskennt á þessa aðila sko, og þeir eru náttúrulega biðja Bandaríkjamenn að bomba þessa eldflaugastöðvar í tætlur sko. En það virðist ekki vera að gerast sko. Þannig að staðan hefur breyst rosalega mikið sko. En það náttúrulega með hann Soleimani, hann var náttúrulega drepinn af Ísrael sko. Þetta var ísraelsku drón sem tók hann út sko. Bandaríkjamenn voru látnir taka ábyrgðina sko. Ok, þú? Já, nei, það sem ég ætla að segja ég var að rifja upp þetta ár, hvaða ár þetta var. Þú getur nú googlað það. 30 Day War, Ísrael, Líbanon. Ég gleym alltaf dagatalinu. Ég náttúrulega orðinn heimsfrægur fyrir dagsetningar og nöfn. En það sem að Hezbollah sýndi fram á í þessu stríði, 30 Day War. 30 Day War, Lebanon. -2006. 2006. Sko, það sem gerist þarna að það eru utanríkisráðherra Bandaríkjanna sem að skerst í leikinn og stöðvar átökin. Og Ísrael hörfar bara tilbaka og Hezbollah lofaði að gera ekki neitt. Það var það sem að utanríkisráðherra Bandaríkjanna fékk Hezbollah til að lofa. Ef Ísrael bara bakkar, þegjandi og hljóðalaust, muniði fylgja þessu eftir. Og Nasrallah lofaði því að þeir myndu ekki fylgja þessu eftir. Það var málið. En það sem að kom Ísrael í opna skjöldu var að Hezbollah var komin þarna verið 14 árum, með þá að geta framleitt skammdrægar eldflaugar með mjög nákvæmum og velhönnuðum stjórntækjum. Þannig að þeir gátu settar saman nánast hvar sem var. Þeir þurftu ekki einhverja flotta palla. Þetta var allt færanlegt. Þeir gátu bara á örfáum tímum tekið niður græjuna, skotpallinn sem gat verið þessna fallin inn í stofu einhvers staðar og hent á trukk, annar trukkur með nokkrum eldflaugum og skotist bara smá spotta og skoti annar staðar frá. Algjörlega færanlegt og algjörlega undetectable þannig. Vegna þess að það var svo auðvelt að færa þetta með svo skömmum fyrirvara og fela þetta hvar sem var. Að þeir tóku út skriðdreka og þeir tóku út fallbyssubáta við ströndina og alls konar svona dót. Og
ekki nóg með það að þeir þarna sýndu fram á að þeir höfðu fullu tré við innrásarherinn og voru að rústa honum sem tæknilega, en annað sem Ísrael lendir í þarna í þessu stríði að mórallinn meðal ísraelsku hermannanna hrundi. Þessir ísraelsku hermenn sem voru að berjast 48, 67 og 73 var allt önnur kynslóð. Og þá var svo mikið af hermönnum í ísraelska hernum á árunum 48 til 73 sem voru af allt öðru fólki. Þú sér að 48 var æðsta stjórn skipulag og mjög mikið af fótgönguliðum og hermönnum, bara ísraelski herinn 48 til 67 var hálf þýskur. Það var svo mikið af SS-mönnum og uppgjafa hermönnum 45 sem var lofað að þeir slippu bara stikk frí eftir síðari heimsstyrjöldina ef þeir færu í flóttamannabátana til Ísrael og gerðust gyðingar. Og það má segja að uppgjafa hermenn í Evrópu fóru í 2 áttir, 45 til 47. Þeir komu sér annarkvort til Alsír og fóru í frönsku útlendingahersveitina eða komu sér til Ísrael og tóku þátt í byltingunni þar, 48. Sem síðar var uppistaðan í þessum frábæra her sem Ísrael var með 67 og 73. Og þá ég við frábært náttúrulega frá hernaðarlegu sjónarmiðið. Ísraelski herinn á þessum 25 árum stóð sig alveg snilldarlega, sem bara hernaði vel. En Ísraels ríki áttaði sig síðan á því þarna eftir 80, þegar þeir þarna fara inn í Líbanon og eru með hálft Líbanon undir hernámi í 20 ár á þess að nokkur í heiminum segðu neitt við því hvers konar ógeð þetta fólk sem að stjórna þann í dag, þessi síonista ógeð. Og ég minni áheyrendur á það, síonistar ekki það sama á gyðingar, þeir þykjast bara vera gyðingar, að þeir héldu það því að þeir gátu þarna hernumið hálft Líbanon og haldið því í 20 ár, að þú sér að 6 árum eftir þeir yfirgefa Líbanon á 2001, að þegar þeir svo ætla sér að keyra bara inn í Líbanon eins og ekkert síðan 2006, þá reka þeir sig á það leið og þeir mæta alvöru mótspyrnu, að þá hrynur mórallinn í hernum. Og þetta svolítið parturinn af því sem hann var að benda á hann Assad í 2015-16, þegar hann segir svo snilldarlega í viðtali að þú sigrar stríð með fólkinu þínu. Og hann var bara að benda á það að ástæðan fyrir því að Sýrland hélt velli í þessari sýndar borgarastyrjöld sem var mönnuð málaliðum, að ástæðan fyrir því að Sýrland hélt velli var vegna þess að fólki stóð með sína forseta og að sýrlenski herinn stóð saman, móralst. Og eins og margir tóku eftir til dæmis þá var mikið gerði sýrlenska áróðursmálaráðuneytið gerði mjög góð myndskeið til dæmis til þess að sýna skvadrons í sýrlenska hernum sem voru mönnuð kristnum konum. Því það svo mikið að kristnu fólki í Palestínu, Líbanon og Sýrlandi. Fólk áttar sig ekki á því til dæmis að 20-30% af Palestínumönnum eru bara ekkert múslimar. Þú veist alveg eins og með Yasser Arafat sem var nú frægur Palestínuleiðtogi á sín tíma, konan hans var kristin. Fólk ekkert að horfa til dæmis á, eða hún nennir að googla Julia Boutros og bara færir á YouTube og googlar þar Julia Boutros. Þetta kristin Líbani og er ein virtasta svona klassíska söngkona í heiminum. Hún kristin Líbani, en þegar hún syngur Nasrallah og syngur ýmislegt sem að Líbanir sem fólk að hugsa þá bara fær hún standing ovation eins og það heitir á ensku. Fólk sem horfir bara á Kastljós og Skrúfjó og Vísir.is hefur ekki hugmynd hvað að gerast þarna. En þetta það sem Qassim Soleimani var að benda á þarna í þessu viðtali bara 3 mánuðum áður en hann var drepinn.
er að það er svo mikið af fólki í Írak, Sýrlandi, Jórdaníu og í Jemen, í Óman, í Sádi-Arabíu sem er algjörlega búið að skipta skoðun á heimsmálum á síðustu 25 árum. Og svo mynd sem að við fáum af Miðausturlöndum í gegnum NATO-fjölmiðla, hún er bara hauga lygi, hún stenst ekki neitt. Og maður sér það, ef maður skoðar aðeins hvernig stjórnmálamenn á Vesturlöndum tala Íran, þá eru þeir ekki að tala Íran, þeir eru að tala það, þeir eru búin að missa undirtökin í öllum Miðausturlöndum. Mín skoðun. Já. Bla, bla, bla. Já, þetta er svona viðauki við það sem við varst að tala Svo kemur það sem mér hefur þótt undarlegast, maður skilur ekki alveg sumar hluti, það margt sem Erdogan að gera sem ég skil ekkert í, en gaman samt að fylgjast með. Þú sér hérna, núna tóku þeir út kortgeymsluna, sér eldurveginn að koma hérna. Jú, maður skoðaði þetta mikið hérna í sumar, þegar þetta var að gerast. Og það voru margir að bera þessa sprengingu saman við einhverja sprengju sem hafa verið notuð í í Sýrlandi. Já, ég mista því reyndar. En þetta er þetta er hugsanlega vetnissprengja eða þetta er rosalega öflug sprengja Sér það á. Já, þetta er hún þenur sig út það er einhver efnahvarf sem gerast varðandi súrefni. Ég man ekki alveg hver lýsingin á, ég skoðaði þetta mikið í sumar, ég er búin að gleyma helstu staðrendinum. Já, bara brunin er svo hraður, Já, það er þessi parabóla sem myndast. Já. Hún hefur eitthvað að gera með, efnaskipti varðandi súrefnið, sem hefur þau áhrif að sprengjan sjálf, þessi klassíska sprengja sem býr til höggbylgju, hún breytist vegna þess að hún hefur áhrif á hvernig súrefnið er í loftinu ákveðna vegalengd frá sér. Og eykur þannig áhrifin, þá voru það ekki lengur einhvern veginn höggbylgja, heldur einhvers konar svona explosion dæmi, sem ég skil ekki. Já, en það voru margir spesialistar að pæla í þessu í sumar, af því þetta er einhver nýtegund af sprengingum sem að menn hafi ekki séð. Og það voru einhver að tala að það væri meiri þróun á baku þetta heldur en fólk áttaði sig á. Þetta er náttúrulega vetnissprengjur, eða eitthvað á svipuðu kaliberi, vetni brennur svo hratt, og þetta er eiginlega bara overload, þetta er eins og ef að þú ert með fullt íþróttahús af fólki, og ætla að láta það hlaupa allt saman út litlu hurðina, þá er overload, og það er það sem að gera, þetta er svo rosalega mikil sprengja, það bara súrefnismólekulin hafi ekki undan að koma sér undan, Já. Þegar brunin er svo rosalega hraður, En sama var hérna í þetta reyndar ekki sennilega missal. Þetta er í Nashville. Sérðu hérna. En ég skoða nú þessi vídeón í Nashville, þetta virðist vera hvort þetta er missile eða energy weapon, directed energy. En þarna voru þeir náttúrulega að eyða serverunum, Þau voru að eyða kosningasvindls serverunum, Þetta sem að ég hef verið að analysera í gegnum þessi 10 ára eða 15 ára eða hvað þetta er, þá sé ég enga raunhafa leið aðra en að herinn tekur yfir bara núna. Ég held að gerist bara á morgun. Já, ég sé alveg rökin fyrir því. Ég sé alveg hvað þú átt við, hversu þú átt að pæla það þannig. Og það er marg rök sem að styðja það, svo að segja. 10, 1, 2, 1. Hvað er það eitthvað merkilega talað? Þeir stilla þess alltaf á þannig daga,
sko 10-1 ekkert annað en 11. Já. 0 skiptir ekki máli. 21 náttúrulega þekkjum við að 21 sko og 0 eru 22. Þeir nota í jöfnum höndum 22 og 21. En ég hef ekki alveg náð að sjá mynstri á milli hvenær nota er 21 og 22 því það er svo stutt á milli að þetta er meira svona spurningum, erum við með bláan eða fjólubláan sko. Maður er ekkert alveg búin að átta sig á, maður er komin á þann stað að maður sér oft þegar verið að nota eitthvað symbolisman, maður er ekkert endilega farin að átta sig á því hvers vegna við notaður eða hvað er verið að segja með honum. Þess vegna keypti ég til dæmis 2 encyklopedíur í fyrra bara yfir semiológíu, þó ég veit ýmislegt semiológíu og hef svona stundum verið að fjalla ýmislegt þá áttaði ég mig á því að mér vantaði að fylla upp í eitthvað eyður. Já, svo er náttúrulega allir að kaupa svona helvítis fucking hoax-bóli. Það er bara, þú veist, helvítis fucking hoax. Varðandi Sko, ég gerði þennan hér líka, what the fuck. Það er gott, Aðeins að auglýsa. Þú þarft að búa til Axel tóldi og svo framan á. Ég var búin að því. En hann þarf að hafa aftan á. Guy Ellis told Axel. Nice try. Nei. Já, var ég ekki búin að gera Mér finnst það fyndið. Af hverju hlæðir enginn að bröndurunum mínum? Þetta er bara samsæri. Það hlæði allir að bröndurunum þínum. Bara hljóðið, sko. Hlæja svona inn í sér. En tókstu eftir þessu aftöku stólinn? Já. Var það ekki þekkt? Nei, hún var í bláum búl. Já, þannig er hún. Svo sem hann negi yfirlið bara leið. Svo ertu þetta með vídeó með hann, hvað heitir hann? Ég glem alltaf nafnið á honum, Baktri eða eitthvað svoleiðis. Já, Baktri. Það var alveg snildar. Ég veit ekki hvað ég horfði ofta á það. Hann næri að hitta naglan svo vel á höfuðið. Já. Þessi gaur. Þetta er svona skyldu áhorfsklippa. Já. Það er held ég eini The Hive þátturinn sem ég niðurhalaði, það var bara út af þessari klippu. Já. En ég vil minna á það og fyrir þá sem ekki byrjar að pæla í því og það sjálfsagt allir byrjar á því, ég veit ekki, en ég ætla að byrja á því eftir minni sumar að ef ég sé eitthvað áhugavert, þá niðurhala ég því eins og skot. Já. Ég veit að það eru margir að náttúrulega farnir að gera þannig, sko. Og ég gerði það líka varandi BitSuit. Ef ég sé eitthvað sem er bara, já þetta er hérna veru upplýsingar sem ég get notað, þá bara eru þær sóttar eins og skot. Ekkur sagði að þetta var antisemitismi, þessi mynd. Nú, já. Ég menn ennþá, já. Ég vissi ekki hvernig ég átt að svara þið, sko. Nei, maður, þú veist, er einhver að taka marka á þessum antisemitism að kjafta þið í dag? Þetta ekki. Er ekki það game bara búið að vera? Taktu eftir að þú bladar á hóksinu, það er bara öllu vídeóum tótt út, sko. Ég hef tekið eftir þessu og það er mikið það fólk tekur eftir svona lögu. Ég er að reyna að fara meira að nota BitSuit-vídeóin, sko. Ég eyði mjög litlum tíma á YouTube í dag, mjög litlum. Það eru bara þessar 3-4 ásinn sem ég vil fylgjast með, sem eru, þú veist, ég eyði tíma á BitSuit frekar. Og það er ekki pólitískum ástæðan, það er bara, þú finnur ekkert áhugavert á YouTube og svo er það náttúrulega líka þessi stefna mín að ef að ég er að horfa á eitthvað og það byrjar á auglýsingu þá er ég farin. Ég eyði ekki tíma í einhvern sem er að monetisera. Hann færi ekki 5 mínútur frá mér, sko. Eina undantekningin hjá mér við því er Ron Paul. Þetta er hinn, sko, það er í raun í mínum huga bara eina spurningin í hvort aðelan Trump mun hringja, mun að hringja í herinn sinn eða óðkýparana sína, sko. Það er, sko, þú þarft að, sko, það eru svo margir í Bandaríkjunum í dag. Trump megin. Það er að segja, sko, ef þú horfir á stjórnmálinn í Bandaríkjunum í dag, það er til þess mjög mikið að fjölga núna röddum á fólki sem er að tala það
á næstu 5-10 árum muni repúblikana og demókrata kerfið hrynja. Þeir sem eru Trump megin, þeir skiptast í tvennt. Annars vegar þeir sem eru bara að horfa á hvað Trump búið að vera að gera í 4 ár. Og það svo margt sem hann hefur gert sem að fólk ánægt með. Það líka svo margt sem hann hefur gert sem að fólk segir, hann stendur við fleiri loforð en aðrir stjórnmálamenn. Ég veit ekkert sjálfur endilega það. Ég bara heyri hvað fólk að segja. Ég veit ekkert hvort þetta endilega rétt. Þess að margt svona dóti líka oft huglagt mat. Ég sé líka að þeir sem að benda á að sumt hefur hann reynt að gera en ekki almennilega geta gert menn átt að segja á því að svampurinn stór eða mýrin stór. Að þó sért eitt forseti að svona, hvað getur gert mikið, sko. Þú ert að glíma við stjórnkerfi líka. Þannig að menn átt að segja á því að sumt sem hann hefur verið að reyna að gera hefur hann kannski ekki náð að klára að gera út af því hvernig kerfið virkar. Svo líka annað að sumt sem hann hefur vildi gera fyrir 4 árum eða sagðist vilja gera fyrir 4 árum hefði í rauninni kostað bandaríska heimsveldið mjög mikið. Þannig að maður sér alveg að hann hefur reynt að svona sína, ég vil draga herinn tilbaka frá Sýrlandi og Afganistan en ég átta mig á því að það ákveðin balans í gangi og ég sé alveg að fólk átta sig á þessum pælingum. En staðan akkurat núna svo, og þetta endurspeglast mjög vel hjá David Knight, ég fann að hlusta á hans svolítið, sérstaklega eftir að Alex Jones rak hann. Já. Að hann hefur verið svolítið duglegur að fara í gegnum sko, hvað Trump hefur verið að gera, sérstaklega undanfarið ár, sem í liði með þessari bólusetningaklíku. David Knight hefur farið mjög vandlega í þetta og ég náttúrulega, David Knight náttúrulega bara ein rödd, en ég líka tók eftir því hvað var mikið af fólki, leið og Alex Jones rekur David Knight, þá hætti ég að hlusta á Alex Jones. Ekkert að, Alex Jones náttúrulega bara Alex Jones og ég hef gaman á honum, það ekki málið, en það voru svo margir sem hafa verið að horfa á Infowars út af fólkinu í kringum Alex. Og David Knight einn þeirra. Og þegar Alex rekur hann, þá ég tók bara eftir þessu Twitter, að því ég fylgist þannig með þar svolítið aðeins sumum hlutum, að það var stór hluti af Infowars áhorfendum komast að sömu niðurstöðu. Bíðum nú við, sjáum til hvað David segir. Þegar hann komin af stað aftur. Hann komin af stað aftur, búin að finna hvernig hann kemur sínu frá sér, og hann búin að útskýra hvers vegna Alex rakan og það var þessi Pete Sinig Steve, já, sem að eiginlega krafðist það, sko. Hann var að debunka ruglið í honum, sko. Já, einmitt. Og var nú ekki vanþörf á mínum mandi. En ok, skýt með það, þú veist, David þarna fyrir gegnum fullt af hlutum og svo skoða maður bara hvað með stóran áhorfendafjölda af þessu Trump fylgjenda liði. Og svo skoða maður hvað Ron Paul að segja sem enda frekar hlutlaus og svona maður horfir á hinn á þessi raddir og þá sér maður að það sem David að segja, hann ekki einn það, punktur. Að þeir að horfa til þess, ok, við fílum Trump, okkur líkar að ýmislegt hjá Trump, en, og þeir bara svipa eins og þegar Max Egan og David Knight segja, og David Icke, þeir segja Trump bara einn af genginu, elítu genginu. Jú, hann gerir ákveðna hluti og þeir eru kannski cool, en hann bara partur af establishmentinu, elituliðinu. Þannig að maður svona, ertu með Sigmundi Davíð að móti Sigmundi Davíð. Sigmundi Davíð elitukálfur. Hann alveg upp í íslensku elitinu og hann stendur með elitunni gegn almenningi, alveg svo allir elitukálfar. Já. Þannig að með þessu móti þessum, hvað máli skiptir það? En þannig maður að sjá það eru jafnvel þó að séu margir þarna vestra sem að vilja hafa Trump áfram og líta til þess á þetta kosningasvindl sem svo augljós kosningasvindl. Menn átti að segja, Trump bara náungi á áttræðisaldri. Hver ætlar að taka við 2024? Hver ætlar að vera forseti 2028? Hvar einhver annar sem að getur tekið við fánanum frá honum og haldið áfram að hreinsa til og
og þá ég við að gera stjórnmálin aftur þannig að við getum tekið þátt í þeim sem að getur við stöndum öll einhvern veginn á svo fáránlegum stað og það kannski kristallast best í því að til þess á Íslandi núna heyrir ekki píp frá stjórnarandstöðunni í heilt ár. Stjórnarandstaðan búin að vera með öll Trump á hendi á Íslandi í heilt ár að fella ríkisstjórnina. Það eina sem kemur frá hann að Sigmundur Davíð, myndir hérna Seyðisfirði hann leitt með þessar byggingar eða eitthvað greinum, þetta nú svona fúlt, svona hallærislegt að bara gera alla plastbóka ólöglega út af einhver ímyndari plastegi og Kyrrahafið. Já, ok. Segðu eitthvað sem að þú ekki tekið undir með þér, sko, veist. Ég náttúrulega ég kalla þetta season sem við erum í núna, ég kalla það Bonnie and Clyde. Já. Season. En ég veit að þetta svona sundurlaust sem ég var að segja, en það kannski einmitt akkurat það sem ég að horfa á, þetta allt sundurlaust. Hvernig getur þú lýst einhverju sundurlausu öðruvísi en sundurlausan átt? Þannig að ég horfi á þetta, þeir sem eru vestra segja, heyrðu, eitthvað mjög óeðlilegt með þessar kosningar, eru samt að segja, það eitthvað óeðlilegt bara í gangi með allt saman. Þannig að hvaða máli skiptir hvort það verður Biden eða Trump eftir 1. febrúar. Og þá komum við að þessu sem þú varst að tala með, hvað ætlar Trump sér? Og þá ég ekki að tala endilega í einhverju pólitískri baráttu núna í vetur. Hversu ætti Pentagon að skakka leikinn núna? Til hvers? Já, ég einhvern veginn næ ekkert að tengja við þetta Davíð Knight og Alex Jones og allar þessi persónur og leikendur að ég hlusta á alla og fyrir mér það bara svona eins og að fara í gegnum drulluna til þess að finna demanta eða litla gullklumpa að það eru allir að dæla út alls konar upplýsingum en maður getur ekki hort á persónuna og hvað menn eins og Truth Stream Media þegar þau fóru út þá voru við nú að segja hvað Alex Jones væri vondur kall og allt þetta það skiptir raun einhver máli ég var svolítið fyrst svona persónu að spá í persónum og leikandum en fyrir mér í dag skiptir það einhver máli. Það eru meira þessi öfl sem að takast á og Donald Trump var bara svona vinsæll kall sem var fenginn í þetta hlutverk að leika forseta og það eru þessi tvö öfl sem hafa verið að takast á og hafa meira í Sýrlandi þá lenti þeim saman CIA og Pentagon bara í stríði skudd á annan og samkvæmt óstaðfestu sögunni ég hef ekki fengið að grjótmelt ég fengið að staðfesta að þetta gerðist að serverarnir voru teknir í Frankfurt þannig ég hef ekki fengið að staðfesta CIA og Pentagon hafi barið það var talað að 5 hefðu drepist í Pentagon-liðinu eða sérsveitin Special Forces hjá þeim það eru þessi CIA og 14 augu eða 5 eða 9 eða hvað það og globalismin og World Economic Forum þessi rosalega glæpa starfsemi og Já, ég sé hvað þetta fara og já, ok og það líka náttúrulega ein ástæða fyrir að það alltaf hrynja núna efnahagskerfið alltaf hrynja að GDP komið bara undir frókmar þar að það búið að stoppa allt cashflowið í glæpastarfseminni Evrópa með öllu þessum peningaflóttaskaráningum og allt slíkt það bara fraus allt og það það sem að gerast að generálarnir í heiminum eru sem leina fólki með einhverja vitglóru í kollinum og þegar að hitinu var sem mestur í Sýrlandi þá voru með svona bara Trump ekki hræddur að Rússar sprengiði núna eða að flugvélarnar voru bara 15 cm frá hvor annari bandarísku og rússnesku þá sagði Trump nei ég hef engar ágjörð því generálarnir mínir og generálarna Pútins þeir eru með bara símalínur sína á milli og það engin vandamál á milli
Sergei Lavrov myndist á þetta líka. Já. Þannig að það sem að gerast að generálanir að taka út þetta æxli sem að eru þessi rosalega glæpastarfsemi. Þess vegna ég kalla þetta Season, Bonnie og Clyde, sko. Af því að þau voru náttúrulega örvæntingafylleri eftir sem nær dró lokastundinni, sko. Og og þetta gerist hratt, sko, eins og við sáum í Tyrklandi. Og þetta gerist bara á einni nóttu. Það bara allir teknir á einni nóttu, allt pakkið, sko. Ég sammálaður í aðalatriðum og þú veist þetta sjálfur, þú manst bara 2016, ég hafði rosalega áhuga á kosningabaráttu Hillary og Trump og ég komst að þessari niðurstöðu að þetta væri Pentagon sem að væri á bakvið Trump og ég heiti mjög mikill vinnu í að skoða þetta og pæla í þessu og tala um þetta á sín tíma og ég hef ekki skipt skoðun en þegar maður að horfa á sviðið þá reyni ég allan að horfa á bæði hverjir eru persónuleikendur og líka hvaða hópar eru að spila og hver skóurinn og maður kemst ekki alltaf að niðurstöðu, stundum kemst maður að niðurstöðu og svona en það svona svipað eins og með Pútín til dæmis ef ég að tala um Pútín ég ekkert að tala um Pútín, ég að tala um hunduna sem á bakvið Pútín og Dmitri Orlov kemur mjög vel inn á það dæmi í flottu viðtali sem á að vera skylda áhorf fyrir alla á Geopolitics and Empire þar sem Dmitri Orlov fyrir aðeins svona í þetta hver tekur við eftir Pútín og hann segir það skiptir engu máli það verður bara einhver annar sem verður settur á sviðið það sem skiptir máli elitan sem að ræður Rússland í dag og hann bara benti á hvernig Pútín gengið búið að vera að skipta út rússneska stjórnkerfinu á síðustu 20 árum og endur þjálfa það, endur kenna því, endur móta það. Og hann sagði að það allt sem lítur út fyrir það eins og spilið lítur út innanlands í Rússland í dag að þegar Pútín hverfur frá og það voru mikla raddir með það í haust hvort Pútín myndi fara frá núna 21. Ég var einn af þeim sem tók mark á því, ég hef reynda búin að skipta skoðun. Áru margir að benda það væri hugsanlegt að Pútín væri konum með Parkinsons. En ég held að margir hafi verið svona jumping the gun þetta. En bottom lineið hverjir eru á bakvið mannin, hverjir eru á bakvið Trump. Og hvaða gengi á bakvið Boris Johnson. Hann bara maðurinn sem málpípan. Maður alveg meðvitaður þetta. Þó maður sé að tala um mannin, þá maður meðvitaður að hann bara málpípa. Hann bara strengjabrúðan á sviðinu. Með einhvern karakter. Þannig maður svona að horfa með tveimur augum. Annað augað að horfa á mannin og hitt augað að reyna að spá í spilin og bakvið mannin. Svo það alveg rétt líka að þegar maður að horfa á alls konar viðburði sumir viðburðir eru óvæntir. Þetta kúdetat í Tyrkland á sínum tíma var svolítið óvænt allan fyrir okkur á Vesturlöndum en maður sá það á viðbröðum Erdogan að þetta var ekki óvænt fyrir hann. Hann var tilbúin að bregðast við mjög hratt. Maður sá það líka í kjölfarið, var þetta ekki 2000, þetta var þarna sumrið til var það ekki? Hver á dagsetningin að þessu? 2016. Já, þetta var eftir að Rússar kom inn í Sýrland. Vegna þess að það var þarna tímabil þar sem að Tyrkir skutu niður rússneska þotu. Var það ekki áður en þetta gerist? Það ekki alveg tímaleinin á því, sko. Rússar koma inn í Sýrland 2015. Síðan leið einhver tími og það var rússnesk herþota sem flaug inn á lofthelgissvæði, reyndar innan sýrlensku landamennina, sem Tyrkir voru búin að lýsa að væri sitt loftumferðarsvæði, loftvörslusvæði. Þetta var mikið mál og þetta var mjög mikið fréttaefni á Vesturlöndum og menn var alveg, já, sko, gott hjá Erdogan að sýna Tyrkina Rússum inn tóheimana, sko. En það liði bara nokkri dagar og þá bakkaði Erdogan, baðst bara afsökunar á þessu
og síðan hefur slefan allar runnið á milli Pútín og Erdogan. Því rússar settu bara Tyrki í straff eins og skot. Reyndar gerist þarna ívent þar sem að mér minnir að það hafi verið sendiherra Rússa í Tyrklandi sem var skotin af einhverjum vitleysingi eða leyniþjónustumanni eða sumir héldu að það væri Ísrael sem hefði verið þarna að reyna að koma í uppnámi á milli Rússa og Tyrkja og þeir bara Sergej Lavrov gaf bara út yfirlýsing og málega bara, þú veist, það var bara sópað yfir það sko. Og í þessu Tyrkir skutinu rússneska. Já, það var þetta rétt sko. Þetta er 2015 í nóvember. Já. Og Eitt er nóvember. Þetta er júlí 2000, já, hálfu ára seinna. 6-7 mánuðir 8. Sko á þessum tíma var miklar umræður sko hvað yrði hana Ingerlik eða Írlik herstöð Bandaríkjamanna í Tyrklandi og þar talið að séu kjarnorkúa. Þorði ekki annað en að segja talið út af Axel. Byrjuðu út af mér? Já, kjarnorkúvopnur og hóks. Hvað já, kjarnavopn. Hvað heitir það Ingerlik eða Írlik eða hvað heitir þarna, þú veist, USA Military Base Turkey? Veit það ekki. Nagasaki, Hiroshima, það ekki betra? Já, þetta var spá í myndirnar. Old news. Þetta er ekki þetta er einhverja eina sprengju sko. Það er ekki sen sko. Í öllum sprengjum þá er einn upphafstæður og gígur og svo minkar. Það minkar eftir sem frá dregur sko. Hérna þetta er bara nokkra vikna carpet bombing sko. Daginn út og daginn inn sko. Það er engin ein sprengja sem þurrkar svona út sko. Nei, ég trúi ekki sko. Nei, ég veit, við erum búin að ræða þetta oft. Stendur ekki steinni við beini sko. Og af hverju stendur þetta þá, þú veist? Það gefur augalegt hvers vegna. Hvers vegna? Vegna þess að nánast allar japanska borgir á þessum tíma voru meira eða minna timburhús. Það var ekkert það mikið 45 af steinsteyptum húsum í þessum borgum. Löng hefð fyrir því að þetta var allt saman bara timburdót. Hér er eitthvað timburdót sem stendur eftir. Já, ég allavega sko ég held að þetta sé bara carpet bombing með B-52 sko. Já, það er einstæft húsin sem standi eða hvað. Já, mér finnst þetta að vera sko það er engin sönnun fyrir kjarnorkusprengjum annað en Hiroshima og Nagasaki. Það er bara þannig. Það er eina sönnunin sem að nútíma fólk hefur fyrir þessum megasprengjum. Það er bara þannig. Hvað hét borgin sem var sprengt í Tætli í Þýskalandi? Dresden. Dresden, já. Veist, þannig að og í dag þá höfum við enga getu til þess að kanna hvort þetta er lygasaga eða ekki. Og eins og við höfum náttúrulega rætt þetta marg oft og ég hef séð myndir sem að mér hef líka fengið sendar frá fólki sem hefur rannsakað allar myndir sem það hefur fundið af þessu. Og eins og við höfum rætt líka marg oft hvernig myndir sviðsetja sko sprengingu fyrir ljósmyndirnar. Þannig að og ég hef ekkert að segja, ég veit ekkert meira en aðrir þannig og ég sé til þess rökin sem þú hefur fyrir þinni skoðun á þessu halda alveg vatni.
þannig að ég ekkert á móti því, en ég ekki sammála því hins vegar. Ég held að þessar sprengjur séu til. Það hefur verið, en ég get ekkert sannað það og enginn getur afsannað það. En ég tala mikið það í gegnum árin að þessar 3 sprengjur sem Bandaríkjamenn quote unquote segjast hafa sprengt, það að segja sprengjan sem þeir sprengtu í Nevada-eyðimörkinni til þess að testa þetta, og þessar 2 sprengjur sem þeir mánuði síðar varpa á Japan, að ég hef fullyrt það mjög oft að allar 3 sprengjurnar komu til Bandaríkjanna frá Þýskalandi. Varðandi hvort að þessar sprengjur hafi valdið þeirri eyðileggingu sem við sjáum á þessum myndum, það ég ekkert vissum. Ég alveg sammálaður með það atriði að ég ekki sannfærður það að ein sprengja hafi rústað hvorri borg fyrir sig. Og ég hef oft sagt það, að ég trúi því að báðar þessar borgir hafi verið rústaðar með napalmsprengjum og svipaðan átt og Dresden var gert. En þessar sprengjur hafi verið notaðar með. Og þær hafi vissulega verið öflugar sprengjur, en nákvæmlega hversu stóra sprengjur, hversu öflugar, hvernig, það vitum við ekkert Þannig ég held að þetta sé þetta sambland. Bottom line fyrir mig að ég allan persónulega sannfærður það að þessar fyrstu 3 kjarnorkusprengjur sem voru sprengdar voru þýskar. Sko, hérna þetta það sem ég hef verið að tala ég hef ekki séð staðfestingu á þessu áður. Þetta eitthvað bara að þeir droppa sprengju og þeir taka 1 hektara í einu, sko. Og það eru blönd, það ekki allt sama tegundin að sprengju og þetta myndar ákveðna keðjuverkun, þannig að hitinn á milli 800 til 3000 gráður, sko. Já. Það talaði að flestir hérna, sko. Þetta lítur miklu meira út þannig og alltaf ef þetta er 3 800 gráðum þá bara hverfur það, sko. Já, þú sér það ef þú skoðar myndir af Japan fyrir stríð, bara ljósmyndir úr japanskum borgum 35 til 40, þær sem þú finnur, þá sérðu þetta mjög fljótt að einu steinbyggingarnar voru í miðborgunum. Og þú sér það líka þegar þú skoðar svona myndir þar sem þú sér steinbyggingu á stangli, þá sérðu alveg fyrir þér hvað þau var á milli þeirra. Og það gefur auga leið að ef að það hefði verið 2-3 steinbyggingar í kringum þannig borgina sem stendur í svo skrattin og söðalagnum, okkur sérðu þær, okkur sérðu ekki þá einhverjar mennjar það. Þú sérðu engar mennjar það. En eins og með þessar sprengingar sem þú varst að tala áðan, það tala til þess það varandi þessar sprengjaárás í Dresden sem reynda tók held í viku, að meiri hlutin af þeim sem dói í þeirri sprengjaárás hafi kafnað, einmitt út af því að eldurinn, þegar svona eld hafi myndast, að það drekkur í sig allt súrefni og þú kafnar. Þó löngu áður en þú hitnar eða brennur, sko. Já, það brenna lungun í þér, sko. Já, það bara hverfur allt loft. En þú sér náttúrulega húsin hérna, sko, ef þú horfir á þessu steinsteftu hús og reynir að gera eitthvað samanburð á þessu, sko, og sérðu það standa húsin bara nákvæmlega eins hérna, sko. Já. Þannig að ég held að ég sé nú nokkuð nærri lagi með þetta. Já, þetta eru svona ákveðin fletir á þessu. Ég með sprengjudiplóma, ég geta fundið það. Já, ég veit það. Þess að segja, þetta er svona old news, við erum búin að covera þetta mjög vel, sko. Og eins og það sem ég var að tala varandi þýsku sprengjuna, ég fór ekki að pæla þessu nema út af því að það var kafbátur sem var fullur af geislavirku stöffi og 2 frekar en 3 japanskum kjarnælisfræðingum sem að siglir beinlinis sko eftir fyrirskipun frá Albert Speer, siglir bara beint frá Kílarskurðinum, suður fram hjá Kanaríeyjum, stoppar þar, býður og siglir síðan beint til Norfolk. Þar var hann stoppaður og síðan siglt með hann norður til Maine, tæmdur. Japansku vísindamennirnir voru skotnir og sagt eftir á þeir hefðu framið sjálfsvíg og það sem var borð í kafbátunum og það var vitað að það voru geislavirka efni og geislavirkt rannsóknardót og
Sagan var þessi, Þjóðverjar voru að senda Japanum það sem þeir áttu eftir sínar kjarnorku rannsóknir til þess að koma því til Japans til að hjálpa Japanum og loka bara einhver kjaftasaga sko. En það vitað hins vegar að Japanir voru með 2 svona kjarneðlis rannsóknarstofur á þessum tíma. Eina þeirra í Japan, ekki langt frá Nagasaki, og aðra á Kóreuskaga rétt sunnan við Seúl. Og þeir sem má ég bara klára, að þeir sem hafa rannsakað það efni, hafa fjallað að Japanir hafi verið svona í hámark 2 vikur í það að þeir ættu sína eigin kjarnorkusprengju. Já, ef við gefum okkur það að þær séu raunverulegar eitthvað leyti. Ég veit ekki hvað rétt, þetta bara eitthvað sem maður hefur rekist á að einhverjir hafa grúskað í. En það annað sem ég trúi heldur ekki á, það geislavirkni, sko. Eins og Tjernobyl, sko. Náttúran hér bara áfram eins og ekkert væri, sko. Og Fukushima, ég meina, átti ekki að vera búið að drepa allan heiminum, það ekki búið að leka allan þennan tíma? Já, þetta svo flókið. Ég á geigerteljara. Ég keypti 2 geigerteljara á sínum tíma. Gaf proppi annan þeirra. En ég veit ekkert það. Ég veit bara ég á geigerteljara. En það engin sérstök geislavirkni á þeim svæðum sem ég prófaði. Ég veit hins vegar annað og það að það sem að okkur var sagt geislavirkni í kjölfar Tjernobyl stóðst bara í nokkra vikur. Já. Og sömuleiðis með geislavirknina í Fukushima að það virðist vera sko, þessi húmanistavísindamenn, þeir segja já, ef það kemur geislavirkni þá endist hún alveg bara í 1000 ár sko. Það er bara lygi. Og það sem að menn komist að í Tjernobyl, þetta líka eitthvað sem ég fjallaði svolítið á sínum tíma og í arkífinu mínu, þú veist, Guy Ellis told Axel, það sem að menn ráku sig á í Tjernobyl og hefur verið eitthvað sko stærsta vandamál heimselitunar bæði eftir Tjernobyl og síðan eftir Fukushima. Því Fukushima gerist 2011 og Tjernobyl gerist 85 eða 6. 86. Já. Það sem menn alltaf nátt að sjá því það kemur ekki á einhver slið, já, allt vola slæmt í nokkra vikur, nokkra mánuði, svo bara gufar þessi geislavirkni upp, hverfur. Og þá kom hann fram þarna án Masaru Emoto sem hann var að gera með vatnskristalla tilrauninnar. Þú gæti sagt hrísgrónum að þú elskir þau og þá miklaði minna. Og talaði við frostkristalla í vatni og haft áhrif á hvort það sé falleg kristallaminstur eða ljót eftir því hvort það stendur hatur eða ástutun á þeim. Með svona áhugaverða pælingar. Að hann fullyrti það ef þú myndir planta hempjurtinni á þessa geislavirknisstaði að hempjurtin svipað eins og með bambus éti í sig mengun í umhverfinu. Hvort sem það örbylgjumengun, rafbylgjumengun, geislavirknismengun eða jafnvel eitur. Það er mikið af fólki sem með bambus, ég einn af þeim, ég með 2 bambusjurtir alls staðar það sem ég bý. Því bambus reynilega þrífst á óhreinindum. Hann elskar að vera í mengun. Og eins og þú veist með bambus að allir stillansar utan á öllum byggingarsvæðum í Asíu er alltaf bambus, þetta er svo sterkt efni. Og Masaru Emoto var bara drepinn. Það er bara bannað að fólk fá að vita það að geislavirkni sé ekkert til að ágjöra. En á sama tíma, þarna eftir 2011, áttar heimsviðlítansir á því að fyrst að geislavirkni er ekki vandamál og það eru til jurtir sem hreinlega bara éta hana, alveg eins og með alla jurtirnar sem hafa komið fram á síðustu árum sem að éta plast. Það eru til sveppir og örverugróður sem getur spreyjað yfir plastegjun á Kyrrahafinu og þeir éta, og þessi náttúru verur éta plastið bara. Allt í náttúru segja á því heyrðu kjarnorku stríð er bara ekkert til óttast vegna þess að geislavirkni er ekkert til óttast lengur. Og þú sér það eftir 2011 er sífellt meira að tala hættuna á kjarnorkustríði út af því að heimselitan hefur engar áhyggjur af kjarnorkustríði. Og
ekki nóg með það að Bandaríkjamenn testuðu þetta í síðara Íraksstríðinu sem að þeir voru að nota fallbyssuskot í skriðdrekunum sínum úr depleted uranium, úr geislavirknum, en að vísu komum fullt að hermunum tilbaka með krabbamein úr þessu stríði. Þannig að þetta er svona flókið dæmi. Það eitriði náttúrulega, sko. En já, ég meina, þú veist, ég trúi að þessi tækni sér til, þú ekki. En bottom lineið, hvort sem að kjarnorka er til eða ekki, fyrir mér er bottom lineið þessi, eins og til þess með kjarnergis, núna er allt í við erum búin að kofvera svo mikið efni síðust árin, og þú veist að eins og til þess ég eiti þarna mánuði í það í sumar að fara eins í gegnum hluta af þessum húmanistavísindum, og ég ætlaði ekkert að sýna fram á húmanistavísindi væru lygi, það var bara óvart sem að það var niðurstaða. Að ég kemst að raunum það að allt sem að húmanistavísindi hafa sagt og fullyrt við mann í gegnum háskóla, barnaskóla, vísindagreinar, tímarit, bíó, þetta er allt saman hauga lygi. Allt saman. Það er alveg sama hvað þú drepa niður. Tökum eitt dæmi. Má ég taka eitt sem er sérstætt uppáhald? Fyrir. Ég kalla það lygi, ég myndi kalla það trú. Já, það er náttúrulega, já. Það er alveg rétt. Þetta er dulspeki. Þetta er voodoo. Þetta er voodoo. Og sem er trú, ákveðin trúar. Sem er bara dulspeki, eða galdrafræði. Voodoo er galdrafræði. En það er eitt sem er alveg sérstakt uppáhald hjá mér. Og það er að jörðin stækkar. Ég var eitthvað að hugsa þetta einhvern tímann í fyrra og ég hugsaði það meikar ekki sens. Ef þú ert, segjum sko, ef að því við erum báðir, ég veit ekki með þig hvort að þú trúir að veröldin eigi upphaf. Ég er reyndar efast stundum það sjálfur. Það er svona kannski annað dæmi, því Biblían segir okkur að í upphafi skapaði Guð heiminn og jörð. Og ég er náttúrulega sem engeistrúarmaður bara kvitta fyrir það. Sem heimspekingur leyfi ég mér ofta efast það hvort það hafi verið upphaf. Af því að sem svona heimspekilega sé þá er ég ofta að velta þessu fyrir mér, hvar er sönnunin fyrir því að veröldin eigi upphaf? Hvað er sönnunin fyrir því að hún muni renna sitt skeið á undan? Það er engin sönnun til fyrir því. Hvað er sönnunin fyrir því að sé veröld, sko? Já, fyrir utan það. En sko, ég var aðeins verið að vinna með þetta og hugsa sko, ok, ég veit ekki með neina sönnun með þetta, hvort sem þú ert húmanistavísindamaður eða trúaður vísindamaður, eða sem trúabræðavísindamaður. Ef þú ætlar að trúa því að alheimurinn hafi upphaf, hvort sem það er einhver tilviljanakennd stóra sprengja eða eitthvað sem að Guð hafi ákveðið, það er enginn sem getur sannað eða afsannað það að það sé til upphaf og verði endarskeið. En við trúaðafólkið, við trúum því að það sé til einhverju ofurvættur sem að við kallum Guð, sem að hafi skapað okkur og skapað jörðina, eða eins og ég vil frekar orða og hljóma betur á ensku, hafi innblásið sköpuninni að verða. Það er að segja inspire the world to become. Að ef þú ert vættur, sagði ég við sjálf mig, ef ég var í vættur sem væri að skapa plánetu eða jörð, annarkvort, ég verði alltaf að gera ráð fyrir því að ég fái svona hóksfulleringu frá Axel, sko. Svona hóksárekstur, svona hókskjaftsök. Hvað var það þegar þetta? Hvað? Þú sagði síðast. Hókskjaftsökið? Nei, það er á undan. Já, ég sem trúaður maður, þá trúi ég því að það er einhver vættur sem að, ég veit ekkert svo sem hvað er, hafi innblásið alheiminum að verða til og skapað þannig alheiminn og svo jörðina og svo mannin í einfaldari mynd. Það meikar ekki sens að þú skapir plánetu eða jörð, annarkvort, hnöttur eða flattkaka eða eitthvað annað, einhver plattform þar sem að einhver vera geti búið. Það meikar ekki sens að einn daginn verði bara jörðin yfir fulla fólki og fólk farið bara detta fram af. Þá verður hann að gera ráð fyrir því að annarkvort geti jörðin stækkað til þess að búa til nýtt pláss fyrir þetta mannfólk eða áhugi fólks á kynlífi hverfi þegar það er orðið viss mikið af fólki.
Og við sjáum á svæðum eins og New York, London, Shanghai, Tokyo að þegar það orðið yfirfullt af fólki þá bara býr fólk til 100 hæða hús og líður bara vel. Það heldur bara áfram að eðla sig og skýtt með það þó að hafa ekkert pláss lengur í yfirfullum borgum. Já, sko. Svo að þá hugsa ég jörðin hlýtur að geta stækkað. Ef að jörðin sköpuð, þá hlýtur jörðin að geta stækkað. Og þá fór ég að pæla í því hvort það væri eitthvað vísindalegt og ég setti þetta einmitt þessar pælingar í ritgerðina mína þannig sumar. Og ég hugsaði, ef það hægt að sýna vísindalega, ef það hægt að sýna fram á það vísindalega að jörðin geti stækkað, hvernig myndi það þá verið gert? Og síðan fer ég að skoða það og ég rek mig á það að þessi sömu vísindi, þessi húmanista vísindi sem segja að jörðin sé svona stór og hún svífur hann í geimnum og hún fer hann í kringum sólina, lallarallara, og allir eiga að trúa þessu, annars trúa þeir ekki á vísindin. Að ég átta mig allt í því að þeir birta engar mælingar stærð jarðarinnar, ekki neina. Síðan rekst ég á það á þessum tectonic plates fyrirbærum. Þar kemur í ljós að á öllum þessum tectonic plates svæðum með þessum línum á milli svokallara jarðarfleka að þeir eru allir að dragast í sundur 2-3 cm ári og þá fer ég að leita, það lítur einhver að hafa mælt hvað þeir eru langir allir, hvað plöturnar eru margar og hvað línunar eru langar og hver frádrátt, sundurdrátturinn og ég rekna á það að enginn af þessum spekingsvísindamönnum hefur lagt sig á þessa vinnu að skera úrum með sínum vísindafræðum hvort að flekarnir sé að slípast saman eins og humanistarnir segja eða sé að dragast í sundur eins og ég var að stinga upp á. Það verður enginn reiknað út ef jörðin stækkar. Það verður enginn reynt að sýna fram á hvort að það sé svo eða ekki á þessum 350 árum humanistavísindana að skera úr það. Þetta er risastórt mál. Vegna þess að leið og þú ert komin með þetta, leið og þú ert komin með vísindalega sýnt fram á og jörðin stækki, þá ertu búin að jarða all humanistavísindin eins og þau leggja sig. Það reyndar að kenningin svo að flekarnir sé að fara í sundur eins og hjá okkur á Íslandi. En svo eru Alparnir það sem hann staplast upp Já, það er reyndar atriði með Alparna sem gott að draga þá fram, en má ég bæta þetta þessu við? Ég var síðan eitthvað að grúski þessu og svo var ég ekkert að pæla meir í þessu. Ég hugsaði bara, ég kom inn á niðurstöðu sem er rökrétt frá mínum bæjarstyrjum dugar mér alveg og ég held bara áfram að viða mér upplýsingum þegar ég er í stuði. Stundum tekið dag og dag sem ég er að grúski í þessu. Fyrir mér þetta er það veit þetta enginn Þetta er bara þetta þú ert trúin er fullvissa það sem menn vona samfæringar af hluti sem eigi auðvitað að sjá það er svolítið merkilegt sem Gaur hafi verið hann Ástralín fór aðeins inn í það hvað heitir hann eftir? Man ekki Í Max Sigan Já, Max Sigan, hann var að fór aðeins inn í það tartarana og möttblóðið og allt þetta það hefur verið Möttblóðið? Möttflóðið og við sáum ákveðið einkenni af því þarna í Noregi mín kenning með Noregi þarna það sem að landskriði var að það sé 5G eða ekki nákvæmlega það heldur að það sé geisla eða bylgjuvandamál og sama hugsanlega á Seyðisfirði. Ég áttaði mér reyndar ekki á Seyðisfirði. Hvað er í gangi þar Nei. Ég ég áttaði mig ekki á því en þessi Noregur er ofboðslega skrítinn Já, ég setti mig ekki inn í það mál. En ég er að bíða eftir nokkrum punktum inn í þessa kenningu mína en það er núna hefur maður séð í fréttum undanfæri bara svona sinkholes bara allt í nú bara búps kemur hóla
Ég hef ekki verið að sjá það undanfarið. Ég sá svolítið að fyrir 3 og 4 árum. Já. Þá var slatt af þessu. Já, ég held að þetta séu bylgjumál, sko. Og ég hef líka tekið eftir því að þeir sem að taka eftir þessu hafa áhuga svo þeir eru ráðþrota, þeir hafa enga skýringu. Nei, ég hef ekki sett mig inn í það sjálfur af því af sömu ástæðu, ég sé ekki alveg hvað þetta er. Ég átta mig ekki alveg á því, en þetta er vissulega áhugavert, enginn var á því. Já, en sko, þessar bylgjur fara allar eitthvað, sko. Já. Og það er allan sólarhringi, sko, að með bylgju og svona sem að, og svo er náttúrulega speglast þetta alls konar, sko, þannig að það getur myndast eitthvað svona bylgju koncentrering, sko, sem er smátt og smátt að brylja niður sandinn, sko. Og svo bara blúps. Enda munu píramídarnir breytast í duft. Það er bara spurning hvenær. Já. Það er óhjákvæmilegt að þeim verði breytt í duft. En við höfum færi á því mannkynni að gera eitthvað í því sjálf. Já, ég skynja ekki píramídan alveg svona, sko. Nei, ég veit. En má ég aðeins klára eitt dæmi? Ég held að þessi ekki eldri en 150 ára, sko, 200 ára. Já, ég veit. En má ég aðeins bæta við það sem ég var að tala varðandi stækkandi jörð, því eins og ég sagði, þetta er efni sem ég er svolítið persónulega hugfangin af. Að þegar ég var að vinna mest með þetta þarna fyrir hálfu ári og eins og bara ég tek dag og dag, bara 2 vikur síðan ég eitt einum sunnudegi að grúski í þessu. Að það sem ég áttaði mig ekki á í sumar, en ég áttaði mig á í vetur þegar ég fór að skoða þess meira, að á seinni hluta 19. aldar þá var þessi skoðun mjög útbreidd meðal jarðvísindamanna að jörðin stækkaði. Og það er til alveg haugur af vísindaritum frá jarðfræðingum og vísindamönnum sem voru að pæla í þessi fúlust alvöru og leita að aðferðum til þess að sýna fram á af eða á með að hvort að jörðin Earth Expand Theory. Og það sem að ég var svolítið hissa á, sko, ástæðan fyrir ég nefnilega að draga þetta fram er ekkert endilega þeórian sjálf. Heldur að þegar þú fattar þetta, þú veist, þannig er ég bara eitthvað að pæla og velta og það meikar sense. Ef að við erum sköpuð, þá bara meikar það sense inn í mínum trúarbragðafræðum að jörðin hljóta að geta stækkað. Og síðan þannig fyrir ég að grúska í rökunum fyrir því hvort hún getið ekki og hérst rök húmanistavísindana fyrir statik óbreytanlegri jörð haldi ekki vatni. Í þeirra eigin fræðum, ef ég tek þeirra eigin útskýringar og þeirra eigin fræði og mæli það, þá sé ég, túlkunin, niðurstaðan þeirra, stenst ekki. Þeirra eigin fræði. Og þetta er það sama og þegar vorum að tala um læknisfræðina áðan. COVID-19 dæmið, eins og að leggur sig, sýnir að húmanistalæknisfræðingin, að læknisfræði húmanistans, hún heldur ekki vatni, hún er hrunin. Og þegar að ég þannig horfi á þessa pælingu, þenst jörðin út og stækkar eða ekki, er það raunhæft eða ekki, rökrétt eða ekki, er hægt að mæla það eða ekki og svo framvegis, þá allt í einu áttaði mig á því að eftir að hafa verið með þess að trúaður maður eiginlega alla ævi, þá hafði aldrei hvarflað að mér að pæla í þessu. Út af því að ég var alin upp í ákveðinni heimsmynd, alin upp í ákveðin viðhorf, alin upp í að hugsa eftir ákveðnum brautum og eins og við lendum öll í sem að, þú veist, þegar fólk er að segja þú veist, this is the truth and not the lie, þú veist, þessi truther movement the truth of 9/11, the truth of the Holocaust og svona, þú veist, við allt í einu föttum eitthvað, förum að kanna það og sjáum, það er til haugur af efni þetta og maður hugsa bara, wow, the truth about it, þú veist, við köllum það að vakna
vakna af dáleyslu, vakna af svefni og svona en vámomentið af hverju var ég ekki búin að sjá þetta fyrr? Af hverju var ég ekki búin að sjá þessa pælingu fyrr? Spyrja sjálfa mig út í þetta fyrr? Fara á bókasafn fyrir daga internetsins eða á neti og dögum internetsins og gá hvort einhverjir aðrir hafi pælt í þessu. Ég er ekki eini vitleysingur með svona absúrd hugmynd sem samt raunhæf. Og síðan fer maður að skoða eins og þarna, ég kíkja og heyrðu, þetta var bara mainstream science fyrir 150 árum. Áður en marxisminn kom og tók út allt sem að, jörðin verður að vera statik út af því að ef hún það ekki, þá verður við að pæla því hvort Guð sé til. Og það má ekki. Þessi secular humanisti, hann svo óheiðarlegur. Hann lýgur og lýgur, strókar út. Svo ertu allt í einu búin að lifa hérna 20 ár eða 40 ár eða 60 ár og pæla í því, COVID eða ekki COVID. Það hvorki með það móti. COVID ekki út af vírus, COVID ekki sveppasýking, COVID blásirhauturinn. Og það verður ekkert að gera með PCR, það verður ekkert að gera með vírusafræði, það verður ekkert að gera með germ theory, það verður ekkert að gera með hydroxychloroquine, reyndar og zink, reyndar það áhugaverð pæling, en sem sagt að allur heimsmyndarpakkin eitt allsherjar. Nú drömma ég, svo Axel geti klárað setninguna. Það byrjar á H. Það er á H. Ertu á því að blásýrunni sé spreyjað úr flugvélum? Nei, það var, ég veit ekkert mikið þetta. Þetta bara á to-do listanum hjá mér. Þetta bara á námslistanum mínum. Vita meira þetta. Þetta með að jörðin stækkar, þá held ég að þetta sé bara meira að jörðin uppgötast, Já, það verða til ný meginlönd. Já, sérðu kortið? Já. Ameríka var ekki til einu sinni. Suður-Ameríka og Norður-Ameríka voru einu sinni ekki til. Það mynduðust þegar að vantaði meira landsvæði fyrir stækkandi mannfjölda. Og risaðar úr hafinu. Hérna menn að sjá fyrir sér að þetta það sem við þekkjum Já, jörðin lífvera, hún dýnamísk, hún sköpuð til þess að geta verið heimili fyrir mannfólk. Ég nú ekki alveg samfærður það þetta. Þetta kemur hjá þér, kallinn minn. Já, með mitt. En við komum alltaf aftur hérna, þetta er bara það sem þú vonar og já. Það sjálfan þau Ég veit líka númer hvað þetta í Hebreabréfinu. Já. Tókst þetta því? Þetta 11:1. Já, 11:1. Ég hérna flat earth. Nú ætla ég ekki á kommentin hvort að fleiri hafi fattað brandarann. Það enginn að flatta brandarann. Afsakið. Það svo erfitt að leita, þeir henda svo mikið að vitleysu inn á þessi hérna kelling. Wrong but not stupid. Já, bara var eins og ykkur var að segja hann sagði, heyrðu, ég tók eftir ég misti 2000 áskrifundur á Twitter. Já, það búið að eyða svona mörgum út af Twitter. Hver var það? Það var ykkur sem var að hlusta. Hérna svo auglýsing, við elskum það Já, þú ert svona monetization gæi, En ég skýtsam með það, ég get alveg beðið 1 sekúndu, Þetta ákveðin heimsmynd, Já, mér finnst þú mjög cool. Eins og veist þá trúi ég ekki á flata jörð, en mér finnst mjög gaman að pælingunum. Mjög gaman að þeim.
Ja, trú bara það sem þú velur. Sko. 111. Trú 111. Já. Trú meiklun. Þetta svolítið langt frá hérna, ég held að þetta sé miklu nær, sko. Ekki besta animationin. Nei, þetta mjög smart, mjög vel gert. Heyrist Sami Limmer í mækinum? Já, mjög vel. Mækurinn sáttur? Engin klikka núna, sko. Það alveg eins og þetta með, sko, voru við búin að tala með eins og með Gravity, ég var að pæla sér mikið í því sumar. Þegar ég fattaði það að Barry Centerið ekki í miðjunni á sólkerfinu eins og húmanistarnir kenna. Og svo var ég ekkert að pæla í því fyrir einhver mánuði að 2 mánuðum eftir ég gerði ritgerðina mína í sumar, þarna húmanistadulspingi, að ég fór eitthvað að grúska og komst að því að það ekki sama Gravity eftir því hvar þú ert á planendinni. Þú veist, ef þú googlar Lesser Gravity Canada, Hudson Bay Gravity, þá kemur í ljós að síðan 1960 þá búið að kortleggja með einhverju mælitækjum, og þú munt ekki sjá neitt þetta í lifandi vísindi, að það búið að kortleggja stór svæði á jörðinni þar sem að þú ert mismunandi þungur. Sumum svæðum ertu þyngri og öðrum ertu léttari. Og það stenst ekki Newtonian physics. En það til alls konar svona bull útskýringar til þess að, þú veist, já, þetta út af hérna ísjökli verið 10.000 árum hér og bla bla bla, eitthvað svona kjaftaðis útskýringar sem að Newton sjálfur myndi míga yfir, sko. En allt í einu sér maður, það til fullt af vísindaþekkingu. Frá alls konar vísindamönnum sem að verða að leita alls konar, bara, þú veist, vísindi snúast það, hérna ég með einhverja útskýringu, get ég mælt hana? Get ég sett upp tilraunaaðstæður til þess að fá úr því skorið? Að hún standist eftir einhverju mynstri og sé áreiðanleg? Get ég breytt hypothesis yfir í kenningu? Get ég síðan breytt kenningu yfir í staðreynd? Og í því ferli ekki til öfugt við það sem hann heldur hann vinurinn hann í Harmageddon, en ég trúði sjálfur lengi og margir trúa að það sé til eitthvað sem heitir hinn vísindalega nálgun. Það ekki til. Það tók mig sjálfan langan tíma að fatta það ekki til hinn vísindalega nálgun. Við komum alltaf aftur að þessu, sko. Þetta eins og í kringum biblíuna hafa alltaf verið gríðarlega mikil vísinda að vinna, sko, biblíuskólarnir og mustir eða klaustrin, þetta lið var allt sem hann að vinna við biblíurannsóknir, sko. Já. Og með vísindalegum aðferðum, sko. Og það hvað eru vísindalegar aðferðir? Það einu vísindalega aðferð sem ég talaði fólk í kristna geirana sem trúir því. Ef þú ferði gegnum alla biblíuna þá ákveðin tölfræði í henni sem hún getur rökstutt að sé tengd, sko, með þú getur sannað að starffræðilega á Blackboard, sko. Ég var að fyrirlestri með gaur sem að trúir þessu og hann sé fullt af greinum þetta og bækur og hann var bara í 1-2 tíma bara með fyrirlestur það, hvernig tölfræðin í biblíunni, hann hélti fram að hann gæti starffræðilega sanna það að biblían væri raunveruleg, sko. Væri sem sagt væri sannleikur og sannanlegur sannleikur, sko. Með vísindalegum aðferðum og þessari starffræði sem hann var að tala sko. Og það raun hinn vísindalega aðferð. En þú kemur alltaf að þessu, sko. Það eitthvað sem hann vonar. Honum vantar einhverja subjective túlkun. Já, honum vantar eitthvað að halda í, sko. Hann getur ekki tekið bara kynnt þessu eins og barnaleg trú, sko. Það vantar honum, sko. Hann vonar að sé hægt að sanna eitthvað, sko. Og svo sannfærir hann sig, sko, hluti sem ekki auðvitað að sjá. Þar með hann orðinn trúaður, sko. Og það sem að Mánalogi alltaf að reyna að segja mér að, sko,
hans biblíustúdía sé hinn eina sanna, sko, því hann alveg fullviss að það sé eini sannleikurinn í veröldinni, sko. Þótt að þeim gangi illa bakkað upp með einhverjum rökum eða það mjög auðvelt að pota í það og þá stendur ekki steinn yfir steini, sko, eins og hann segja bara bóluefni björguðu mannkyni, sko, bara eins og Lögmannaveiki, bóluefni björguðu, sko, og svo segja ég að það samt athyglisvert að, sko, leið var hægt að spreyja DDT, þá hvarf Lögmannaveikin, sko. Nei, það ekkert sagt, þetta bara eitthvað sem þú ert að búa til, sko, þetta getur ekki, þá bara beint í afneitun, sko. Subjective túlkun, huglagt túlkun, von. Þannig ég þreifst ágætlega í þessum kirkjum, sko, og tímabili, ég skynni ekkert sérstaklega mikinn mun á því að vera í sértrúarsöfni og segja, betur, Guð til? Eða tala við þarna fulltrúa þessa humanista ríkis og segja, betur, það liggur alveg ljóst fyrir að þegar hættir að sprauta skordýraeitri, þá hættir fólk að fá Lögmannaveiki, það liggur alveg. En þá segir náttúrulega Kári Gas bara, nei, það ekkert samingi þannig á milli, sko. Það undirliggjandi og fólk deyr 14 á dag eða eitthvað. Og það getur ekkert, þú veist, nú. Þú veist að segja það að ef maður hættir að spreyja skordýraeitrinu, þá hættir einkennum að það sé ekkert samingi þar á milli. Nei, ekkert samingi. Það bóluefnin, þú veist, það bara ég alltaf kannski að ég get menn alltaf að spyrja mig hvernig höndlar að vera í þessum viðtölum, sko. Það er alltaf bara eftir að hafa verið 20 ári í sértrúarsöfni. Já, nákvæmlega. Nei, ég hef gaman að það var þarna síðast, þá bara nefndi ég ekki eftir að það var hálna, þá hugsaði ég bara, ég nenni því ekki. Og það var ekkert þig, þá bara, þú veist, það takmarka hvað ég hef þolinmæði fyrir stráka eins og þess að gauðra þarna. Og það ekkert illa mynd gegn þeim, þetta eru glágætis gauðrar, sko. En það ekkert persónulegt. Ég hugsi, ég hafi nú jákvæðri mynd af þeim en þeir af mér. Þeir eru náttúrulega með að vinna í fjölmellu áruhúsi sem að tók stóran skerfa þessum 400 milljónum, sko. Já. En var ekki vinkon okkar, varst þú ekki eða vinkon okkar að rekja eignarhaldið? Möller er eigandi þessara samsteypu þannig. Já, þetta er Vanguard klíkan. Það er reyndar, maður veit meira í dag en maður vissi þarna fyrir 2 mánuðum. Já. Það er bara vera að spurja um kostnað, bara nei, ég gef ekkert upp. Nú. En mér langar að klára, sko, þessa línu sem við erum samt með núna, sko, það er eitt sem er svolítið furðulegt við, sko, heiminn. Ég veit ekkert hvað heimurinn er, ég get ekki farið út fyrir hann. Ég veit ekkert hvað jörðin er, ég get ekki sjálfur flogið út fyrir hana. Ég hef ekki tök á því að mæla hvort að hún er hnöttur eða flöt eða ekki, eða hvar hún er eða neitt. Og mér er alveg sama hvort hún er flöt eða hnöttur. Það virðist vera þeir sem að sko ritskoða flatjarðinga og þeim virðist vera vola mikið það hún verði að vera hnöttur. Mér finnst flatjarðar fólki miklu skemmtilegra, það veit að ég reyndar trú ekki á flötjörðina, en ég á vinir sem að trú á flötjörðina og þeim finnst gaman, þeir umbera mig mjög öðvöldlega, sko. Og það er eiginlega það sem ég er skemmtilegast við flatjarðingana, þeir eru mjög umburalindari, því hverju aðrir trúa, heldur en þeir sem trúa á hnöttin, sko. Það er mín reynsla, ég meina, þú kannski aðra reynslu. Hann vinnur okkar hann í Crowdsource the Truth. Jason, hlusta á hann aðeins eða? Nei, kannast ekki að. Hann fór í viðtal hjá helstu flatörðurunum, sko. Og hann tók það alveg með, sko. Hann tók allt það sem þeir voru svona bara með trúarlega hluti. Þá sagði Jason bara, þið geta ekkert sagt þetta, þið hafa enga sannanir fyrir þessi heldur. Og þeir bara stóðu á gati og byrjuðu að svona ráðast á hann persónulega, sko. Já, ok. Endust voru þeir svo kommunistar bara eftir allt saman? Já, það voru bara svo NASA með neikvæðum, sko.
Þannig að það kannski það sem að mér hefur svo blessunlega held ég verið laus við, sko. Ég být mig ekkert í eitthvað eitt, sko. Ég svona meira bara að reyna að sjá þetta með eigin svona skynjun, sko. Treysta mínum eigin augum og skynjunum, sko. Man getur ekkert annað en það. Og ég reyna að bera saman þessar pælingar saman við það, hvað ég sé. Og ég var búin að, sko, fyrir mörgum árum var ég búin að minnast á það sem ég finnst svo merkilegt með þessa sólargeisla, sko. Ég áður en að flata jarðar dæmi kom, sko, þá voru þessar myndir farnar að segja mér byttu nú við. Sólin skrifum biljón kílómetra fjallað, veist þetta, þá kemur ekki svona ljós, sko. Já, ég sé nákvæmlega hvað átt við. Þannig að það var eiginlega þessi mynd sem að kveikti í mér fyrst, sko, og sko, nokkuð mörgum árum áður en ég heyrði nokkra röksemdir fyrir flötu á jörðinni, sko. Ég var bara að pæla í þessu, sko. Betur hvaða, þegar sko, þú getur tekið þríendingareikning hérna, sko. Já. Þú getur tekið þetta hérna og þú getur, ef þú veist lengdina hér, þetta að vita einhverja lengdir hérna, og þá getur reikna bara með þríendingajöfnu hvað er langt í burtu, sko. Það er ekki séns að, sko, það er bara ekki séns að þú fái þessa lýsingu ef að sólin er svo langt í burtu eins og við segja, sko. Þannig ég er meira að horfa og búin að vera meira að horfa í svona hluti, sko. Já, bara eins og við höfum rætt varandi tunglið, hvað það er mismunandi stórt eftir hvar það er statt, sko. Já, einmitt. Og svo finnst mér þar sem að sólin fjarlægist, sko. Veit ekki hvort það sé eitthvað það. Veldi í tækninni, sem er bara búið með allt. Þvoleikist að dýbankara. Og svo var þetta náttúrulega það sem að með Zoom myndavélunar, sko. Það fannst mér, já, hann mætti þetta DRS-mum. Að Jason mætti á þeim og hann tók það alveg í nefið, sko. En sko, það sem að þeir eru að pæla er að sólin er að fjarlægast þig, sko. Hún er ekkert að setjast, hún er að fara í burtu, sko. Hvaða vafra ertu að nota? Þetta er Chrome. Ég nota Chrome og Firefox, sko. Firefox menn voru að komast í fréttir á RT í dag eða gær að gengi á bak við Firefox vill stroka Trump út af internetinu. Já. Það er hellingur að svona undirbúningi gangi líka með, sko, SSL-leyfin. Þeir eru að kaupa það allt saman upp. En það er líka frítt allan að tvönda því. Já, þeir láta það browserinn hafna því, sko. Þeir segja bara þetta er bara eitthvað humbúk, sko. Hvað heitir áttur þetta ókeypis SSL? Let's Encrypt. Já. Þar þarftu að endurnýja það, sko, þriðja mánuð. Þú getur láta það gerast automatist. Ég nenni ekki að setja upp, sko. Nei, í pleskinu þá er það bara automatist. Ég vil ekki neitt svona automatist. Ég get líka verið með wildcard, sko.
þessi hérna CIA disinfókur sko. Svo allir þessir infiltratorar og svo þreyttir það þessi kræsisleikarar og ef maður pointar það át þá elsku kalli minn þá verður það svo sár þegar ég segi þú kræsisleikari þá bara Þú mátt ekki vera svona pirraður, elsku kallinn. Ég ekkert pirraður, ég pirraður. Sveitandi, bara þvælast fyrir. Ég held að ég sæi pirrdeildina. Skella hörðum og fara í fílu og svona. Já, þú ert alveg í því. Já, það er mitt, ég og það sko. Nei, ég leyfi bara hlutunum að svona meltast fyrir fram að mig og hérna og ég held að maður þurfa að sætta sig við að maður veit ekkert voðalega mikið, þú varst að tala plastið áðan sko. Ég var náttúrulega í þakbremsanum í mörg ár og mér sé hérna það þessi plastefni sem sett á þök og það veitir engin meir en 15 ára ábyrgð á efninu sko. Og vitleysinga eða vísindamennir þeir að segja sko plast endist í 1000 ára þá ég velta fyrir mig sko akkur það ekki gefið meir en 15 ára ábyrgð á efninu sko og þar menn sko þetta plast sem þeir að tala eru svona einnota vörur þar sem að menn að reyna að veikja plastið eins og hægt sko en í þakbransanum þá það að reyna að herða það eins lengi eins vel og þau geta hann að endist að eilífu sko þetta geta það ekki, þau geta bara 15 ár sko En þú veist, þemað aftur og aftur, það er alveg sama hvað þú tekur í þessari heimsmynd og þessum svokölluðu vísindaheimi sem okkur er sagt að við búum í. Þetta þegar maður er byrjaður að, þú veist, þetta svona eins og að þú ert með bíl og þú ætlar að gá hvort að silsarnir séu ryðgaðir og bankaru bara létt með fingurgómunum eða hnúunum í silsan og fer bara svona létt yfir og heyrur strax á hljóðinu hvort það er þynnra, farið að þynnast í sílsanum á bílnum. Það er eins með þessi vísindi, þú eru út fann að banka, já, heyrðu, hér er holt undir. Best að stækka glöfuna, þú veist, kemur mér skrújárn í sílsan og eins og einn náungi sýndi mig og ætlar að vita hvort það þurfa að sparsla eða sjóða, þú ert búin að finna, þá kemur með næst með lítið skrújárn bara og athugar hvort að þú kemur gati á þetta bara með léttu, svona létt og ef að gatið er bara svona stórt þá lokar þú bara fyrir það með sparsli og menjar yfir það. Já. En ef það er orðið svona stórt þá þarf það að fá einhvern til að sjóða í það. Já. Og svo menjar yfir það. En það er eins með þessi húmanistavísindi, maður er búin að vera á þessum farvegi svolítinn tíma, grúska í vísindum og svo dettur mann eitthvað í huga og maður fer að gá, já, heyrðu, það er bara ekkert sama þyngdar, ég er bara 98 kíló í Kanada en 110 kíló á Azoreim. Já, ok. Og það bara stenst ekki samkvæmt fræðunum. Það er eitthvað annað sem veldur þyngdaraflinu heldur en þeir segja. Og svo fer það að skoða eins og til dæmis með þessi vírusafræði þegar menn eru til að pæla í exosomes eða eins og til að þetta með blásýruna. Del Bigtree tók hérna viðtal við ykkur efnafræðing skástrík lyflækni heldur sem er með aðsetur á Hawaii sem fjallaði það að þessi svokallagi sjúkdómur sem er kallaður COVID-19, hann er til. Það er ákveðin veiki sem hefur ákveðin sjúkdómseinkenni og þau sjúkdómseinkenni standast ekki vírusafræðina. Vírusar, samkvæmt því sem talað að séu vírusar, hefur flensa hefur ákveðin einkenni, kvef hefur ákveðin einkenni. En þessi sjúkdómur hefur önnur einkenni sem ekki standast þessa klassísku sjúkdómseinkenna greiningu. En ef að það er farið í aðra nálgun og spurt, er þetta þá einhver eitrun, þá stenst þetta þá greiningu ef það er eitthvað af trace elements af blásýru í annarkot fæðu eða lofti eða einhverju sem er að hafa, því að þetta líkist háfjallaveiki í upphafinu. Og
segir þetta var bara viðtal sem Big Tree tók í fyrra og svo birti aftur núna nýlega. Alveg 2 tíma viðtal og mjög fræð, það var alveg stútfullt af upplýsingum þetta viðtal. Að maður hugsaði, já þetta áhugavert, en þessi gaur var víst búinn að vara við því að á ákveðnum svæðum geti komið fram veiki af þessu tagi á svæðum þar sem hann var búinn að greina að það eru ákveðin eiturefni notuð í landbúnaði, í iðnaði og þar sem að koma svona convergence, þar sem það ákveðið mikið af landbúnaði með eiturefnum og ákveðið mikið af iðnaði og ákveðið mikið af mannfjölda, þar myndast bólur, svona pokar. Og maður að sjá sér vilt meira af alls konar svona dæmum að þessi svokölluðu húmanistavísindi hérna einhver veiki og það var einhver náungi með prófgráðu sem sagði að þetta væri svona og þá þetta bara svona og ef þú heldur eitthvað annað eða ef þú lest einhvern annan vísindamann þá bara strokum við þig út og þetta að gerast í efnahagsmálum, þetta að gerast í stjórnmálum, við erum að sjá þetta, þú veist Trump viðbröðin síðustu 4-5 ár eru nákvæmlega sama sálfræði og eins og þegar við vorum að bera saman þessa sálfræði síðustu 20-30 ára í húmanismanum, hvernig húmanismin haga sér sérstaklega síðustu 20 árin á Vesturlöndum þó sérstaklega afsakið, þau eru nákvæmlega eins þetta eru nákvæmlega sama sálfræði og síðustu 100 árin áður en kaþólski heimurinn féll og var það lúta í lægra haldi fyrir endurreisninni. En ef þú síðan skoðar vísindin sem að bjuggu endurreisnina til, meira eða minna bara frá sem 1500, við getum þess vegna sagt 1450 þegar prentvélarnar koma, eða, já, ef við getum bara byrjað þarna í kringu 1500, og ef við förum fram að erðafræðinni, á miðri 19. öldinni, bara á 350 árum, að allar vísindaframfarir endurreisnarinnar og siðbótarinnar, reformation og renaissance, að 9 af hverjum 10 vísindaframförum og verkfræðiframförum komum frá trúuðu fólki. En síðan barnið þitt sem í húmanistaskóla alveg upp eitthvað kjaftaði í einhverjum sósíalistakennara sem segir nei. Vísindin komu einmitt frá trúleysingum og guðleysingum. En svo fer að skoða hvernig guðleysingar og trúleysingar tala vísindin, þá vilja þær ekki viðurkenna þetta, eins og þeir eru óhefðilegir. Og þegar þú skoðar betur og betur hvað eru vísindaframfarir, að þá sér það nánast undantekningarlaust þá koma uppfinningar og vísinda framfara skref frá trúuðu fólki en ekki frá guðleysingum og trúleysingum. En það miklu meira af legum frá efnishyggju fólki og trúleysingum. Miklu meira legum, ritskoðunum, ofbeldum, genósætum, exterminationisma og undantekningarlaust þegar þú skoðar söguna þegar heimsmyndarbreyting. Það til dæmis sumir tala heimsmyndabreytinguna 1177 BC sem svona á þessum 2 öldum sem að Mósedæmið að gerast og Hammúrabí-pælingarnar að koma fram. Að öll helstu heimsveldi Mið-Austurlanda og Miðjarðarhafsins hrundu á 100 árum. Bara hrundu og komu síðan fram ný. Og þetta hefur gerst reglulega, þetta að gerast á 12. öldinni eða í kringum 1200 þegar Gengis Khan bara valtar yfir alla eins og ekkert sé með nokkrum mongólum. Þetta að gerast í kringum 600, milli 600 og 800 þegar nokkri múslímar í Mið-Austurlöndum valta yfir hálfan heiminn. Það er að fara taka reglulega saman. Þetta alveg eins og þegar að slavneskir og germanskir þjóðflokkar rústuðu Vestrómverska ríkinu eins og ekkert væri. Einhverju ríki sem hafa búið að standa af sér mikið af áreiti í margar aldir, eins og ekkert væri. Og Austurrómverska ríkið héldu velli aðeins lengur þangað til múslímanir komu og löbbuðu yfir það, en þessi sömu aðilar og eru núna bara, okkur líkar ekki við forseta Bandaríkjanna, svo viljum bara loka Twitter aðganginum hans, af því okkur líkar ekki við eitthvað sem hann sagði.
eða heyrðu að því að einhver stjórnmálakona sem er einn af aðal leiðtogum vinstri hreyfingarinnar í Bandaríkjunum, heyrðu, mér bara liggur á að losna við hann hérna, hann á að fara eftir halva mánuðin en hann bara takja hann út strax að því, og mér líkar ekki við hann og hann er bara vondur maður að því hann talar ekki réttan á þetta er fólki gjörsamlega sturlað og það hefur enga raunhyggju, mjög takmarkaða rökhyggju, það hefur engan heiðarleika, engan áræðanleika og í hvert einasta skipti sem siðmenning fellur, þá fellur hún út af því að svona fólk er komið með öllu völd. Og áður en siðmenning fellur, ef þú greinir, ef þú ferð onni pælingar og greinir hvað var að gerast í Rómaveldi síðustu 100 árin áður en það hrundi, þá sérðu að menningin hrundi fyrst, síðan hrundi siðmenningin. Þetta er það sem ég hef verið að segja á Facebookinu mínu reglulega svona hálfglottandi, menningin er hrunin. Það er nákvæmlega þetta sem ég á við að innri hugsun, raunhyggja, ábyrgð, íhugun og yfirvegun og virðing er hrunin úr menningunni og vísindin sjálf hafa reynst alveg sama hvort það er kjarneðlisfræði eða stjarneðlisfræði eða líflæknafræði eða einhver kenningaeðlisfræði eða hvað sem það er. Það var allt saman reynt vera lygar og ritskoðanir og óheiðarleiki, almennur óheiðarleiki og jafnvel hreinlega illmennska, eða það sem heitir á ensku mendacity. Og það vill enginn ræða það. Þeir einu sem reyna að ræða það, þeir fara út í einhver svona slagsmál með Trump eða móti Trump. Í þessu flokki eða einhverjum hinum flokkinum. Piss off. Þið eru jafn klikkuð gargoйл eins og gólemenn sem þeir eru að rífast við. Og þá sem að bara, þetta er allt saman vitleysa. Þetta er allt saman vitleysa. Hérna sérðu hvernig það er að spreyja DDT yfir Illinois í Bandaríkjunum. Þú trúir ekki á chemtrail, sko? Nei, ég trú ekki á chemtrail. Ég hef ekki séð neina sönnun fyrir þeim. Já, ég var að sýna þér annað vídeó. DDT eiturefna spreying er ekki chemtrail. Já. Ok, ég nenni ekki að rífast við þig það. Ég myndi tapa því alveg eins og Frosti og Máni. Rífast við. Maður rífst ekki við Axel. Það tapar. Sjáðu hérna, ekkert. Allt í henni kemur. Þú tekur hann á langhlaupinu hérna fyrir. Þetta er chemtrail. Þetta eru chemicals. DDT chemicals, ekki það? Sko, þú tekur hann á langhlaupinu. Já. Ég veist ekki hvert að vinir mínir ætlaði að fara þegar ég var að segja þeim frá þessu að Ég heyrði það vídeó þegar þú varst að tala chemtrail þannig að DDT á sín tíma. Ég vorkenndi Frosta þá. Nei. Nei, ekki þú. Ég vorkenndi hann. Ég heyrði, þú varst í síntalinu, þú heyrðir ekki það sem hann sagði með titringnum í röddinni. Ég hlusta alltaf á þetta aftur. Já, ég veit það er svo mikill egoismi. Ég er löngu hættur að hlusta á djúkanir eftir á. Ég þarf bara að vita hvað ég var að segja, sko. Já, ég er að stríða þér. Ég er að reyna að taka þig á langhlaupinu. Var ekki fyndið það sem ég skrifaði djúkön að ég gæri það fyrir það? Manna ekki, hvað var það? Galdurinn við að skilja djúkanir væri það að annar væri að sanna að hinn væri hliðvörður og hinn væri að reyna að sanna að hinn væri hóks. og að spekin myndaðist síðan í einhverju atómi, ósýnilega atómi mitt á milli. Já, sjáðu, þetta er DDT, sko. Já, þetta er algjör viðbjóð, þetta er maður alveg miður sín að sjá þetta. Alveg miður sín að sjá þetta. Og þú sást þarna í Wuhan, þar voru þeir að spreyja, sko. Já, ég mynd. Chemical, sko. Ég mynd. Mér er alltaf svo illa við, já. Málið er, sko, ég held að það sé búið að tella þeim trúum að sé einhver
þeir eru náttúrulega búin að vera að dæla núna sko þungmálmum í loftið sko. Manganís. Já, bara alls konar aluminium og barium og... Ég gleym alltaf hvað hann heitir á þann gamli svertingin sem nú dáinn sem var að tala manganís spreyðið. Gregory Peck, nei Gregory eitthvað. Ekki Gregory Peck, Gregory eitthvað. Gregory manganís. Black. Þú googlar það. Harmless DDT spraying sko. Og sama var með spænsku veikina sko. Hún kom upp úr fyrri heimstyrjöldinu, var það ekki? Jú. Sem var gríðalegt eiturvopnastríð sko. Það má aldrei ræða það. Svo náttúrulega mjög mikið af fólki sem var búið að vera að éta mjög lélegan Þetta er DDT sem er að spreyja fólk sko. Já. Þetta er skortireitur sko. Já, I know. Þetta er í Japan. Börnin. Já, ég á erfitt með að horfa á þetta. Þú eru eitthvað að hluta vegna gaman að því? Nei, ég er ekkert þannig, bara maður þarf að læra af reynslunni, sko. This film is restricted. Ég var að hlusta á Ron Paul í dag, hann var að benda á eitt varðandi þessi átökun á Capitol Hill. Já. Og hann sagði sko, það sem er áhugaverðast við þessi átök er að þetta kvöld var þingið að, ég man ekki hvort það voru báðar deildirnar, eða bæði þingin. Jú, báðar deildirnar þurfti að vera viðstættar. Að þeir voru að ræða það hvort að þeir ættu að fara fram á það einhver af ríkjunum myndu annarkvort endurtelja þeir jafnvel hreinlega endurkjósa. Og það voru það mörg atriði sem að hefði þurft að ræða. Ron Paul bent á að sko, til að klára þessu umræðu hefði þeir þurft alveg 20 til 30 tíma umræður. Lágmark. Sko. Með að við 2 tíma per umræðunni. Já, þetta var bara þakkað sko. Síðan gerist þessi árás og stór hópur þingmanna sem voru búin að lýsa yfir efasemdum, þeir bökkuðu allir og umræðan var síðan bara afgreidd. Já. Ég held hún hafi verið blásin af, hreinlega. Já, það voru þingmenn sko, eins og Lindsey Graham sko, og fleiri á fullt af republikánum sko, sem að þetta var tylla-ástæðan. Þeir svo, já, eftir þetta sko, þá eru ég ekkert að samta þetta sko. Svo er líka áhugavert hvað er mikið af fólki sem að er í Trump-liðinu sem að bara nánast yfirgaf næsta sólarhringinn, gengið. Það var svolítið áberandi. Stór hópur af fólki sem bara yfirgaf hann. Það er náttúrulega djúpur. En á sama tíma voru að koma líka mikið fram af umræðum að það er mjög mikið af fólksgefindi í Trump-genginu sem er að benda á hvað svo mikið af repúblikunum eru í rauninni sósíalistar. Þetta liðið bara svona spilt sko, það sem er vandamálið. En svo áttar maður sig á að sko þessi viðbrögð, sko ég veit að það er búið að vera umræða á netinu í margar vikur þar sem að margir er að vona það að Trump muni opinbera einhverja upplýsingar sko. Og maður sér að það er náttúrulega óbúslega mikið á óskhyggju þar sko. En ég áttar mig alveg á því að það er mjög líklegt að hann búi sjálfur yfir alls konar upplýsingum sem að þegar hann yfirgefur Hvíta húsið, hann getur orðið miklu hættulegri andstæðingur demókrata þegar hann yfirgefur heldur en ef hann situr á hann. Vegna þess að menn óttast það hvað hann gerir næst, það eru svo margir að spyrja til dæmis að því, stofnar hann nýjan fjölmiðil? Hann hefur sannarlega efni á því og hann hefur svo sannarlega mjög mikið af mjög valdamiklu og efnuðu stuðningsfólki og hérna átti ég mig á því ég er að horfa á persónun á sviðinu og við ræddum það á þann að það er ekki það sama og endilega þingtankurinn á bakvöðan
að maður átta sig á því að sko þetta gengi sem að hefur verið að ljúga upp á fólk COVID-19 dæminu, ljúga inn á fólk þessum nýju svokölluðu bóluefnum sem ekki bóluefni, að ljúga til hægri og vinstri alls konar pólitískar hluti eins og þetta svokölluðu Russiagate og svo dæmi það sem sko hver einasti sem veit eitthvað veit að demokratarnir meira eða minna bara eru hangandi í kínverskum spotta, fjármögnunarspotta og það svo mikið af lygum, þarna rétt bara marandi í yfirborðinu og það svo mikið af fólki sem veit hverja lygarnar eru og það svo mikið af fólki sem náttúrulega fattar að hvað þessar ritskoðanir í rauninni bara staðfesta þessar lygar, frekar heldur en að fela þær. Og það svo mikið af fólki sem fer þá bara niðurhala vídeóum og senda, þú hefur örugglega fengið fullt af efni sett í engaskilaboðum, fólk að senda vídeó og linka í skjöl og skýrslur, meiri segja ég að fá hluta þessu. Eins og þú veist þá ég svo síðasti sem einhver myndi tala við sko. Og ég vil hafa það þannig ég vil ekki neitt fólk sé neitt að vera pikka í meina þetta. Já, herðu, þetta Guðjón? Já, viltu koma í við? Piss off. Já, nei, líka bara, þú veist, ég bara að gera mína hluti og mér kemur ekkert við hvað aðrir að gera. Ég ekkert í gengi með neinum og ég ekkert að berjast fyrir einhverjum, ég veit ekkert einu svona hvað fyrirbæri sannleikur merkir og ég búin að eyða mörgum árum í að skilgreina fyrirbæri gargoyle og ég ekki að fara að ganga í liði með einhverjum gargoylum. Þú veist, hann bara piss off. Ég var búin að greina þetta, sannleikur hóksmál. Ef einhver að huga að því að hringja í Guðjón Reynberg, það var mikið gert í þessum tímabili skóli, já, ég verið að hringja í Guðjón, hann hefur örugglega áhuga á þessari samsæriskenningu, bla, bara piss off, þú veist. Langar það að tala við Guðjón, piss off. En það nú líka bara það þú veist, hlutin bara eins og þeir eru, en maður sér þessi framtísku ofsafengnu viðbrögð að þú veist, demokratar eru bara að segja daginn sem hann lappar út úr Hvíta húsinu þá ætlum við að setja inn í varðhald og búa til eitthvað til að dæma hann sko. Að það ekki bara út af því hati Trump, þeir óttast það hvers konar vald og áhrif hann getur haft eftir hann fer út og fólk sem hefur stúderað þjóðfélagsverkfræði átta sig alveg á því að hann getur orðið margfalt hættulegri sem leiðtogi andspyrnuhreyfingarinnar þegar hann lappar út. Nei. Sérstaklega, nei, ég ekkert að biðja þig að segja já eða nei, ég bara segir hvað ég var að hugsa í dag. En sko, þegar Kennedy var drepinn, sko, þá tók mafían yfir CIA, sko. Já, Kennedy varð miklu áhrifameiri eftir að hann var tekin út, eftir að hann fór á eftirlaun, heldur en áður. Já. Og það enn. En málið með Trump sko, það væri sko það væri löngu búið að drepa hann ef að þetta væri svona sko, en þetta ekkert svona því að herinn stendur á baku hann sko. Já, ég bara að segja þér einhverja hugmynd, líka bara fyrir þá sem að pæla að núti og hafa gaman að horfa á þessar pælingar okkar, að ég veit svo sem ekkert hvað rétt eða rangt með það, en þegar maður horfir á sko, þessi framtísku viðbrögð, það það sem ég var að hlaða undir, þá sér maður að þessi vinstri elita sem að yfirtaka heiminn á grundvelli lyga, blekkinga, ofbeldis og ógeðs og alveg svakalegar heilaþvota starfsemi í gegnum fjölmiðla, í gegnum mjög flókna hliðvörslu í gegnum samfélagsmiðla og svona samsæringa og annað slíkt. Þú veist, það alls konar lið sem að koma fram með alls konar kenningar og greiningar og pælingar sko, og þú veist ekkert að því hvað skriftað og hvað ekki og hvað authentic og hvað ekki og svona með þess. Að maður sér að þessi vinstri elita framtísk. Hún ekki bara orðin sturluð og búin að tapa glórunni, hún áttar sig á því og hún skíthrædd við hvaða reaksjón kemur gegn sér og í hvaða formi. Og hún áttar sig á því allan einhverjir af þeim sem að stjórna svona hvað gerist næst og hvað þeir ætla að gera og svona, þeir áttar sig á því að viðbragðið getur verið mjög kraftmikið.
Já, ég held að ég að láta spila hérna það sem að sína hvað gott að setja DDT eitrið á, ég held að þetta svo ringland að vera að horfa á alla persónu og leikendur og í svona litlu mengi, málið að þetta bara þau sem við erum. Við erum svona, mannkynið svona. Og þetta alltaf sami hringurinn aftur og aftur, Já. Og þess vegna segja, því betur sem ég kynnist manninum, því þykir mér biblíuna mína, Þetta í henni talað þetta allt, Já, við erum búin að kofera það, en maður skiptir þessi tvennt, annars í gangi bíómynd svo út að horfa á. Og bíómyndin hefur bein áhrif á það hvað er að gerast þegar þú ferð að heiman á mótnana. Þegar þú ferð í sund eða ferð í vinnuna eða ferð að kaupa í matinn eða ferð að fara á skattstofuna að fylla út eyðublað. Að allir sem í kringu þig að taka þátt í leikritinu. Þegar þú horfir á viðbrögð fólks síðan við öllu sem í gangi, hvort sem það eru persónur og leikendur eða heimspeki eða trúarsöfnuðurinn eða eitthvað annað, að þá maður náttúrulega að pæla í því sem í gangi, maður á náttúrulega samskipti við fólk og maður talar við fólk og maður þá búin að vera að pæla í sömu hlutum og fólk að pæla í og maður hefur eitthvað það að segja og svona. Og maður löngu búin að átta sig á því að þegar kemur að til dæmis biblíulegu innsæi, þú getur hitt eitthvað fólki, einfaldast að útskýra þetta með því sem vinur minn sagði. Hann sagði, ég var í matabúði með fullt af fólki sem kristið fólk og í kristilegum söfnuði og þau voru alltaf dásama það hvað guðleysingin væri æðislegur forseti frekar en sá trúaði, sem hann var líka í frambúði. Og þegar ég reyndi að benda á þess einföldu staðreynd, þá litu þau á mig eins og ég væri eitthvað fáviti. Og það alveg eins og ég verið að horfa á síðasta árið að hvort sem þú ert í íslam eða júdaisma eða kristinfræði, allir leiðtogar allra kirkjudeilda heimsins síðustu 2 aldir hafa lúffað fyrir húmanismanum. Og þess vegna var ég til þess persónulega mjög ánægður með þessar ritgerð sem ég gerði í sumar og mér þykir vænt að það voru fleiri sem að hafa hælt henni. Þú veist mér, ég eyddi vinnu í þessa vinnu, það var gaman að heyra einhverjum líka hún vel, að ég áttaði mig á því að bara með einfaldri vinnu og einföldu mánuði getur trúaður maður tekið hvað sem af húmanistavísindunum og tættu því sundur. Það líka fullt af fólki búið að vera þessu. Helstu skrifendurnir og pælararnir hjá Discovery Science, þeir eru búin að taka darwinisman og taka hann í pappírstætara. Og það 20 ár síðan. Og húmanistadarwinismin ennþá kendur sem staðreynd í skólum. Og fólk sem kemur svo og rífst mann á Facebook og segir, þú trúir ekki á vísindin. Nei, ég trúi ekki á vísindin. En veist þú að það búið að tæta darwinismann inn í sundur? Fræðilega. Og það svolítið gaman af þessu eins og bara með umræðunum bóluefni. Hvað eru margir sem trúa á Darwin sem að vita ekki hver Alfred Russel Wallace var? Náunginn sem var í rauninni aðal höfundurinn af þróunarkenningunni, hann var trúaður. Darwin með þess að viðurkenndi formálanum að bókinni sinni Origin of Species að hann væri að drífa sína bók frá sér áður en Alfred Wallace myndi klára heildarrit fyrir sjálfan sig. Hann viðurkenndi það. Og afi Julian Huxley og Aldous Huxley sem að ég man aldrei hvað hann hétar fornafni, Preston Huxley held ég, sem hann var svona aðal samstarfsmaður Darwin, hann vann í því í 20-30 ár af mjög skilvirkum hætti að Darwinskenningin yrði ofan á en ekki Wallace-kenningin. En þeir sem að skamma mann ef maður trúir ekki á Darwin, þeir viti ekki að Alfred Russel Wallace var til. En býttu nú við, á árunum 1890 til 1900, þá var Alfred Wallace einn harðasti andstæðingur bóluefna. Og skrifaði bók sem er mjög viðurkennd af þeim sem hafa lesið hana, þar sem hann sýndi fram á með vísindalegum hætti hvers konar vitfirring bóluefnin eru. Ok.
nú segi ég þetta við einhvern humanisma núna árið 2020 og hann segir, þetta ekkert að marka, þetta svo gamalt, þetta orðið úrelt. Það var það. Vissir þú það að bóluefnin sem eru framleidd í dag hafa ekkert þróast frá 1890 og gagnrýnin á bóluefnin árið 2020 sem kom fram árið 1890 100% spot on því bóluefnin sem þú færið í dag eru framleidd nákvæmlega eins og þú voru fyrir 130 árum. Vissir þú það? Nei, ég vissi ekkert það skiptir engu máli. Þú bara trúir ekkert á vísindin. Þetta fólk gjörsamlega störtlað. Var þetta að fara finna þér annan hóp til þess að tala við, að tala við svona fólk? Nei, bara maður lendir í, við búum í samfélagi, hvort sem það eru persónuleikendur á sviðinu ekki. Það gaman að pæla í hvað sagði Sigmundur Davíð, hvað sagði Gena Kári, hvað segir Þórólfur og hvað segir Trump og hvað segir Nancy Pelosi. Við erum í hringleikahúsinu. Ég reyndar komin einhvern veginn á annan stað, sko. Ég eiginlega farin að taka meira Gideon á þetta, sko. Þarna var Gideon að berjast við miklu stærri her, sko. Já, þú veist alveg hvað ég heillaður af þessu. En sko það sem ég segja, sko, þú ert annars vegar, ertu komin út af eyðum. Ég veit hvað þetta fara. Sko, annars vegar ég komin út af eyðumerkina. Ég komin yfir Rauðahafið. Mér svo skít sama svo margt sem að fólk að rífast í þessum humanistæðimi. En ég bý samt innan þetta fólk. Þó að vitund mín sé komin á einhvern annan stað. Og ég hef skrásett það ferðalag. Já. Að maður fer í pottin og þó að maður sé sjálfur að horfa kannski á ljósgeislana í sólinni og pæla í skýjunum, þá fólk sem situr þarna í pottin og vill ræða pólitíkina. Og það takmarkað hvað maður getur leyst sig að segja við þetta fólk þannig að það sparki mann ekki bara upp úr, sko, eða banni manni að koma í sund aftur. Þetta svona, maður verður að, ég náttúrulega að tala mína afstöðu, ég ekki að reyna að samfæra þau neitt. Og maður kemst á þennan tímapunkt að, eins og Shakespeare sagði, þetta leiksvið. Þáttakendur eru persónuleikendur. Já. Og þetta gaman. En þetta líka stundum alveg óbúslega sárt. Tökum einn flöt til dæmis, sem svolítið, það var vinur minn sem benti mér á í gær. Hann horfði á vídeóið þar sem hún Elisabeth var handtekinn. Hann var líka búinn að horfa á 2 önnur vídeó sem hann hefur gert, þar sem að lögreglan var að áreita hana. Hann tekur eftir því eins og skot að það þarna sömu lögreglumenn upp á einhverju marki. Síðan lítur hann á mig og segir, einn af þessum lögreglumennum var líka í genginu sem var áreita hana Þórdísi, hvað heitir hún, Þórdís Björk, eða ekki? Sigþórsdóttir eða Sigurðórsdóttir sem að lögreglan heimsótti í Hafnarfirði og setti fótinn í dyrnar til að tróða sér inn. Og ég hef rætt við háttsettan lögreglumann sem sagði bara við mig, ég stór hneykslaður á framkomu þessara starfsbræðra minna þetta kvöld. Það var eins og þeir hefði ekki hugmynd hvað lög og reglur eru. Ja, sko, en allt í einu, má ég bara klára fyrir ekki það? Að allt í nátt að maður sé á því að það eru ákveðin gengi innan lögreglunar sem fá úthlut af ákveðnum verkefnum meðal annars eins og varðandi ofsóknir af fólki. Sko, ég ekkert í sérstakri herferð að særa neitt, hún Ír, eitthvað heitir hún, Erna Ír eða hvað hann heitir. Ég sagði líka að hún var chill, sko, hún var rosalega mókuð, sko, og reið. Og ég bara einfaldlega að lýsa módelum og mynstrum sem ég sé og þetta lið hefur ákveðið mynstur, sko. Og fyrsta lagi skil ég ekkert, ég meina, akkur þeim bara ekki skít sama hvað mér finnst. Þú veist, breyti það ykkur? Og akkur verið að velta sér eitthvað eða særast yfir því. Ég segi bara hlutina eins og ég sé þá. Og nú síðan ræður fólk hvort það sé sammála eða ekki, sko. En sko, eins og með Ernu Ír, sko, hún byrjar með Birni Inga, sko. Hún náttúrulega að mennta sig í hjarta
14 augana sko og hérna Þú ert ekki alveg samkvæmur sjálfum þig núna? Jú, alveg nákvæmlega samkvæmur sjálfum. Nei. Jú. Nei. Eins og hún Erna Ýr, hún er að predika áróður Snató og Kó sko. Hún hérna tekur nokkur svona punkt af að búið þarna í RÚV til þess að vera svona samsæringurinn í loftslagsvísindum eitthvað svona. Þetta er alveg eftir bókinni sko. Þetta er alveg módelið. Hún gerir eitthvað svona til þess að reyna að vinna eitthvað trúna eða komast í þennan hóp sem að eitthvað að vakna og pæla í hlutunum sko. Og síðan bara dælt út áróðurinn sko. Og eins og gerðist núna í við getum einmitt tengt að við þetta sem gerðist núna í Capitol byggingunni sko. Trump liðarnir voru bara út á tún eitthvað bara að tala saman sko. Og síðan mætir hérna fólk á launum og ræðst bara hleypt inn í þinghúsið sko. Síðan á bara að freyma allt liðið út frá þeirri aðgerð sko. Og það er það sem þannig lítur þetta út fyrir mér. Erna Ýr kemur inn á vettvanginn og byrjar að segja eitthvað svona samsæris kenningalegt sko, eins og þeir setta á sig húfur og voru með eitthvað Trump-fán og eitthvað svona. Og síðan kemur höggið sko. Og ég bara sé strax hvað þetta fólk er að gera og pæla og sama með Elisabetu. Ég botna ekkert í hvað það meikar ekkert sens hvað hún er að gera, hennar líf eða hlutinir sko. Hún var svipt læknaleyfi fyrir mörgum árum sko. Það er staðreynd sko. Ég veit ekkert um það. Nei, hún hefur sagt það sjálf. Það er bara það sem hún hefur sagt sjálf. Hún var starfsmaður í Íslenskri erfðagreiningu. Þetta er bara staðreyndir sem hún hefur sagt sjálf frá sko. Og síðan hún hann á Landspítalanum í eitthvað svona embætti sem að ég var hann að vinna án læknaleyfis þá eða það er ekki ennþá komið almennilega fram akkur hún var svipt sko. Hérna ert þú að velta þér upp úr persónuleikendum og velta fyrir þér hvort að þau eru fúl út af einhverju sem þú hefur sagt ekki. Nei, sko, ég sé alveg disinfo aðgerir þegar það er í framkvæmd, sko. Og síðan ég var ég var algjörlega sannfærður þegar hún kemur hana frá Danmörku og fer beint á mótmælin, sko. Það er... Þú ert búin að segja þetta áður, ég meina, þú þarft ekki að vera kippar upp við það hvort að fólk móðgast yfir einhverju sem þú segir ekki. Nei, ég náttúrulega ekkert ég vil ekkert vera að særa fólk eða neitt slíkt, það er ekki markmiðið, en hins vegar Nei, ef Erna Elisabeth er einhverja sárar yfir einhverju sem Axel segir, þá er þetta bara þeirra vandamál. Já, en svo náttúrulega sko... Ég meina, sko, ekki er ég eitthvað sár yfir því hvað einhver segir um mig. Ég meina, það er ég sem fór að gera mínu vídeó og ég er að koma sjálfur mér í ákveðið sviðsljós með því. Ég get ekki orðið fúll yfir því ef einhver segir eitthvað um mig, mér er bara drullu saman. Nei, ég sé hins vegar sko, það sem ég tala bara út frá sjálfum mér sko, þetta er kannski á við þig að hluta til líka sko, þessi tilraun mín til þess að vekja fólk, til þess að reyna að vara fólk við því sem er að gerast, eins og ég sagði strax að þessi bóluefni myndi drepa fólk, að þessar tilraunir mínar til þess að tala út þennan boðskap og fólk vakni og áttu sig á því hvað er að gerast. Þetta fólk, Erna Ýr og hún Elisabeth, þau eru að rugla öllu þessum bylgjulengdum sem ég hef til þess að vara fólk við. Ég sé það alveg strax. So what? Já, ég meina, so what? Já, ég meina, þú ert hérna að verja þig fyrir þeim, til hvers? Ekki verja mig, sko, fólkið sem er að vakna, það er mjög vont ef að það er bara tekið strax út með eitthvað rugli, sko. Akkur, ég finnst það bara fínt. Já, svo er það náttúrulega sjónarmið. Ég hef engan áhuga á einhverjum kollektivisma. Það er ekki kollektivismi. Ætlar þú að vera næsti söngstjóri fyrir þau? Nei.
Ekki nóg að þú ert búin að koma þín á framfæri og þau geta ákveðið hvort að það vekur þau til umhugsunar eða ekki? Já, ég hef bara ekki þá skoðun. Þá væri ég bara einfallega að reyna að fá eitthvað gigg til þess að mæla með því að fólk taki bóluefni, sko. Ég er ekki á þeirri línu. Ég er á þeirri línu að leggja á mig gríðarlega mikla fórnir og það kostar mig hellingi lífinu bara. Já, ég þekki, ég veit allt svoleiðis. Já, þannig að ég er að leggja gríðarlega mikið á mig til þess að vara fólk við, að því ég tel að það sé ljót plön í gangi gagnvart þessu fólki og það er bara aftur og aftur að koma í ljós að ég þar get sagt told you so, sko, aftur og aftur, bara seríu told you so. Og þannig að ég hlýt að kalla út þá sem ég sé greinilega að eru operatorar til þess að blekkja fólk eða skaða fólk. Ég var mikið að spá í þá sín tíma hvort eftir að væri authentic eða ekki. Mér er bara alveg sama. Hvort hún það ekki? Mér er alveg sama, en ég náttúrulega, sko, ef að þetta er eitthvað andlegt stríð eða ef þetta er eitthvað barátt, ég menn, akkur erum við að tala saman, akkur er það... Af því mér finnst gaman að því. Já. Bara skemmtilegt. Ég sagði þér að í byrjun. Mér leiddist í morgun og sagði að það væri bara gaman að taka djúpköðin í kvöld. Já, ég menna almennt, akkur hef ég búið til fleiri 100 klukkutíma af efni á Frelsi TV, er það bara að því bara... Mér meina, hvað á ég mörg 1000 klukkutíma? Akkur þú að gera þessar bækur innar og ritgerðir og... Af því gaman að því. Mér finnst gaman að skapa. Ég var ánægður því. En það er ekkert að fara að bjarga heiminum eða breyta heiminum eða veki eitthvað svona dót. Akkur þá að byrta? Það er vegna þess að ég hef gaman að því. Já, en ef þetta er bara fyrir þig, þá getur þú bara að setja á vegginn heima. Ég hef stundum gert það, en mér finnst það bara ekki skemmtilegt. Já. Svo enda því að fara aftur út í einhvern veginn, það er einhvern veginn I have to publish. Þetta er eitthvað kvöt, en það breytir einhver. Ekki fyrir mig, ekki fyrir þig, ekki fyrir neitt. Ég veit að Axel hefur gaman að vídeóunum mínum. Ég hugsa stundum, ég ætla að upplóta þessu, Axel hefur gaman að þessu. En svo seti ég þetta fljóðlega í arkífið og þá mun enginn horfa á það. Þú veist, ég vinn þannig. Vídeóun mín er að viku, kannski 2 daga, kannski hálfa mánuð á YouTube, og tekið þau út og hendið yfir arkífið. Það er enginn að horfa á arkífið. Ég er miklu ánægðari með arkífið heldur en það sé ég sitt á YouTube. Ég er ekki ánægður með það. I made this, it's mine. Sko, ég heldur að viðvaranir mínar sem ég hef komið fram við þjóðina, við illan leik og við mikla barsmiðar, ég held að það bjargi fleiri lífum heldur en læknamafían mun bjarga, sko. Já, getur vel verið. Ég hef eitthvað skoðun á því. Ég held að mjög margir hafi hugsað sér tvisvar á henni færi bóluefni þegar þeir heyra viðvaranir, sko. Sko, ég tek alveg undir með þér, mann er ekkert sama og þetta trúum maður því að það sem maður að gera, hvað segir ég? Þú getur ekki haft það both ways, sko. Ég er flókin, ég er bara flókin, það er bara þannig. Það er alveg ágætis afsökun, sko. Já, ég meina, ok, ég er bara doppulflókin, sorry. En maður lendir í ákveðnum momentum, eða ég ger það. Mér langar að tala um eitt moment sem er bara núna í vikunni. Þú veist, ég áttaði mig á til þess fyrir, þú veist, ok, þetta er svona flókið. Eitt sem rekur mig svolítið á hann. Ég er skítrættur við fólk. Ég er búin að vera það í mörg ár. Síðan ég fattaði hvers konar viðbjóður nútíma menninga er. Og hversu gegn sýrð af óheilindum og óheiðarleika nútíma menninga er. Þá varð ég skítrættur. Og ég áttaði mig á því að samfélagið, ef að ég sem mannvera ætla að búa í samfélagi, þá þarf ég betra samfélag en samfélagið sem ég er í. Og þetta er svona viss nú er ég einn af helstu andstæðingum Ayn Rand filosófíunar, en þetta er viss Ayn Randismi, að ég hugsa ef ég þegar ég fer í sund eða fer í búðina eða fer í bankan eða fer í vinnuna eða fer út að keyra eða nú er ég
þú veist, til bifvélavirkjans eða eitthvað, þá vil ég búa í samfélagi það sem ég líður þokkalega vel í. Það það sem það sem spendýr Hundur vill hafa aðra hunda í kringum sig. Úlfar eru alltaf frá 5 og upp í 15 saman. Við myndum træp, við myndum fjölskyldur, við myndum félagsskap. Þannig að við erum öruggari þannig. Þú átt auðveldara, ég hef séð vídeó það sem einn bavían upp í tré, skítrættur við ljónið fyrir neðan. En þú sér aldrei 3 bavíana upp í tré, skítrætta við ljónið fyrir neðan. Því að 3 bavíanar, þeir ráða við 1 ljón. Það málið. Og ég áttaði mig á því, margar ástæður fyrir því að vinna mitt verk, og ein af ástæðunum það að ég upplifi það í mér sé þröngvað til þess. Sem svona meira trúarlegum forsendum og kannski langt mál að fara út í. En ég áttaði mig á því að menningin sem ég var partur af 1986 hugsaði öðruvísi heldur en menningin sem ég var orðinn partur af 2016. Í menningunni 2086 þá máttur að hafa skoðanir á ýmsum hlutum, án þess að vera, ef þú hættu að vera bara útskúfaður mannlegu samfélagi. 2016 hins vegar þóttist þetta mannlega samfélag hafa einhver vísindi og hafa einhverja menningarsögu, en það hafði ekki hugmynd sína eigin vísindi eða sína menningarsögu og var orðið stórhættulegt. Ef þú bara kveiktir í sígarettu á almannafæri, þá máttur þú búast við bara múg á eftir þér. Íkisvoltið. Og ég hugsaði, heyrðu, í þeirri menningu sem ég lifði 86, þar voru til vitleysingar eins og Helgi Hós. Það voru til alls konar menn og konur í Borgarfirðinum sem þóttu skrítin. En þóttu ágætis fólk og þau fengu að vinna fyrir sér. 2010, nei, þú ert ekki almennileg manneskja því þú verður ákveðna skoðanir og þú færð sko bara hvergi að vinna fyrir þér. Veist? Ég áttaði mig á því að 1950 þá voru, ok, bækurnar skugga, þú finnur þær ekki á þjóðarbókhlöðunni, en menn lásu þær og þeir áttu, hann með svolítið skrítanar og klikkaðar skoðanir, en hann skildi eftir sér slóð af fólki sem hugsaði, áhugavert, ég fengi þakkir fyrir það að setja brýsingamenn Freyja á netið, BHÍ-söfnuðurinn á Íslandi nokkur 100 manns var stofnað á honum, þetta var engin leiðileskja, en í dag bara myndan enda eins og ég, svona einmanna miðaldra kall með bumbu í einhverjum kofa sem heldur hvorki vatnin í vindi og tuðar við eldursvaskísinn við einhvern Android síma og þú sagði, að mínu lífi var rústað en ég ætla bara að nota tækifærið og gera eins og Jokkum Eggertsson og Sveinbjörn Beindinsson og Skuggi og Helgi Hós og skamma heiminn á bara. Og svo kemur þessi trúanlegi flötur inn í líka, en það bara mín trú mitt mál og trú annarra annarra mál og ég ekkert að tuða trúmál í pottunum, sko. En menn þurfa ekkert að horfa á vídeóan frekar en vilja, en ég átta mig á því að í þeirri menningu sem að mér leið vel í, þar gerðu menn og konur svona skrítilingar, þar tóku þessi til og skömmuðu heiminn, og það hafði áhrif. Og ég sagði, kannski bara þetta sem ég þarf að gera til þess að samfélagið verði aftur gott, þannig að fólki geti liðið vel í samfélaginu. Bóluefni eða 9 og 11, gaman að pæli því líka, og persónur og leikendur og Trump og svo framvegis. En bottom line að við þurfum að búa í samfélagi. Ef við ætlum að búa. Þá það alveg hægt að flytja í Eilífsdal á Vestfjörðum, og fara svo einu sinni í mánuði út á Ísafjörð á gamla landróðnum sínum og kaupa mikið af bökuðum baunum og lauk til þess að þú fáir þau efni sem þarf til þess að geta lifað í litla kofanum þínum undir fjallinu og horfa svo til fjalls á mótnana, skildi koma snjóflóð í dag eða öllskreiða í vor og breytast í svona gísla á Uppsölum og vona einhver gefa út ljóðabókina þegar þú dauður. Það var klikkaður. Og snöld og klikkaður eins og allir sem hafa búið í Selárdal. Þú veist, listamaður með barshjarta úr Selárdal, nágrannar, svo þeir töluðu ekki saman. Það ekki bara... Reynda merkilegu við listamaður, en
að semst eitthvað merkilegt við Selárdal en þú veist þú ert partur af menningu og þegar menningin fer í vaskinn þá ert þú bara einn af hröfnunum í hrafnamerðinni sem að hefur eitthvað að segja eða ekki hvort sem að það er til þess að bjarga einhverjum vekja einhvern hafa gaman að því eða fá öruggara samfélag það skiptir engu máli meina þess að ef að það breytist veröldin þannig að þessi hrafnahjörð lifir ekki af einn daginn þá skiptir engu máli hvort þú vaktir 2 hrafna eða ekki en þú getur haft gaman að því þú deyrið einn daginn hafðu ánægju af lífinu þangað til þú veist ég er ekki lengur með einhverja sannleika ég veit hins vegar hver minn sannleikur er frá degi til dags ég er ekkert endilega viss að sannleikurinn minn í dag sem svo Simon var í gær þó opinberlega trúi ég því að veröldin eigi upphaf og hún hafi verið sköpuð sem heimspekingur og leyfi ég mér að efast um það ég er flókin, ok og ég hef móðgað annan hvern Íslending með vídeónum mínum og enginn þeirra hefur tuðað einhvers þar á Facebook að vera móðgaður við því sko en það líka því að ég nú svo síðasti sem fólk myndi verða sárt út í sko eða svo síðasti sem fólk myndi fara að tala við einhvern sannleika og það bara fínt Já en ég komst fyrst ég fyrir ekki Ég mjög ánægður þegar þú gerir vídeo sko Já, af einhverjum ástæðum Já, þetta er rosalega mikið maður þarf að fara ekki með rosalega mikla mold en það eru miklu gullmólar Takk fyrir það, ég er ánægður með moldina Þetta kemur bara fært þess að bara skóla maður Já, maður skóla gullmólana Sko ég gerði á hérna að það eru harpstöðar í sambandi við Seyðisfjörð sko Já Það eru harpstöðar hérna í Höfni í Hornafirði Já, ég vissi það, en við getum talað þessum Seyðisfjörð, en það mér langar að bæta við, fyrst ég fór á svona smá romsu. Ef má. Já. Ég var svo fucking kurteis, ég stundum þoli ekki saman með. Ég sakna Guðjón sem var ókurteis, ég varst hann skemmtilegri, útgáfa sjálfur mér. En... Þú veist að reyndar að ég er alveg svolítið þreyttur, en hérna það er alltaf... Já, ég líka, klukkan er mjög margt og við förum að hætta þessu. Já. Ég komst að þeirri niðurstöðu núna daginn eins og þú veist að því að þú horfir á vídeóum minn að ég komst að því að það voru 4 frumþættir sem að skiptu höfuðmáli í dag að við erum búin að tala þú veist COVID og Bandaríkin og Trump og Ernu vinkonuðina og alls konar svona hluti og hrímþursana ég var að stríða þér og hrímþursana sem að þú elskar að berja reglulega Ég reyndar við allt þetta fólk eins og með Frostamána og Ernu Ír þá við Erna Ír erum oft sammála alls konar og tölum oft saman sko eða tjöttum eitthvað á en hérna ég stend náttúrulega við greininguna mína sko og hún hefur eitthvað aðeins mildast sko, hún er ekki eins pirruð út í mig eins og hún var á tímabili. Viltu ekki bara bjóða Ernu í djúpkofun og þá getið þið bara útkljá þessar tilfinningar ykkar? Nei, það er ekkert mitt verk. Hún getur búið meir í þannig þátt sinn hann á útvarpi Freemason. Ok. Ok. Mér langar aðeins að tjá mig smá. Sko, við erum að horfa á veröld þar sem að menningin er hrunin. Við getum 4 tímum í að ræða það, en við vitum það báðir að menningin er hrunin. Siðmenningin stendur ennþá. En þegar menningin hrynur, þá er 99% að siðmenningin hrynur í kjálfarið. Og eðlilega hefur fólk áhyggjur af því. Ég hef ekki áhyggjur af því. Ég er búin að vera að tala um þetta í mörg ár. Þú líka. Annan hátt. Ég er með mínar moldarköggla og þú með þína. En menningin er hrunin og siðmenningin mun að öllum líkindum hrynja á næstu misserum.
annarkvort hratt eða hægt. Og það mun standa í réttu hlutfalli við fjölda raunhyggjuna. Þeir sem ennþá eru raunhyggnir og nánast allir raunhyggnir eru annarkvort andlega sinnaðir eða trúaðir, að þeir eru klettarnir í storminum. Þannig bara mannkynið. Þannig hefur þetta alltaf verið. Og þegar stormurinn lægir og siðmenningin hrunin, þá munu þeir vera kjölfestan á bakvið þá sem munu endurbyggja nýja siðmenningu. Það bara þannig. Þetta ekki heimsendir, þetta ekki heimstyrjöld, þetta bara næsta skref í farvegi síðustu 6.000 ára. En ég áttaði mig á því daginn að þeir sem hafa áhyggjur á COVID og COVID-sannleikanum og Trump-sannleikanum og bresku lockdown og þýsku lockdown og alls konar dæmi og öllum þessum pælingum og flækjum og hliðvörslum og öllum þessum pakka. Áttaði ég mig á því að ef þú fattar þessi 4 element sem ég kalla bæn, vitnisburð, iðrun og hvað var þetta 4? Vitnisburður, bæn, iðrun og vitnisburður, bæn, iðrun og eitthvað 4. Ég man ekki fyrirgefning. Ef þú vinnur með bæn, fyrirgefning og iðrun og vitnisburð, þá styrkir ákveðið fríkvensi. Þú styrkir þína innri kjölfestu. Og það fríkvensi sem kemur í kjölfarið virkar út á við. Hvort sem þú ert að vekja eitthvað eða ekki. Og fyrir þá sem hafa áhyggjur af þessari stöðu, hrunin menning, mikið af alls konar flækjum, þeir sem vinna í þessum 4 fyrirhöfundum, verður kjölfestan sem heldur mannkyninu á réttum kili í gegnum það sem komandi. En býtu nú við, ég búin að tala svolítið þetta á ensku, ég minnst á þetta á íslensku og ég búin að vera að hamra þetta svolítið, ég reynda búin að gera vídeón mín þannig að ég svona tala hitt og þetta en hef þetta svona rauðan þráð. Að því áttaði mig á öðru. Fræðsla fólks, skólar, fjölmiðlar, afþreying, samsæringar og svona, ekki að tala þessi 4 frumþætti. Þannig ég hugsaði, ég ætla að hamra aðeins á þessu, ég ætla að meitla þetta aðeins. Þannig að þessir, hvað segirðu? Hvað segirðu? Ég ekki að finna upp hjól, sko, en má ég klára þess, það er smá hérna, bara svo ég komið frá mér. En ég hugsaði, við þennan litla hlustendahóp sem ég hef, þá ætla ég aðeins að hamra aðeins á þessu í smá tíma. Það var til ég leiður á hlusta á sjálf á mig tala það. En ég ætla ekki að hafa það sem aðalmáli, ég ætla bara að hafa þetta með öðru. En ok, síðan fattaði ég, þetta svo hringferli. Þú ferðir hring en ert komin þrepi ofar. Þetta svo hringstigi, spírall. Og ég fattaði daginn, það næsta level, það eru önnur frumefni. Sköpun, stafsetning, sköpun, saga, stafsetning og sýn. Og ég er búin að útskýra þetta núna í 2 vídeó. Hvernig þessi frumefni spilast. Og ég heiti vinnu í þetta. Þessi 2 vídeó eru samanlagt 2,5 tíma eitthvað slags. Þess ég er búin að bara fara í gegnum hvað þessi 4 frumefni eru. Og þú sér að þetta, sko, eina af ástæðum fyrir ég hamra á þessu er að ég áttaði mig á þau að muna þetta, veist, ég mundi þetta ekki sjálfur. Þannig ég hugsaði, já, bara aðeins að slípa þetta, þangað til að þetta orðið, veist, sko, ok, eitt með vitund. Þú getur hugsað eitthvað og þú ert með heilabú eða vitund eða sál eða ekki sá, veist, sko, partur af þínu vocabulary, partur af þínu orðfæri er partur af orðfæri annara. Þegar þú ert með hugmynd, og þú ert einn hana, þá er erfitt að segja hana. Erfitt að muna það eftir út búin að segja hana. Þegar fleiri eru að hugsa það, þó enginn sé að segja það. Þetta er nákvæmlega sama og Rupert Sheldrake var að vinna með hérna í Morphic Resonance. Þegar hugmyndin,
þetta það sama og ég verið að vinna með í gegnum árin. Konsept bara einhver frumspekileg hugmynd, síðan gefur henni nafn, síðan gefur henni útskýringu. Þetta sama pæling. Þegar fleiri skilja konseptið, hvort sem það á sama tungumáli ekki, þá auðveldara að meðhandla það, nota það, kasta því á milli sín. Ok. Nú gerist eitt. Í vikunni sem þetta eyði ég þarna vinnu í að taka level 2. Sköpun, saga, stafsetning og sýn. Vanda mig svolítið við að útskýra þetta og tek mig tími að fara þessu ofan í þetta og þangað til ég bara búin að koma svo frá mér. Ég ætla ekki að gera vídeó núna í nokkra daga. Þetta var orka sem fór í þetta. Og þá læðist það mér hugmynd. Ef þú ýttir við einhverju í þessum andsetna heimi, þar sem hersingin orðin milljarðar á milljarða ofan, þar sem fólk í gegnum steinrunna hugsun, gúla, gólema og gargula, búin að rifta himnana, þannig að dímonarnir æða öskrandi allt og hringla í öllum. Þetta mun verða viðbragð og það kom viðbragð. Og ég sagði, nei, það verður ekkit viðbragð, en svo kom viðbragð. Það sem ég í þessari viku bókstaflega varð fyrir dímona árás. Ég tók ekki eftir því fyrst. Dímonar eru eins og dímonar eru. En ég tók eftir það sem átti sér stað, sem tók svolítinn tíma. Þetta var ekki bara eitthvað svona event sem tók 5 mínútur. Ég ætla ekki að fara út í hvað gerðist eða hvaða fólki það tengist. Ég ætla ekki að segja eitthvað sem einhver gæti einhver tíma orðið fella að fói yfir. Og ég hugsaði, þetta skrítið. Rosalega pirraðar út af þessu og ég fann áhrifin. Hvernig þessi árás setti mig úr innra jafnvæginu. Innra jafnvæginu sem mín kjölfesta. Og ég tók eftir að hundurinn, það hafa áhrif á hundin líka. Hún var með skitu allan þann dag. En nú gerist svolítið. Það hringir í mig vinur minn. Einn af mínum nánustu og bestu vinum. En við höfum undanfarin missir ekkert verið til að í vikulegu samskiptum. Við bara tekkum á hvorum öðrum svona einu sinni tvisvar í mánuði, en við erum alveg skotheldi vinir. Alveg bara mjög þétt og góð og traust vin á það. Og þekkjum hvern annan mjög vel. Hann hringir í mig. Og hann, yfirleitt þegar hann hringir í mig, þá það bara svona í 10 mínútur korter. Hvað að frétta þér? Þetta að frétta mér. Og það sagði með mig. En hann sleppir ekki símtalinu, fyrir þetta 1,5 tíma. Já. Á þessum 1,5 tíma náði hann á þess að hafa hugmynd hvað hafi gerst að róa mig niður. Hundurinn sá ekki ég var ekkert órólegur að ganga fram, ég bara fann innri ókyrrð. En þetta kristinn maður sem hefur þjálfað kristinn gildi í marg ár. Hann einhvern veginn fann á sér að ég þurfti að heyri góðum traustum vinni. Hann róaði mig og leiði róaði mig þá fattaði ég dímonárásina. Klukkutíma seinna hefur sambandið við manneskja sem ekki kristinn en er með sín eigin trú og með mjög fallega og skemmtilega svona náttúrulega trú. Hefur sambandið með á netinu, hefur nákvæmlega sömu áhrif. Segja mér hvað ég þarf að gera, hvernig ég þarf að hugsa og gera næst. Og ég las það og hugsaði, byttu nú við, og svo allt í einu fattaði ég það. Það verið að passa upp á þig. Klukkutíma seinna hefur sambandið með annar kristinn vinur minn og segir, má ég ekki kíkja bara til þín í dag? Og átti mjög gott samtal þann daginn. Og ég áttaði mig á því þegar þú nærðan hitt á naglan, þegar þú nærðan hitt að nákvæmlega hérna fokkings það. Og þá reytur kannski þessi öll til reiði, en það mikið af fólki sem hefur þessa innri kjölfestu, sem hefur að búa yfir raunsæi, sem veit hvað kærleikur er og hvað virðing er og hvað umhyggja er og hvað samfélag er. Og það þarf ekki einu svona að vita hvar dímonarnir eða fallinir englar ráðast að þér, en Guð getur sendt til þín, þú þarft að núna hringi þennan vin þinn eða vinkonu þín
segja bara nokkur orð eitthvað jafnvel allt annað heldur en í gangi bara til þess að halda kjölfestunni. Og þannig að við vitum öll að í gegnum allt þetta vesen sem í gangi, hvort sem við vekjum eitthvað fólk eða vekjum ekki fólk, tölum persónu og leikendur með ekki, eða særum Ernu og Elisabetu, þetta eru ágæti stelpur, ég hef enga skoðun á þeim. Ég tala við aðraðir á netinu og hina í síma, það allir að berjast við eitthvað. Já. Og ég veit ekkert hvað sannleikurinn en ég veit hvað kjölfesta ég veit hvað virðing ég veit ekkert hvort að ég bý á flatjörðu eða netti, en ég veit allan að ég fast landun í fótum. Og ég veit að menningin hrunin og allt sem elitan segir okkur lygi. Ég veit það. Sorry. Takk fyrir að leyfa mér að tjá mig þetta. Hvað menning? Menningin bara hóks. Piss off. En það rosaleg ókyrrð í andanum núna náttúrulega. Já, mjög. Svefnmunstur mitt, þess er svona þreyttur núna. Svefnmunstur mitt til dæmis undir miklu álagi út af bara, það eru bara svakalegir tímar, andlegir tímar. Já. En þegar þú talar sko, ég náttúrulega, við erum með 30, 35, 40 ára reynslu í andlegum málum sko. Og það þetta að hertaka hverja hugsun til hlýðni við Krist sko. Að sko þetta ástæðan fyrir því að öll þjóðfélag. Þetta mjög falleg setning. Þess vegna sko, þú getur eiginlega droppað kristnum niður hvar sem og það bara komið bara frábært samfélag sko. Já. Og svo kemur snákurinn og fer að gefa öllum epli sko. Og þá fer allt aftur til helvíti sko. Og þannig að það það sem að á svona tímum sko, ég dæmis það allt annað minnstur af hugsunum sem eru núna í gangi heldur en eru á rólegri tímum sko. Og málið með þetta með hugsun sko, að til dæmis menn halda kannski að ég sé mjög opinn og segja svona allt sem að gerast í kollinni á mér, en það langt því frá sko. Ég segi bara brota af því sem ég sé sko. Og það sem að ég sé sko miklu svartara og ógeðslegra heldur en það sem ég tjá mig sko. Og ég sé scenaríó sem að eru ótrúlega svört sko. Og en það eru eins og núna í Bandaríkjunum sko, þetta ástand þar sko, að núna miklu meira af kristilega þjálfuðu fólki að stíga fram sko. Já, ég sé það mjög mikið af því. Við sjáum í Sovétríkjunum sko, þau hrynja þarna og Rússland búið að vera bara í ógeði og niðurlægingu sko. Og þegar Putin og koma, þá byrja þeir að setja inn stóðir kirkjunnar og hvetja fólk til að vera með fjölskyldur og eignast börn og allir geta fengið land til þess að byrja að rækta eða veist. Þeir byrja aftur þarna sko, eftir að Sovjets viðbjóðurinn búin að keyra allt saman til anskotan sko. Jæmnt. Og það raun bara sá ferill sem í gangi núna sko, að vestur þessi 14 augu eru að keyra beinaleið til helvíti sko. Og það þess vegna sem að ég tel að herinn bandaríski sko, það miklu meiri stuðningu við Trump í hernum heldur en meðal almennings. Að sko
sko þetta World Economic Forum og alþjóða heilbrigðisstofnunin og Sameinuðu þjóðirnar og allt þetta sko. Þetta lið svo uppvafið í glæpum sko að það verður að taka á því sko. Það ekki hægt sko, þetta skilja hershöfðingjarnir sko. Það ekki hægt að leyfa þessi bara halda endalaust áfram sko. Og þess að það er bara spurning hvernig gerur það sko. Akkúrat. Að þetta fólk sko, eins og með Bonnie og Clyde sko. Eins og við líka höfum verið að fylgjast með síðustu 4 ára því við komumst báðir af þessari niðurstöðu á svipuðum tíma með hvað Trump ég man vel eftir því og þannig að þetta ekkit ferill sem hófst í gær sko. Nei. En sko þegar að herforingjarnir eru búin að ákveða það að króa Bonnie og Clyde af sko og það er mjög hættuleg aðgerð sko. Já. Og þau keyra þarna inn í Stórborg sko og þá svona ok, við fyrir ekki að takla þau þarna sko. Síðan parkar þau við hliðin á barnaheimili sko, við fullt af börnum út í garði og svona nei, við tæklum þau ekki þarna sko. Og svo svona ítt aðeins út fyrir bæinn kannski og svo eru komin út í Eðmörk og þá bara velbyssurnar teknar upp og málið klárað sko. Amen. Og það þetta það sem hefur í raun verið í gangi sko. Og það verið að reyna að koma Bonnie og Clyde í þessu samhengi í gott skotfæri sko. Þar sem að bara það ekki mitt á milli barnaheimila og allt svoleiðis sko. Og ég sé þetta líka þó við kannski lýsum þessu á annan hátt en ég líka að horfa en eins og ég var að tala áðan þessi með sko munurinn á rík hugsun eða allslaus hugsun eins og þú ert að sérst þarna í bréfi Pálsi til Efesismanna hugsun þeirra allslaus stendur þarna fyrir neðan og þetta eru við búin að vera að tala í mörg árurinni samanburðin á ríkri hugsun og allslausri hugsun og en niðurstaða mín hefur verið þessi byrju hver kjölfestan hver er kjölfestan og hvað menning og menning í mínum augum saga hugsunar og í dag sé ég enga hugsun ég sé bara allslausa hugsun en ég átta mig á því þegar ég fer ofan í sögu gengina alda, bara síðustu 4-5 alda í evrópskri og norðuramerískri hugsun, að þá til miklu meira af ríkidæmi hugsunar heldur en það sem við erum að sjá í dag. En svo kemur líka annað og það er að mér finnst sko þegar ég fer í trúanlegu síuna mína að mér finnst meira verið í gangi heldur en bara þetta og þá ég að horfa á að saga hugsunar síðustu 6.000 ár komin eins langt hún kemst og þá fer ég í og þess vegna las ég einmitt upp úr opinberunarbókinu daginn á ensku þar sem ég ákvað að fókusa á hvað gerist í síðustu 4-5 köflunum þar sem verið að lýsa því sem að lýsa í rauninni uppstillingunni að 1000 ára ríkinu svo kallaða. Og það sama líka í köflunum 10., 11. og 12. kafla Jesaja. 10. kafli Jesaja á rosalega vel við það sem í gangi núna. Jesaja kafli 10 lýsir hvernig ákveðnir svona villimanna árásarmenn eins konar kommunistar þess tíma réðust á hina trúuðu og fóru mjög illa með þá. Hvað þarf að vera? Jesaja kafli 10. Það bara allur kaflinn eins og þessi 3 kaflar. Jesaja, 10. og 11. og 12. kaflinn. 10. kaflinn lýsir því hvernig Sýrlendingar fara illa með samfélag hina trúuðu. En þar kemur spámaðurinn og fyrir hönd Guðs og lofar látið ekki hugfallast. Þó ég sé núna að senda Sýrlendinga og fara illa með ykkur. Þeir fá bara ákveðin tíma í það. Þegar þeir eru búnir að refsa ykkur, ég núna að nota þá til að refsa ykkur af því að trú ykkar veiktist og varð óhrein.
Nákvæmlega. Þegar ég búin að refsa ykkur og þið takið hreinsun 4 frumefni, þá mun ég taka þá fyrir. Og mér var sýnt þetta, ég var sjálfur í sumar að hafa svo miklar áhyggjur að gera COVID og hafði svo miklar áhyggjur og þá kemur þetta bara í hugan. Náði biblíuna þína, opnaði biblíuna þína, 10. kaflinn blasti við, ég las 10. kaflan og ég sagði hvar færðu skýrari skilaboð en þetta? Ekki örvinglast þó að þessi kommunista COVID-mafía sé að rústa siðmenningun í dag. Þeir verða teknir fyrir, svo slakað á og gerðu bara þinn vitnisburð, hugsaðu sjálfan þig, hugsaðu þína trú, þinn hreinleika, þinn vitnisburð, þína fyrirgefningu. Þetta líður svo sturlað að það er alveg ótrúlegt. Og síðan fór ég náttúrulega að lesa 11. og 12. kaflan. 11. og 12. kaflinn lýsir því sama og síðustu 4 eða 5 kaflar opinberunarbókarinnar hvað tekur við þegar siðmenningin búin að prófa allar hugmyndakeðjur, 6.000 ára sögu af hugmyndapælingum og komin eins langt og hún kemst. Þá fer hún í gegnum einhvern erfiðleika tímabil sem að flestir kalla heimsendi og fær síðan mjög flott tímabil í að þróa betri hugmyndir eða koma upp með nýjar eða eitthvað, ég veit ekkert, það veitir enginn hvað tekur við því lýst á mismunandi stöðum og mismunandi fallegan hátt en ég hugsaði, ég ætla að hætta að hafa áhyggjur af hvað að gerast núna í COVID-19 eða með RNA-bóluefni eða hverjir vakna og hverjir vakna ekki og bara horfa á, það ferli hér í gangi sem stærra en ég og þú og vitringar liðina alda fengu að sjá í sínum og ef að trúðin einhvers virði reyndu þá að treysta þessu og iðkaðu þá þau guðdómlegu gildi sem þín trú hvetur þig til þess að þroska með þér. Þannig að bla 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 bla. Ég er að byrja að predika þannig ég ætla að stoppa sko. En í því ljósi þá þetta sko þegar þú horfir á þetta gengi, tökum eitt, já, þú varst að tala Seyðisfjörðinn. Já. Seyðisfjörður mjög einfalt dæmi. Leið og þessar aurskriður fjallu og Guð sé lofað þá voru engin mannskaði. Þá birtast 2 skýrslur sem sýna fram á þá síðustu 10-15 árum búið að vera að gera borhólur beint fyrir ofan bæinn og búið að vara við því af heimafólki og fræðingum að þetta sé ávísun á aurskriður. Og leið og þessar 2 skýrslur fóru víralt á milli okkar sem erum að fylgjast með. Ég fékk það senda til að sé einkaskilaboðum. Eftir eða undan? Þá var sviðsettur falskur fáni sem heitir Bjarni Ben í partí til þess að dreifa athyglinni frá Seyðisfirði og á Bjarnaben. Fékkstu það eftir skrifuna? Já, mér var bara sendt það. Manni sendi eitt og annað. Mér var sendt daginn einhver skýrsla sem ég ætti að lesa betur sem að sýna fram á geislavirka lifur og geislavirk nýru og ónýtt miltu eftir bólusetningar, bara Evrópusamað skýrsla. Ég fékk aðra skýrslu senda sem sýndi mér þáttöku Iceland Decode í einhverjum rannsóknum á vegum bandaríska hersins fyrir 12 mánuðum síðan. Sem að ég ætti að lesa betur til að vita meira hvað stend nýstum. En svo líka, já, fyrir ekki. Ég verð svo heitur. Ja, það góð leið. En þetta sko þetta fyrir allra augum núna sko, það sem að ég og þú erum búin að vera að segja sko í 10 ára sko. Þetta sem sagt eignarleysisstefnan í Agenda 21 sko. Þú veist, þú átt ekki neitt og verður bara hamingjusamur sko. Alveg æðislegt. Allt sem þið vantar, bara leigur sko. Má ég segja eitt, var þetta að þú myndist á þetta með svefnin? Já. Síðustu svona 8-10 mánuði, ég veit ekki hvort það byrjaði í fyrra vor eða sumarið og undan, hvort það byrjaði sumarið 2019 eða veturinn 2019, já, að ég að vakna 3 og 4 sinum á nóttu. Já. Ég held að það væri bara því að ég væri komin yfir 50, að því maður hefur oft heyrt miðaldra kallmenn tala það vakna á nóttinni.
mér bara gaman að því sko og tekka ég á feysinu og fæ mér inn að reiki og fer aftur í háttinn og ef hundurinn órólegur og fer ég með hana út að pissa. Já, fyrir mér það ekkert mál sko, en það sem hefur verið undanfarnar vikur að ég hef ekki náð að sofna aftur sko. Já, ok. Ég á mjög auðvelt með að sofna. Fyrirverandi kærustur hafa sagt við mig að sé alveg ómögulegt að halda upp í samræðum við mig á koddanum því ég sofni í miðri setningu. Já. En en það náttúrulega bara verið að keyra allt í klessu núna með skipulegum hætti, orða af kaos náttúrulega. Svo alltaf að byggja upp nýtt ógeðsríki upp úr rústunum sko. En mér langar að það var fyrirgefður ef ég að nei, góð. Sko eins og þú veist þá ég búin að vera að gera svolítið mikið úr því að það er alveg sama hvar þú drepur niður fæti í þessari COVID klikkun. Er það Twitter, er það Alphabet sem á Google og YouTube, er það háskólarnir, þeir háskólar sem að segja að það sé COVID og SARS-CoV-2 á þetta, er það stjórnmálin, er það bankarnir, er það bóluefnaframleiðendurnir, er það Decode-dæmið, þú finnur BlackRock og Vanguard í öllu. Tvo fjárfestingasjóð í öllu. Og svo horfir á þessa greinendur sem segja, já, hver nú bakvið þetta? Þeir hljóta geta farið á Yahoo Finance og fundið það út eins og ég. Ég fann það ekkert út, það var bloggari, íslensku bloggari, guðfræðingur sem benti á mér á þetta einhverju athugasemd. Ég vil þakka henni fyrir það, ég fann þetta ekkert upp. BlackRock er Rothschild. En svo var ég að hlusta á nýjasta þáttin á Guns N' Butter sem einmitt svona World Finance dæmi. Þetta er eitthvað Ellen sem hún er að tala við. Þetta var bara þáttur sem nýkomin út. Þar voru þær einmitt að tala þáttöku BlackRock í til dæmis að BlackRock hefur einkaleyfi á því að ákveða hvaða fyrirtæki lifa af núna og hver ekki. Og við vitum að Vanguard meira að minna á alla íslensku elituna eins og hún leggur sig í COVID-dæminu. Eins og kom fram í svo þarna með Möller fjölskylduna. Er Vanguard eru þeir Rockefeller eða? Ég veit það ekki. Vanguard er skipulagður þannig að þú finnur ekki út hver á sjóðina sem eiga Vanguard. Hann er viljandi skipulagður þannig að þú getur ekki rakið hann. Geti náttúrulega verið með þessi. Veit það ekki. Já, það er súr kenning. En varandi BlackRock, þú varst búin að tala að það væri Rothschild, en ég er ekki búin að kanna það nánar, en hún var að tala það er vitað. Já. En hún var að tala það, þessi kona þarna á Guns N' Butter, þetta er mjög áhugaverður þáttur, maður þarf að hlusta á hann tvisvar því hann er svona financially tæknilegur. Hún talaði sko að BlackRock kemur út úr öðrum sjóð sem heitir Blackstone. Og hún sérstaklega staðfesti þar sem ég verið að tala í gegnum árin, ég er búin að vera að tala í 3 ár, að hrunið 2008 var aðgerð. Það var skipulögð aðgerð af sömu klíku og að skipuleggja COVID-19. Og þarna kemur það fram að Blackstone var einn aðal fjárfestingasjóðurinn sem var að hreinsa upp eignir fólks í kjölfarið á hruninu og er núna að endurleigja fólkinu gömlu eignina sínar. Og við vitum nú þegar að Vanguard er sama dæmið eins og með systur sinni landlækni sem að verður skyndilega billjónerar eftir hrunið og eiga núna Vísi og eiga í Genuinity Science sem var stofnaði Decode og fleira. Þegar maður skoðar þessa snákagrifju, þessara 2 fjárfestingasjóða. Ég var eitthvað að grúska líka í síðustu viku meira í svona financial dæmum. Ég ger mér lítið þessu því ég hef ekki mikið áhuga á þessu. En ég var eitthvað að skoða einhver fyrirtæki á medical science sviðinu sem Vanguard og BlackRock stjórna. Og nota bene, þegar fólk talar Amazon og hvað Jeff Bezos varð ríkur í hruninu, BlackRock og Vanguard eiga ráðandi meiri hluta í Jeff Bezos. Það er alveg sama hvar þú stígur niður fæti, það liggur og þurfir ekki svona gá hvort Vanguard eða BlackRock síði eða báðir. Þegar þeir eru yfirleitt samstíga og þeir eiga yfirleitt álíka mikið hlutfall báðir. En það sem er
áhugavert að ég var eitthvað að grúska betur í svona DNA Medicine Science sem að George Soros var að fjárfesta í. Það Soros Fund Management sem áður hét Quantum Fund. Og þá reki mig á það að hann svona minni player, en hann með í þessu líka. En ég var að skoða Soros af því ég var búin að sjá þá fullyrðingu einhvers staðar að BlackRock Management sæi George Fund Management sjóðin. En ég fann ekki út neina staðfesting á því, en þessi fullyrðing var til. Þetta var líka eitthvað sem ég var sendt á netinu. Að það var einhver sem hlustar á enskuvídeóin mín sem sendi mér á Facebook að hann rakst á samræður hjá svona fjárfestinga rýnendum sem staðfestu hluti sem ég var búin að vera að tala með BlackRock og Vanguard, og hann var sérstaklega að taka fram að því ég er búin að vera að gera grín af þessum aktivista, þessum COVID-anstæðingum, að þeir eru aldrei að rekja þessa hluti, hverjir raunverulega að stjórna þessu. Já, ég ætla að mæla með hérna Solaris report hjá henni Catherine Austin Fitts. Þau hún starfsfólki hérna fór yfir og þar sem að Riotin eru. Já, mjög gott taka það fram. Ég hef séð hann að tala um þetta líka. Já, þau fundu sem sagt það held ég 80% af þessu Riotum að gerast sem að þessir sjóðir að kaupa upp eignir. Já, sem sagt af 90 sem sagt það verður 80-90% því það sem Riotin voru þar eru seðlabankar, sko. Já, og þeir eru líka undirbúa Smart City grids á þessu svæðum. Já, þetta eru svæði sem þeim vantar eða vilja kaupa upp fyrir slikk. Já. Það ástæðan fyrir því líka þeir að loka öllum þessu smábusinessum, sko. Já. Það fer alltaf að knésetja allt, sko, og þess nefnilega sér þeir á Íslandi, sko, þá bara rústuðu þeir ferðamanna innan út af Ímyndunarveiki sem ósönnuð og síðan alltaf þeir bara reynsa allt upp og loka hálendis þjóðgarðunum, sko, og bara jafnvel öllu landinu, þannig að það ekki þetta að fara neitt nema með sér okkur leyfi eða sköttum hjá þeim, sko. Já, akkurat. En, sko, og nota bene, útskýringar Catherine Austin Fitts á því hvernig þessi nýja digital currency dæmi, hvernig þeir, sko, það sem hún útskýrði þarna í þessu nýja, það að koma nýtt dokumentari núna í janúar, þar sem var sérstaklega flott viðtal við hana. Já, einmitt þarna, já. Að þar útskýrir hún, sko, þó að þessi menn, þetta fólk vilji koma með þetta nýja digital currency system, að hún benti á þetta svo flókin aðgerð. Og hún svo vafasöm sérstaklega líka því það eru stórir aðilar inn í heimselítunni sem ekki hrifnir að þessu vegna þess að leið og þetta komið á. Og ég reyndi að útskýra þetta sjálfur í vídeó nýlega. Ef þú átt 1 milljón inn í banka og það einhver nefnd á vegum kommunista, þú veist núverandi seðlabanki sonur hans Jóns Bjarnasonar fyrirverandi kommunistar á þeirra, að hann ákveður hvaða verðgildi milljónin þín hefur. Hann getur á einni nóttu tekið ákvörðun þannig að milljónin þín fellur í verði 25% þegar þú vaknar á morgun. Og þegar þetta nýja digital, þegar petrodollarinn dettur út og digital currency kemur í staðinn, þá hefur þau nákvæmlega ekkert að hafa með það hvort þú átt eitthvað eða ekki eða hvers virði það og svo framvegis. Eða eins og fólk unnvörpum átt að sjá út allan heim, og margir að tala bæði hér á landi og erlendi, svo veist að ég hef talað oft þetta, að sko eignaskattar eru eitthvað versta rán sem til í mannkynssögunni og hefur viðgekst aldrei undir trúarlegukerfinum. Eða eins og þetta, að leið og sósíalistakerfin komu á, þá hvarf hugtakið 10 og í dag borgar 6-falda 10. Að þú veist, heiðarleiki, það engin heiðarleiki í sósíalisma, hann ekki til, þú getur bara gleymt honum. Og það núna orðið borðleggjandi. Hvað segir ég? Ég myndi kalla þetta glæpisma, sko. Já. Skattalega valdi glæpi, sko. En þú varst að sýna þarna aftur með Catherine Austin Fitts að þeir birtu 2 klippur. Önnur klippan lengri og þar sem hún útskýrir þetta svona tæknilega svolítið vel.
en svo styttri klippa þar sem þeir fóru út að labba með henni. Já, það eru þessar hérna, þetta út að labba. Klippan hana sem hún fór út að labba, sem mjög stutt. Ég ætlaði fyrst ekki að horfa á hana. If you look at what they needed. Það var annar, það voru nokkri punktar hérna með. En af því að mér finnst bara Catherine Austin... Hérna var viðtalið sem ég vantar, sko. Já, það samt til inn á vefsíðunni þeirra. Þeir eru með vefsíðu fyrir þetta dokumentari. Og það þetta niðurhalaði þar. En Lampitúrin hann, þó hann sé bara hvað 12-13 mínútur, hann must watch. Já, hann 13 mínútur, já. Að þeir eru bara, þú veist, ef þú horfir ekki á neitt annað með Catherine Austin Fitz þá þarftu að horfa á þessa klippu. Já. Þó hún sé stutt. Hún er alveg þess virði að horfa á hana tvisvar, sko. Manstu hvað þetta er ekki Planet Lockdown, þetta dokumentari? Já. Hérna viðtalið við hana, já. 48 mínútur, sjá. Þetta er mjög fínt viðtal, en Lampitúrin must see. Ég sé náttúrulega ekki sólina fyrir kaf, Catherine Austin Fitz, ég finnst hún svo æðislega. Mér finnst það, mér finnst hún æðislega. Hún vinnur svo frábæra vinnu, hún hefur safnað í gegnum árin við hverja hún talar. Það er svo mikið af fólki sem hún talar við. Ég uppgötaði þeir sakar í gegnum hana, meðan hún tók reglulega viðtöl við hann. Hún gerir það hvora ennþá reyndar. Og eins og Joseph P. Farrell, hann algjör snillingur. Það er svo fullt af fólk, hún hefur lag á því að þefa upp alla aðra en mig. Var þetta ekki sætt? Alltaf óþolandi að fólk sé að tala við ykkur aðra en okkur, sko. Nei, ég bara vil frekar að fólk tala við þig. Ég bara piss off, ég vil ekki tala við neitt. En hérna, Catherine Austin Fitz er bara ég er fan. Ég er fan. Nú var ég búin að setja BitChute-vídeóið hérna í staðinn. Á Hoaxinu. Sjáðu. En svo annað, sko, við í þessum hópi, sko, eins og allir ég er búin að auglýsa eftir aðstofið Hoax í langan tíma. Það er enginn sem er tilbúin að hjálpa. Mér vantar kannski hjálpið að laga text aðeins eða eitthvað, sko. Það var nú einmitt eitt sem var að tala um það í sambandi við hægri vinstrið í Bandaríkjunum og hérna Trump og allt þetta kjaftaði, sko. Að hann var að segja, sko, vinstrið, þeir plana, sko. Þeir plana 10-15 ár og plana byltingar og eru búin að taka allt kerfið, sko, án og veist af, sko. En við, þessir hægri, við bara erum með plan fram á næstu helgi eða eitthvað, veist. Það er bara ekkert í gangi. Ef það. Og svo... Og ekkert í gangi, sko. Og þegar við tökum höndum saman, þá hver hendin upp á mót hannari. Rífumstu bara. Lífsvíkina, sko. Það er bara fínt. Þannig að, sko, kannski eigum við bara skilið að tapa... Algjörlega. Sko. Algjörlega. Ég er mjög ánægður með COVID-19. Engin spurning. Menningin þurfti raskillingu. Þú styður glæpi gegn mannkyn og svona? Nei, en sko menning sem er orðin værukjar, sem er hætt að varðveita hugsun sína. Já. Veist, hvernig ætlar að stöða þá hugsun í gang sem er orðin stöðnuð? Já. Ég meina, fyrir 10 árum þá, ég ætlaði ekkert að fara að verða það sem ég er í dag. Ég var búin að finna mína hillu í lífinu. Ég var að forrita á daginn, þjálfa leitarhunda 2 í viku, skreppa í bíltúr út á landajeppanum mínum og ég var bara fullkomlega sáttur. Ég hugsaði bara, já, ég ætla að verða gamall svona. Ég ætla bara ekki vera að gera þetta þangað til ég er dauður. Eru þá bara, nei, þú átt núna að verða skrýtnasti maður í veraldarsögunni. Er þetta ekki bara eitthvað sjálfskapavídeó? Ég er búin að benda þér á, sko, ef þú ferð í Noreg aðeins, í Noregi það er svo hommarlegur tónnin í norskur og tungumáli. Ég get ekki hugsað mér að fara að búa í Noregi. Þetta er bara kjátaði. Það vantar fullt af góðum forröldurum í Noregi og getur fengið frábært jobb þar og það er enginn að kafa upp einhverja íslenska fortíð eða neitt. Ég er svo leiðilegt að forrita. Hvað heldur ég nenni því?
Já, svo það náttúrulega skoðun. Það náttúrulega skoðun, sko. Our leaders. Nei, ég ætla að flytja til Svíþjóðar leið og ég get. Já. Ég banka upp á hjá þér einn daginn með ferðartöskuna mína. Já, það í ljóði. Og Ísland búið að vera. Það bókstaflega búið að vera. Að hanga hér áfram bara your own risk. Íslensk menning ekki lengur til. Það nú svolítið að liðið sem að vakna sem nokkuð sterkt eins og Pálmi. Já, Pálmi flottur. Hann snillingur, sko. Já, hann flottur. Þannig að það að koma fullt af svona liði, sko. Það 5 sinnum verra ástandið á Íslandi heldur en á löndunum í kring. Og það nú slæmt á löndunum í kring? Ástandið í Englandi alveg bara hvernig var þetta hægt? Það alveg stórfurðulegt en ég held að það náttúrulega bara púðurtunna sem getur sprungið einn daginn, sko. Englendingar, sko, Englendingar eru töff. Þeir eru það. Þegar Englendingar fá nóg, þá fá þeir fucking nóg. Þú vilt ekki slást við Englendingar þegar þeir fá fucking nóg. Og eins með Þýskara, Frakkar aðeins öðruvísi, Þjóðverjar náttúrulega hafa mjög mikið langlundakið þegar kemur að the system. En það í rauninni furðulegt með Englendinga, ensk þjóðarsál nefnilega þannig að það bara inngreift í enska þjóðarsál að treysta ekki kerfinu. En nota bene, ég var að horfa á því bara í gær, ég vissi ekki af því fyrir í gær. Það er eitthvað spekulasjónir varðandi drottningadæmið í gangi. Menn að tala að drottningarkrestið sé horfið á Buckingham Palace og búið að líma pappír í gluggana og öllum gluggum og heyrist ekkert í henni í marga mánuði og menn voru nú að pæli því fyrra í hausttíkutíman að hún væri undir furlough sem svona semi-lockdown á ensku og menn að bara pæli því hvort að drottningin sé í stofangilsi. Veit það ekki. Nei, bara að koma svo framfæra því að það eru svona diehards sem að hlusta á heila djúkun sem að kannski að grúska í svona litum. Já, það alltaf þessi barátta góðsvíl, sko. Af því það eru pælingar, sko, það eru nefnilega flóknari pælingar þarna varandi Brexit og the British Commonwealth og svona. Þú veist að ég hef verið að pæla mikið í síðustu árin, sko, hvað í gangi með konungsfjölskylduna því að, sko, Bretadrottning hefur álíka mikla stöðu og páfinn innan kristninnar og það engin hæfur arftaki í dag og ég hef oft verið að pæla í því hvort að Brexit dæmi tengist líka sérstöðu Breta eða englendinga innan kristnaheimsins og það tengist líka öðru og það eru ákveðnir hlutir í vísindum og vestrænni hugsun sem að englendingar eigna sér sem að fáir vita af og ekki mikið talað en háelitan Englandi rosalega stolt af og þetta tengist því að sko á svona tímabilinu 1800 og þá svo til 1910 þá voru má segja 2 stefnur í vestrænum vísindum. Það var austurísku vísindastefnan og breska eða enska vísindastefnan. Og það alveg gríðarlega mikið af vestrænum vísindum í rauninni vestrænum vísindaframförum sem að eiga miklu meira austurískum vísindum að þakka heldur en enskum. Og þá ég ekki að tala með þetta humanista vísinda afstyrmi eftir 1920. Já, ég hef hérna Golden... Þetta svona flóknara dæmi. Sko, eftir ég hlusta á hann hérna, þennan gaur, Golden Jackass. Þarna í einu viðtalinu, þá sagði hann sko, honum hefur tekist alveg rosalega vel að spá hlutina. Hann svona einn af þessum gauru sem hefur alltaf hitt í mark.
og ekkert að vera spurður sko, byrju, hvernig fer það þessu? Hvernig fer það að finna þetta allt út? Það sagði ég sko, það sem allir hagfræðingar heimsins klikka á að reikna inn í skipulögu glæpastarfsemina sko. Og hann var að segja sko hérna í bankinn hans hérna gamla kallinn, hvað heitir hann hérna? Farföld. Já, bankinn hans sko gjaldkera og opnanirna fyrir gjaldkeralúgunar sko. Það voru hannaðar í stærð þannig að peningakassanar var þetta að renna svona inn sko. Þegar eiturlyfja baróninn kom að þvo peningana sko. Og hann sagði ástæðan fyrir því að ég hitti svona nálægt að ég reikna inn í skipulögu glæpastarfsemina og hérna lausafjárveltuna sem fylgir því sko. Þeir bankarnir taka sko 15-20% fyrir að þvo sko. Já. Og það það sem að gera svolítið mikið núna sko, að það eru sko, það sem að gerast það verið að stöðva þessa brjálugu glæpastarfsemi sko. Og áður fyrir þá voru ríki veik sko, veist, Tyrkland var veikt, Kína var svona veikt og Rússar, sko, þetta var allt svona opbóðslega veik ríki, hernaðarlega. Núna þegar þau eru komin upp, þannig að Ísrael og Bandaríkin get ekki slegið þau niður sko, þá fyrsta mál á dagskrá að taka á þessari glæpastarfsemi hjá þessum aðilum sem við vorum að tala áðan, sem eru þessi hérna 5 augu 5 augu eða 14 augu eða hvað var kallað sko. Það það sem að gerast sko. Og þess vegna fóru þeir í Brexit sko, til þess að reyna að komast undan stríðsglæpadómstóli sko. Og eða evrópsku peningaþvottalögunum og öllu því sko. Það var eiginlega ein ástæðan fyrir því að þeir þurftu að bakka sko. Og núna virðist að ég að fara á eftir þeim sko. Að ég að klára það sko. Og hérna ég byrti einmitt hérna það var hérna stríðsklæpirnir hjá Áströlum sko. Ástralir eru bara, veist, þetta allt komið fram sko. Og þeir eru búin að byrja afsökunar sko. En það verður ekkert stoppað þar sko. Og þessi lönd bara að lenda í stöðu eins og þjóðverjar eftir seinni heimsstyrjöldina sko. Það býður bara eftir þessum þjóðum, Núrenberg réttarhöld og bara Bonnie og Clyde moment sko. Og en þá sko spurning með eins og Catherine Fitz hefur talað sko, sem þessi 21 trilljón sem hún heldur að sé 2 eða 3 sinnum meiri sko. Sem á 42 trilljónir eða 60 trilljónir sko, sem búið að koma undan og eru bara í það sem þeir kalla breakaway society, það sem búið að byggja nýjan heim fyrir elituna og þetta meira það sem Alex Jones hefur líka sagt sko. Já, ég sé minnst á þessar pælingar. Hann hefur sagt sko bara, elitan bara fer í sitt Elysium og svo bara settir í gang róbótar sem bara rústa sem bara byrja að drepa allar sko. Og svo eða eins og hann hefur sagt að þau munu hugsanlega sko fara í sitt hæli sko. Sem það annarkvort neðanjarðar eða hvað sem það og síðan bara verða eiturefna róbótar sko. Láta keyra í 3, 4, 5, 6 ár sko, sem fylla sig sjálfur og svo þegar allir eru steindauðir sko og bara náttúran það verður ekki haft að sterta náttúran drepist sko og og síðan þegar mannkynið útdautt þá bara þetta svona einhverjir svona þá eru þau bara einn í heiminum sko laus við þetta helvitis pakk sem
og þessna sko þegar verið að tala vírusinn veist, þá verið að tala þig eða mig eða fólkið já, einmitt vírusinn þú sko þetta helvítis useless eaters and breather sko. Það það, þegar þeir tala vírus þá eru þeir að tala þig einmitt og bólusetningu gegn þeim vírusum já, en það sér við að bóluefnið þetta efni, þetta eitur veldur sjálfsónæmi það veldur því að sem alveg í þessari lógíu sko að þú ert vírusinn og við sprautum ykkur í þig sem að þýðir að ónæmiskerfi þetta ræðst gegn þér sko einmitt og þessi brjálæðingar eru lógiskir í sturlum sinni sko enda náttúrulega þú tekur ekki við bólusetningu nema að vera með ónæmi gegn sjálfum þér þetta alveg ótrúlegt sko ég var eitthvað að pæla í því daginn ég komst það neðist þú ferð ekki og tekur við þessum bóluefnum nema þú hafir nægilega mikla sjálfsfyrirlitningu já, maður hefur séð þessar pælingar maður þekkir það, ég náttúrulega svolítið á annari línu en það en ég ber virðingu fyrir þessum pælingum og ég sé rökin fyrir þeim sko já. Ég held að þetta sé ekki það vel skipulagt sko elitan það er ákveðin sundrung innan elitunar og ákveðin vitfyring líka þannig að ég verð að koma þessna nota ég svona mikið þetta módel, gúl, gargoyle og gólem ég held að það sé svo mikið af fólki innan elitunar sem að er jafn sturlað, jafn dáleitt, jafn heilaþvegið eins og gargoylen og gólemin en já, þetta liðir ekki nokkuð en er ekki neinum tengingum við raunveruleika margir þegar að hrunið var hérna þá var hún hérna Joily ef að Joily alveg svo kærleikmaður þetta besta vinkona Brundtland þarna sem að geta eitt sko vinkonar þarna og maður svo kom Björk allt í henni bara í svona pólitíkusar fötum eins og hún hana Legally Blonde sko með veist hún alltaf þegar hún fór í lögfræði sko þá var aðalatriði fötin sko draktin og það bara mætti Björk allt í hennu alltaf bara yfirtaka landið sko það hafði ekki alveg breinið í það sko en þar var hún náttúrulega bara var hún peppuð upp af Tavistock sko ég meit þannig að þetta er kannski ekki vandamáli hins vegar vandamálið eru allir helvítis vilsingar sem sitja bara að horfa og taka þessu sko og þegar að ég bauð mig fram til fórseta eflaust væri við einangruð og væri bara að éta hvali og ísu sko og nota bara Landsvirkjun fyrir okkur sjálf sko eða Kárahnjúkar bara til að keyra bílan okkar en hérna er ekki betra að vera einangruð heldur en dauð já, en þú komst nú á blað það var nú meira heldur en 4 árum fyrr já, þetta er í áfengum sko og þú þurft að tefla fram Franklin til þess að máta þig nei, hann hafði nú engin áhrif á mig sko Mér fannst Franklin cool gæi sko, ég hringdi nú tíma nýjan og spjallaði eins við hann en það var svo kom hann upp sig að hann er bara Ayn Rand kommunisti já ég heyri nú stundum í honum sko já, hann er cool gæi sko, það er ekki vafa því en stöðningur hans við þessu stjórnarskrána með 111. greininni var ekki mjög gott move og eins þetta með stöðningans við man-made climate change hoaxið já nei, hann er ég hérna já, ég reyndar eins og með stelpunar sko, ég varaði strax við honum að hann var CIA agent sko
og hann var ekkert sár sko. Veist, hann bara já, ok þú heldur það. Já, ég meina, ég margótt sagt minni á hverju lifinu. Já, hann alltaf með þetta hótel og var með það og já. Það líka fullt af fólk. Hann er náttúrulega verðbréfa, hann klárið verðbréfa. Hann sagði allir að Æslandir þegar þeir fóru alveg í köku sko og var endurfjármagna og menn voru bara svona, nei, þetta alveg handónýtt sko. Þá sagði hann bara, nei, þetta að vaksa og það búið að hækka 40-50%. Það bara fróða, þetta flugleiðir búið að vera. Ég sagði það á síðan tíma, gleymiði flugleiðin það búið að vera. Já, þeir breyttu öllum vélunum bara í fraktflug og það rosa mikið að gera í fraktflug. Já, þeir voru leigja út eina þeirra og kolum vélunum sínum og til langtíma. Já. En forsendurnar fyrir fjárfestingunni í Æslandir var bara draumur. Þetta bara pípudraumur. Já, þeir eru búin að hækka 50% sko. Já, það er bara pappírsleikfimi. Já, en það breytir einhver, en hann getur á selt núna með 50% hagnaði, sko. Já. Og svo sér Bitcoin komið $40,000. Já. En það sem að, þú veist, þegar maður horfir eins og þú veist, þá hef ég ekkert verið eins og fyrir 4 árum, þá var maður að fylgjast með hver var að segja hvað og hver að greina hvað og hvað að gerast á bak við blindhæðina og svona. Og ég svolítið hættur þessu og fókusa bara meira á heimspekina undanfarið 1,5-2 ár og þá í heimspekin og trúfræðin. Þetta svona svipað eins og við höfum verið að tala að maður endar á því Biblían með þetta. Veist. Já, hún með að ég bara að fara í býtu hvar raunhyggjan, hún þarna og eins og þú varst að tala áðan sko að þó að það sé gaman að velta fyrir sér persónum og leikjendum og gaman að vita ýmislegt sem kannski margir vita ekki af því maður svona tekur eftir ýmsu þá skipti ég skoðun þarna á einhverju tímabili og sagði það alveg eins gaman bara að velta fyrir sér persónum og leikjendum í meginstraunum. Það skiptir, veist, vegna þess að hvort þú veitir sannleikan 9/11 eða sannleikan Holocaust eða eitthvað annað það skiptir engu máli. Það eru lígar þar líka og blekkingar þar líka og einhverja svona sannleiksdáleiðslur þar líka. Þú veist, leitaðu bara raunhyggninni, leitaðu að kjölfestinni, leitaðu að því sem er sköpun Guðs, leitaðu að helguninni, hreinleikanum, en horfðu samt á bíóið. Þannig að þú getur alveg eins verið að greina bara persónur og leikendur í því sem bíóið sem í gangi, þér til afþreyingar, á meðan þú ert að leita að þeim gildum sem að þú tekur með þér. Já. Það fyrir að sér það, ef eitthvað kaupir hérna, þetta sko, mannu þótt hann rosalega hár hérna í $3,800 sko, með bara það alveg bara uppblásið sko, ef þú hefur keypt hérna fyrir 1.000.000 sko, 2016, þá ert að losa það út núna á 10 milljónum sko. Já, og gott fyrir það sem á gaman af því, en frá mars, frá 3/11 2019 frá 11. mars 2019 þá hefur ekki verið neitt raunsæi neins staðar. Það skiptir engu máli hvar þú drepur niður í vísindunum, pólitíkinni, trúmálunum, heimspekinni, peningamálunum, öllum dæminu. Það ekkert raunsæi neins staðar. Menningin hrunin. Og verið að reyna að pæla þú veist, í dag, ég segi, þú veist, það sniðugt að fara til Svíþjóðar í dag, ef þú ert á Norðurlöndunum, því að þar ennþá smá menning. Þar ennþá til eitthvað sem heitir vestrænt réttarfar og vestrænt siðmenning. En það gæti verið bara tímabundin blekking. En það 10 milljón manna samfélag sem það líklega, þú finnur hérna kannski einn og einn sem á stangli sem svona sæmilega raunsær eins og mér varst að minnast á, en það mun líklega þú finnir allavega 200-300 manns í Svíþjóð sem hættir að tala við
og mynda samfélag með. En raunverulega hlutirnir að gerast í Rússlandi í dag. En sem Skandinavi hefur engin réttindi í Rússlandi og ef þú ætlar til Rússlands þá þarftu að læra nýtt stafróf og nýja setningaskipan og nýtt tungumál. En ef þú býrð í Noregi eða Danmörku eða Íslandi þá kanntu skandinavísku. Vegna þess að tungumálin eru byggð á sams konar hugsun. Þannig að ef ég byggi í Þýskalandi og væri þýskumælandi þá væri ég að segja beint til Rússlands. Ekki hugsa svo Í dag ég bundinn, en þegar ég ekki lengur bundinn fer ég til Svíþjóðar. Ef ég sé á fyrstu 2 árunum í Svíþjóð að no good, þá kem ég mér áfram til Rússlands. En þú getur líka farið til Póllands. Nota bene. Þeir eru rosalega vakandi, Pólverjar eru cool fólk. Já. Það mikið herúlum í Pólandi. Ég hef unnið með slatta og unga fólki þar alveg með hlutin upp á 10 Og svo var ég mjög hrifinn af því pólska fólki sem ég kynst hér. Og svo fólki niður í Serbíu og það sem að NATO var að spreið hvað var það, hers og því svæðinu Það fólk sér allt í gegnum NATO-blekkinguna Ok. Fer það ekki eftir hvar þú ert? Nei. Ok. Þegar ég var í Noregi þá var töluvert streymi af fólki frá þessum svæðum ég reyndi að ég var að vinna hérna í þorpinu mínu þá var ég að vinna með ég var að vinna með einhverjum af þessum það var í Noregi held ég frá Serbíu eða Hersegóníu og hann alveg bara ég var eitthvað svona hvernig var þetta var NATO að fara illa með ykkur og hann bara, og svo kom bara dælan alveg bara, hann var alveg stríðsklæpi NATO og Pólverjar sem ég talaði við þeir voru allir með á hreinu að forsetinn þeirra var drepmyrtur í flugslysinu þarna og að það fólk en svo reyndar að þú ert í Lettlandi þar þá rosalega hef ég tilfinningu að það sé svona meiri glæpa hugsun miskunnarleysi Svo þú kemur upp í Estóníu og þar upp eftir og Finnland til dæmis þar held ég að sé það geta að tala við þetta fólk Ég til dæmis ekki sterkur í sænskunni bara svona, ég nenni ekki að læra hana að læra hana meira ég kann hana rétt nóg bara til þess að geta svona bjarga mér en ég get ekki unnið við hana til dæmis ég get ekki svarað í síma þegar svona fólk þarf að hægja á sér og bjóða þess að tala ensku Já, ég yrði fljótur að taka hana upp ég var læs á sænsku á sín tíma Já. Ég finn það þegar ég reyni að lesa í dag reynda dönsku, sænsku, norsku ég þarf að stauta mig svolítið í gegn en ég finn að þetta bara eitthvað sem þetta eins og að smyrja tannhjól Já. En eins og með rússnesku, ég nenni ekki að læra rússnesku en ég alveg sannfærður það að siðmenningin í Rússlandi mun halda velli á komandi tímum Já, en svo líka eins og Mexíkó Ég veit ekki nóg um Mexíkó Hann hlusta á Dólar Vitsilandi hann segir bara frábært í Mexíkó hann segir þar ríkisstjórnin drullurhætt við fólkið Ég veit að það búin að vera mikill landflótti úr Arizona, Nýju Mexíkó, Texas og Kaliforníu það náttúrulega landflótti frá Kaliforníu núna og mikið af fólki að fara til Texas náttúrulega núna Texas hefur alltaf verið svolítið svona það er svo mikið af sjálfstæðis hugsandi fólki í Texas Já og hefur að rætur að rekja til þess að Texas munaði svo litlu að það næði að vera sjálfstætt ríki þannig á meðri 19. öldinni Ef að herinn tekur að gefa núna helgina þá byrjar Texas og eitthvað 5 önnur ríki bara Texit Já, það sedition-hreyfingar í mjög mörgum bandarískum ríkjum og það eru sterkastar í Kaliforníu, Texas, New York og Georgíu Það er nefnilega alveg furðulega mjög mikið af sedition fólki í New York. Mjög mikið.
Það svolítið spes. Þegar fólk á ekki von, að því það svona telst með Norðuríkjunum, sko. En svo sáum við náttúrulega í Oregon standoffin á sínum tíma, sko, Washington, Oregon og British Columbia eru öll með leifar af gömlu Oregon-pælingunni. Oregon, það munaði mjög litlu í byrjun 19. aldarinnar, í 18. og 19. öldin, þá voru þetta svæðið frá Alaska og niður af Kaliforníu, var Oregon territory. Og mjög mikið af fólki sem settist þarna, gamlar blóðfjölskyldur þarna sem að ráða öllu í efnahag og pólitíka á þessu svæði, vilja frekar nýtt Oregon territory. Bandaríkin eru hrunin. Það er kraftaverk ef Pentagon elitunni tekst að halda Bandaríkjunum saman á næsta árum. Og ef Biden verður forseti á næstu 2-3 vikum eins og þeir eru að tala um núna, þá eru Bandaríkin búin að vera og þá liðast þau sundur. Þá eru þau endanlega búin að vera. Já. Og ef það gerist að Biden verði forseti núna, þá verður á næstu 4 árum, þá hrynur allt kerfið allan heim. Vegna þess að það sem að Brexit komið nokkuð langt, sko. Vegna þess að það er miðstýring bandaríska kerfisins sem heldur heims ástandinu í járnum frá 1950 og ef að það liðast meira í sundur en orðið þá byrja svo rosalega átök allan heim á efnahags- og pólitíska sviðinu að fá sneiðar á kökunni og hver verði leiðandi í kjölfarið. Og Kína ekki í stakk búið til að verða leiðandi. Rússar eiga smá möguleika því Rússar hafa á síðustu 15 árum náðu að gjörbreyta sinni ímynd á meðal svo margra. Þeir sem að tuða opinberlega í fjölmiðlum, Rússar þetta og hitt ykkur neikvætt, það eru bara elitukálfar sem eru að vinna vinnuna sína og ekkert að hugsa raunhæft í rauninni. Það mjög skynsamlegt að læra rússnesku og fara að hlusta á rússneska bloggara í dag. Og það eins til dæmis mjög áhugavert eins og með Erdogan. Sko Erdogan búin að vera að spila mjög skrýtna geopólitík síðustu 5-6 árin. Hann ögrar öllum í kringu sig, líka vinum sínum. Hann vinnur samt mjög þétt með bæði Rússum og Írunum. Hann á eitthvað mjög furðuleg samskipti við Ísrael. Þú sér að við svo samvinna þeirra í sumar. En sko eins og með þess að sprengju í Líbanon í sumar, þá ætluðu Frakkar og Ísraelar að búta Líbanon í sundur og rústa Hezbollah. Þá kemur Erdogan og segir, heyrðu, ég lána núna bara líbanska ríkinu eina af tyrknesku höfnunum og ef það eitthvað annað sem ég get hjálpað ykkur með, þá það bara opin hurð. Já. Og þá bara þagnaði síónista elitan í heimspólitíkinni, bara þagnaði bara og Líbanon bara glimtist bara daginn eftir, sko. Og svo, þetta var alveg eins og til dæmis þegar að Frakkland og fleiri voru að reyna, helviti að Erdogan sprikla í Líbíu maður, þú veist, okkar gauður Hafta, bandarísk líbískur generál, hann nú bara með þetta, hann nú búin að taka 75% af Líbíu hvort og Rússar með þess að hjálpa honum, þeir eru náttúrulega svo vondir, svo bara kemur Erdogan, siglir hann inn með nokkur að dróna og Trípoli stjórnin rústaði Hafta á bara nokkrum dögum og stjórna núna 70% af landinu. Og menn horfðu bara það, allt í nú voru Tyrkir bara, og á sama tíma segir Erdogan opinberlega, Evrópusambandi á eftir að sjá eftir að hafa ekki hleypt okkur inn. Já. En það þessi gaur Jeff Berwick, dollarvits í landi. Já. Hann býr í Mexíkó, hann giftur mexikanskri konu held ég. Og hann segir bara, þú veist, það allir bara nýr á strand og engin með grímur og hann segir að ef að ríkisstjórnin með eitthvað kjaft, sko, þá eru eiturlyfja barónir bara slátraðið, sko. Og hann segir, sko, að það gerist reglulega, sko. Einhver bæjarstjóri eða hérastjóri eitthvað fyrir að níðast á fólki, sko. Þá kemur bara í fréttunum, veist, hann og all hans fjölskylda bara var slátraðið í nótt, sko.
Þannig að þeir stjórnvöld í Mexíkó þora ekki að vera með einhverja stæla sko. Og þannig að vandamælið á Íslandi náttúrulega það helvitis valdstjórnin sem eiturlyfja barónir sko. Já. Þeir sem að sjá alla eiturlyfja og alla glæpastarfsemina sko. Sem alltaf mjög hendur þegar þú ert með dómskerfið og lagagjöfun og ráðherran og allt með þér sko. Það mjög að vera eiturlyfja barón. Það eru svæði á Mexíkó sem eru mjög spennandi landfræðilega að vera á en það er of langt í burtu Rússlandi nær. Nei, svo langt í Mexíkó, hvað það? Það nokkura klukkutíma flug það sé ekki 8-9 tíma flug. Nei, ég náttúrulega að tala við sjálfan mig ég bara að tala við sjálfan mig af því ég þarf að taka með inn í reikningin að ég með sko ég fæ svo sterk viðbrögð við moskítóbiti að ég get ekki búið í landi það sem eins mikið af moskítóbiti eins og í Mexíkó. Það eru bara 3 mánuðir á ári sem erfitt með moskítóbita í Rússlandi og ég á eftir að finna út hvað það í fæðuvali sem hefur áhrif á það. En þetta byrjaði hjá mér sko 35 ára aldurinn. Fyrir 35 ára aldurinn gæti verið það sem moskítóflugur. Þannig að þetta gæti haft eitthvað að gera með tilfinningaástand eða mat, hvernig líkaminn bregst við skortýrabiti. Þannig ég að hugsa það sko, það svo auðvelt fyrir mig að sko Skandinavíu ok. Ég myndi sleppa í Skandinavíu og á flestum stöðum í Evrópu sko á norðvestur Evrópu. Ég gæti alveg flutt til Írland sko, það ekkert mál fyrir mig að búa þar eða Englandi en kommunismin á Írland, á Bretlandseyjum bara, það bara jafn slæmt ástand þar eins og Íslandi sko. Já. Skotland bara hrunið, Skotland bara orðið versti viðbjóður sem þú getur hugsað að flytja til eða fara til. Kommunista ástandi þar alveg hræðilegt. Írland mjög slæmt líka. Eins og Írland alveg dásamlegt landa og Írar alveg dásamlegt fólk. Það 18 klukkutímar að fljúga. Já, ok. 17 og 5 mínútur. Já, í beinafli, já. Nei, 5 mínútur. Þetta alveg over limit. En okkur svona langt. Það 5 tíma flug til Kanarí? Það álíka löng og erlend. Nei, þetta miklu lengur. Þetta 2 þetta 30% lengur. Ég horfa vitlaust á þetta. Sorry. Ég elska að hafa rangt fyrir mér. Það svo sjaldgæft. Ég hérna. Ég bý hérna. Það mitt á milli. Þetta kommunan mín. Okkur valdur þennan stað? Já, ég var að vinna með Kalli í Oslo. Sem að ég var að vinna á krana og hann var á einhverju gröfu. Svo í kaffinu voru eitthvað að tala og ég var svona, við erum að leita íbúða einhverju að búa í sko. Og hann sagði bara hér í Noregi. Já, það bara svo dýrt, maður gleymdi því. Farið til Svíþjóðar. Allt bara útsölu núna. Þannig að ég fór bara fann kort. Svo bara sagði, já, heyrðu, þetta ég vildi ekki vera nálægt stórborganu, sko. Þetta var þegar að Skolsen var hjá Alex Jones, strategic location, sko. Þannig ég fór bara að taka sjávarhæð, sko, eða það eru flóð. Það er 130 metra hæð. Það ekki flóðahætta hérna. Ég ekki, hérna eru landamærin til Finnland sko og Rússland bara hér og það var eiginlega plön og þetta svæði sem ég var að vinna í Oslo og á þessu svæði hérna og sér það hérna ég bara tók landakort og dróð svo bara hring hérna sko og svo bara fórum við eitthvað vef og eitthvað fastnaðsölu og fundum hérna eitthvað hús ringdum bara og sagði að mig að skoða já
svo bara vikuna seinna keyrðum við bara og fórum að skoða húsið. Það var þetta fyrsta húsið sem þið keyptuð? Nei, það var þetta fyrsta sem við skoðum var hérna í Munkfors. Það hérna Munkfors, það sem að píratinn býr. Æ, hvað er hann alltaf svo reiður? Æ, ég veit ekki. Hann býr hérna, engin samskipt á milli okkar. Svo voru þetta 2 aðrar íslenskar fjölskyldur að flytja inn í Hagfors, sko. En hérna er þess járnverksmiðjan sem að þetta þorp byggðist í kringu járnverksmiðjuna. Og hún er hérna í Hagfors og við keyptum fyrst hús hér. Svo þegar við vorum búin að kynnast svona aðstæðum og hvernig það var, þá komumst að þetta hérna þorp, Udduhólm. Það er hérna voru allir verkfræðingarnir og elítan í stálverksmiðju, þau bjuggu allir hér, sko. Sko, Udduhólms fjölskyldan, þau hétu Udduhólm, sko. Þau áttu bara all lénið, sko. Þau áttu bara allan skógin og allt. Þetta var bara greifarnir á svæðinu, sko. Og hérna er og við búum sem sagt þegar þú fer að koma í heimsókn við búum hérna sjá. Hvað er mikið mál að finna svo húsnæði og koma sér inn í kerfi og allt þetta? Það er ekkert mál. Hérna er húsið okkar. Það er ekkert mál, vinur minn. Það er bara svona nöldur og vesen og það þarf að fylgja eftir og eitthvað svona. Það er sko bæði á Íslandi og í Noregi þá voru mikill svona rasisma fordómar gegn konunum minni, sko. En í Svíþjóð hefur það ekki verið, sko. Hún er komið ríkisborgararétt og hvað, sést ekki húsið okkar? Er það þarna bakvið? Já, bakvið. Það er ekki, Google hefur ekki keyrt götun okkar, sko. Það er hérna, byrjum við. Sést ekki hérna. Gaman samt að sjá þetta. Já, hérna, ég labba hérna alltaf með börnin, sko, fyrir hring. Þetta er rosalega, hérna er húsið okkar, sko. En það, alltaf Facebookinu minni eru myndir af því. Hérna sjá, já, hérna. Og er þá gatan hann ofan við það? Já, hún er hérna fyrir ofan, sko. Já. Og það er sko 1200 fermetra eignalóð, sko. En hvað er mikið mál eins og ef maður er tekið lítill og er að fara að kaupa eign í Svíþjóð? Hvað er það mikið mál? Það því maður hefur heyrt alls konar sögur að það sé miklu minna mál, sko. Þú ert nú tekið hár hérna, sko. Þú ert ekki nú bara tekið hár hérna, held ég. Nú. Hérna eru lánin, sko, við erum með 2% vexti. Og ég skrá alltaf konuna mína, sko, af því að ég er alltaf svo gamall, sko, að það er ekki neitt erfðavesen eða. En hvað er það? Hvernig er það með eins og hvað ertu hátt útborgunar hlutfall og það allt saman? Við og svoleiðis. Það var þetta þegar við keyptum, sko. Það var bara ekkert að gera. Núna er þetta svolítið vinsælt svæði, sko. Eignirnar hjá okkur hafa hækkað eða tvöfaldast í verði, held ég. Þetta hvað er hérna hitt húsið okkar? Já, eigið ennþá gamla húsið, þarna eldgamla húsið. Já. Akkur selur það ekki? Gera það? Akkur á ég að gera það?
Það veit ekki eftir að leiða það út. Nei, ég ætla bara að eiga það. Eða kona mín ætla bara að eiga það. Ok. Það ekkert að þessu húsi. Engin ástæð með okkur. Sýndu myndaði. Á ég ekki bara að leiða það þér fyrst þegar ég kemur út? Það góður lagi. Það þarf laga það aðeins. Þarf við þá að reykja úti? Bara hætt að reykja. Ég bara því alveg sjálfur, sko. Já, það er bara hérna, já. Hvað Google drasl þetta maður? Sérstæðin síða hérna held ég. Fýtt skóur, sko. Sést ekkert í það hérna maður. Hvað þetta? Það svona típist 1,5 hæð. Það þýðir ekkert að spyrja mig, það er konan á húsið, sko. Nei, það er hérna fullt af húsum bara út allt. Það kostar, það er þetta að fá hérna fínt. Ég meðan maður kann ekki neitt, sko. Maður þarf að finna út svo margar hluti þegar maður flyttur inn í Ísland. Það er fullt af Íslendingum og ég náttúrulega hjálpa það bara. Minnsta máli heimi. Það er svo gott að vita að það er einhver stað sem maður getur lent á meðan maður er að læra. Og hvernig flyttur maður réttindi sín á milli og hvernig kemst maður inn í kerfið og byrja aðeins að detta inn í eitthvað tungumál. Ég var með aðstöðu hérna í þessu húsi. Þetta er svona Innovation Park. Við erum með skriftur hérna inni. Hérna er miðbærinn okkar. Þannig að þetta er bara ljúft, sko. En finnur ekki húsið? Það er bara engin mynd af því, sko. Okay. Svo var ég að vinna hérna, sjáum við. Ég bara vill vinna heima núna, ég vill ekkert vinna neins þar annars staðar, sko. Ertu með nóg að gera? Já, mætti vera aðeins meira, sko. Hvað ertu þá helst að gera? Ég bara gera það sem ég get. Svo ég fari allir í þess að túra til Noregs að hérna, að fara í túra til Noregs að kranast, sko. Ég kjafta mig inn á það ég vil, sko. Hérna voru eldri börnin í fótbolta. Gengur rosa vel í fótbolta. Hérna, íþróttasvæði, Valhöll. En hvernig gengur mann einmitt inn í að komast svona inn í samfélagið? Þú veist að þegar maður býr í einhverju bæi sem maður finnur bara eins og hérna það sem ég er. Þú veist að maður fer í sund hér og maður fer í bankan þarna og svo læri fólk að vita hver maður er og svo þegar þú ert búin að búa í einhverju þorpi í smá tíma og fyrir fólk að heilsa þér og þegar það er svona búið að átta sig á því hver þú ert og svona farið að búið að kjafta sín á milli þig og svona. Hvernig er svona bragurinn? Já, það er hérna Votta Jehóva-kirkja hérna. Það er ekki talað við brottrekna. Ég er brottrekinn. Já, það getur verið að segja það frá því. Ég hef ekki áhuga umgangast Votta. Segi bara það var eitthvað misskilningur bara. Það var allt eitthvað svaka misskilningur, sko. Hérna byrjum við. Hvar eru þeir aftur? En eru þið að taka þátt í kirkjustarfi úti? Ja, við byrjuðum hérna og vorum við í kirkju, sko. Svo það er bara að músíkin var svo leiðileg og það var eitthvað bara alveg misefnað, sko. En við eigum ennþá vina fólk, sko. Þannig að eins og maður veit af þeim, sko, og þau veit af okkur. Og heilsumst alltaf þegar við hittust út á götu eitthvað, sko. Og hérna, en ég er hérna líka gjaldkeri hérna í listaklúbunum. Það er ekkert mál að kynnast fólki, þau eru bara mjög
Við erum með flugvöll hérna, sko. Það er flug daglega til Stokkólm, sko. Já, þannig að ef þú flýgur til Stokkólms og þaðan heim. Nei, ég fer ekki hérna Noreg, reyndar Oslo. Það er bara einfallega verið ódýrara, sko. Hérna ég var að plana þannig að þegar ég færi út að fara með ferjunni og að því mér skilst að maður getur ef maður fer á bíl út að maður getur haldið honum í alltaf ár. Já, bílar kosta bara ekkert hérna. Okay. Já, náttúrulega kannski þess að ferðast, sko, en það borgar sig fyrir því bara að selja bílinn og kaupa bíl hérna, sko. Já, ég skil. Hérna eru bílar mjög ódýrir, það er ekki þessi tvöföldun á skatti og brjálaði, sko. En það sé alveg eins gott bara að fljúga út. Já, eða bara ódýrasta bíli sem hún getur fundið, sko. Ég segi það, fljúga út, kaupa ódýran bíl og... Já. Sér hérna, það er í Blocket, þar eru bílar, sko. Og reyndar hús og alls konar dót, sko. Hérna getur séð bílana, sko. Þetta nota allir síðar, þetta er langvindsalasti síða, sko. Bílar. Og hérna Hvað er munurinn á dönsku og íslensku krónunni í dag? Sænsku. Það er 15-16 krónur núna. Þessi er á 27.900. Sinnum á 16 bara. Það setta þennan 440 skall. Það er hérna Corolla 2003. Hvað kostar svona á Íslandi? Það veit ég ekki. Billigast. Hérna geta þeir sem alltaf koma til myndi í Svíþjóðar geta bara renti gegnum þetta. Og hérna byrjar í eitthvað rugluverðum hérna. Sko, svona gamlir bílar eru á 5.000 kall, sko. 5.000. Þú veist, það var í skróðabransanum, sko. Þetta er 180 kall, sko. En það er málið, sko, í skróðabransanum, það getur fundið alveg eðal bílmóla, sko, fyrir 5.000 kall og prúfaðin er í 3.000 kall, sko. Mercedes-Benz, maður. Nei, þetta er nú varlutabíl, já. Það er nú góðu stöffi hérna. Og hérna eru, og ef að menn vilja finna fasteignir, þá er það þessi gaurar hérna, fasti hérna. En er lítið mál að fá fjármögnun í banka ef maður er að kaupa? Já. En þú veist, eins og til dæmis, sko, þá er ég að hugsa með eins og með 100% fjármögnun, sko. Já, það er erfiðara, sko. Þeir vilja 20-30 út, sko. Hérna eru nágrannir okkar. Hérna sést húsið okkar, mjög vel í húsið okkar. Bilderborg. Hérna er okkar hús, já. Hvað er verið að sýna manni þetta hús? Þetta er bara eitthvað drastlhús, maður. Bílskúrinn okkar hérna. Það er ekki svona fínt hjá okkur, sko.
Hvernig graffiti og öllum veggjum og svolítið barnalegra hjá okkur sko. Það er enga myndir á okkar húsi. Já. En hérna það er að hafa hækka verðin svolítið mikið sko. Hérna eru þau að selja á 600.000, við keyptum okkar á 200.000. Eða kona minn keypti sitt á 200.000 sem eru 3,2 milljónir. Þetta hús sem þið eruð í núna? Já. Og eitt húsi sem við keyptum 175.000 kostaði það. Það er 2,8 milljónir. Hérna getur við fengið sjáðu eins og hérna, það fullt af svona gullmálum sko. Og hérna hvað er lóðin? Þetta er fríköpt, þá er það eignarlóð sko. Hvað er prísin að þessu? Þetta er mjög gott verð sko. 225.000 Þetta er 3,6. Þannig að ef þú ert að kaupa þannig sko, þá er hérna 30% eru milljón sko. Já, þeir eru byrjað með svona uppbóð alltaf. Það var ekkert svona þegar ég var sko. Þegar við vorum að kaupa. Hvað er þetta? Hvernig er með hluti eins og rammagn og kyndingu og slíka hluti? Já, það er miklu dýrara sko. Við erum að bóka það blæðir sko. Hvernig kyndingu nótið? Við erum bara með rafmagn sko, bara olíu opna. Þegar ég var á Írlandi, kyndingin hjá okkur var gas. En það er svo lítið á Írlandi, við fýruðum bara upp í gasinu 2 á dag sko. Og það voru flestir með það þannig að það var þá bara klukku, maður stilti bara klukku á það sko. Já. Við hituðum húsið í 20 mínútur áður við fórum á fætur á mótnana og svo aftur bara milli 8 og 9. Eitthvað svoleiðis um kvöldið. Hérna eru við sjáðu, hérna eru Dölholm og hérna er þetta hús. Og það er alltaf. En hvernig er að fara í sund í Svíþjóð? Ja, það er sundlaug, hún er reyndar loku núna. Það fer maður eitthvað í pottin eins og hér? Ég hef reyndar ekki farið í sundlaugina hérna. Ég var í játað það. En það er ekkert svona í neinum íslenskum standard sko. Það er náttúrulega alveg ómögulegt sko. Já, maður þarf svolítið að vera með heita pottin kannski og eitthvað svoleiðis sko. Já, bara gaman að taka sundsbrett. Hérna sýnaði þið ekkert inn í húsið sko, ég byrju nú. En það er svo gott við þessi hús sko, þú getur bara rifið klæðninguna af, einangraða utan og sett svo bara í átt sko. Og setja einangrun hérna á sökkulvegginn og aðeins út sko. Já, þetta er bara fínt sko. Á klósett. Og oft sko, þetta er oft dánabú. Þá stundur fylgir bara allt rastlið með. Gamla kerlingin sem við keyptum fyrst af lét okkur bara fá allt rastlið sitt með. Hérna ertu með gamla olíukyndingu. Já, þetta er olía sko. Og það er hægt að tengja við það sko pallettur. Þá kaupa menn pallettur sko. Já, það er ekki skostir það. Jú, nei. Jú, það er skostirn í miðinni sko. Við byrjum sko með að kaupa eitthvað arinn eða heita með eldi og það er bara svo mikið vinna að finna viðinn og aska út allt og bara algjör steypa sko.
Ég eiginlega, sko, ég reiknaði alls konar svona hitunar lausnir, sko. Og hendurinn hjá mér var bara að kaupa ódýra svona olíuofna. Stinguði sambandum og ég keiri það, sko, þeir eru með 3 hitastillingar, 1, 2, 3 og ég keiri það alltaf á einum, sko. Og hef það fleiri ofna frekar. Já. Og er ekki ofnar núna. Og svo er allt ódýrt, sko. Það er bara að fara eins og í júla, það er bara öllu verkfærið, allt bara á slikk, sko. Eins og þegar ég kom heim, ég veit ekki hvort þú fórst með mér eitthvað út í búð, sko. Ég var bara, ég var í bónu, sko. Og bara, það fíblast í mér, sko. Það var svo mikið sjokk, sko. Já, við keyrum svona ofna. 499 krónur. Þeir kosta miklu meira hér. Já, það kosta 8.000 kall stykkið. Og sko, ég keyri, hann er með hérna, hann er sem sagt 2200 watt og þá þarf þetta að fara á 3, sko. Ég er með hann á einum. Og þeorían hjá mér er svo, sko, að þetta er náttúrulega flatamál, sko. Að í staðan fyrir að keyra þennan á 3 og alveg sjóða hann upp, og þá keyri ég hann á einum og bæti við öðrum ofni, sko. Já. Og þá er ég með svo gott flatamál. Og það er bara luft, sko. Það er þetta kostar, sko, við vorum að fá núna árssamning. Við fyrra fór þetta svolítið upp, já. Þannig að hægstu reikningur sem við fengið, sko, fyrir 2 mánuði hérna, þá vorum við með unga barn, þannig að við þurftum að keyra upp, sko. Þegar við vorum bara, þú veist, já, það var bara 150.000 kall, sko. Hitinn í 2 mánuði, sko. Já, svolítið slatti. Já, en mér sýnist, sko, að það sé cirka, ég getur sagt kannski 3.500, það segir 3.000 á mánuði yfir deilið yfir árið. Það er cirka, já, þetta er 30, 40, 50 skall á mánuði yfir allt árið. En ég segi, við þurftum að keyra náttúrulega, sko, svolítið mikið upp hitann. Er að menn yfirleitt með 2-falt gler? Nei, það bara blæs í gegnum þessu hús, sko. Það er bara algjört rugl, sko. Já, sum eru með 2-falt gler en þau eru alls svo óþétt, sko. Þessi nú hugsalega með 2-falt gler, já. En það blæs bara meðfram glugganum, sko. Hérna hafa menn verið að sita niður eitthvað svona rándýrar, sko, jarðvarma dælur og eitthvað slíkt, sko. Nágrannar minn var með svoleiði, sko. Svo spurði hann hvað notaður mikið kílóvatt. Hann sótti reikningin og þá var hann bara með það sama og ég. Nema ég þarf ekki að borga, sko, hitakerfi á honum kostar 150.000. Hann setti hitakerfi hjá sig fyrir 2 milljónir, sko. Og hérna fylgir með útihús. Hvað heitir þessi vefsíða þér? Því að þetta er svo smátt ég þarf gleraugu, sko. Já, Fasteigheitsbyrån. .se, þetta kom núna. Fasteigheitsbyrån. Og hvað hét hinn síðan hann með þessum sýndi með bílana? Blocket. Blocket. Já, gaman að sjá þetta. Já, en hérna maturinn, sko, það kostar ekkert, maturinn kostar bara ekkert við hliðina á Íslandi, sko. Allt og tryggingarnar, allt hagkvæmara, sko.
Þannig að náttúrulega fyrir svona einsettu kall eins og þig sem hefur gaman að hundum og einhverju svona, þetta alveg draumur sko. Hafið þið gaman að hundum? Ég fekk svolítið skammtinn þegar ég var með 5 stykki. Já, ég meina þú ert svona náttúrukall sko, veist. Það er rosalega góð tilfinning að vera með 1200 fermetrar sem þú átt sko. Já. Það verður ekki betur en það sko. Það kemur af því að ég verð bara aleinn og þá er planið að eins og ég er að hugsa þetta í dag, þá vil ég ekki vera lengur á Íslandi. Það er bara þannig. Það er alltaf ákveðin, ég hef náttúrulega áður flutt búferlum á milli landa, þannig að maður svona, já, þetta er svona ákveðin pakki að gera og maður svona, já, ok, já, það er maður til í það og maður veit að maður þekkir þig og einhverja 2-3 aðra nútir sem maður getur talað við en maður veit ekki hvernig á að redda einhverju, sko, meðan að maður er að læra. Já, svo náttúrulega Pálmi, hann er inn í Svíþjóð, já. Hvað er hann langt frá þér? Hann er cirka 5 klukkutíma frá mér. Já, við spjöllumst mótt saman, sko. Já. Hann er mjög klár. Já. Svo Pálmar. Held að það sé ekki sem við þekkjum hérna. Hvað er Jón? Hrafnkell heitir hann sem var hérna. Já, Jón. Hann er einhverja 5 tíma í burtu líka bara. Hann er líka með svona lítinn bóndagarð, sko, en þeir eru með hektara, sko. Þetta er alltaf bara 1200 fermetrar, sko. En þetta er bara kommunin mín, sko. Já, þetta er bara dæmið, þú veist, maður bara sjá möguleikana. Maður byrja langt ferðalega á einu skrefi. Já. Og svo eru hérna, sko, norðar, þar er náttúrulega. En þá er líka aftur úr því kaldara eins og með kyndingu og slikt, sko, eða eins og snjóalega og veturna ef maður er á bíl eða eitthvað slikt, sko. Held að munið nú ekkert svo miklu, sko. Ok. Hérna er svo í þessu litla þorpi, sko, þá erum við með lítil verslun, sko. Veistu, það eru 90 kílómetrar hérna niður í Karlstað, sko. Þetta hérna eru allt, sko. Hvað er þetta stórbær? Þetta er nálgast 200.000, sko. Já, svo stóra. Hérna eru bara. Þannig að maður getur farið á ball og leitar sér að séns, ef maður vill ná sér í sænska kærustu. Já, ég kann ekki á það. Ég er búin að bara reyna að vera fyndinn. Það er bara búið að gelda mig með það, sko. Ég hef ekki komið nálægt kvenfólki í mörg ár og ég er ekkert að fara að breyta því. Nei, er eitthvað skortur á kvenfólki? Ég veit það ekki, maður er bara búinn með hann að pakka. En Guð hjálpi mér, sko, ef það gengur illa með íslensku þá gleymdu þeim sænsku, sko. Ég er ekkert að spá neitt, sko. In the Big Macs. Mjög ódýrt. Hérna, Karlstað er mjög skemmtilegur. Og svo þægilegt, sko, að það eru allar hérna. Hvað er þetta? Hvað er þetta allt saman blátt? Hvað er það? Þetta er eitthvað miskilningur. Hérna eru, sko, stórumarkaðir og þessar júllabúðir og hérna Bergvík Köpcenter. Það er IKEA líka. Hérna er rosalega verslunarmiðstöð, sko. Bergvík. Það er rosa þægilegt, sko, það er í 2 tíma fjarlægð er allt svona, skilur, bara vöruhús með öllu, sko. Þetta er full scale vöruhús, sko. Það er ekkert slegið af, sko. Og hérna, svo erum við með bíltema, þar er
Það að koma hérna. Það haldið ég að keyra fullur hérna. Já, það þetta hérna bíltema. Hérna allt svaka ódýrt og fínt, sko. Og þetta á bakvið rúmfattalagurinn, Jysk. Svo hérna, veitum við, hvað hérna, hitt dæmið. Það Valsvíkin hérna. Það hér, KFC. Þarna KFC, nýkomið, þetta alveg splungu nýtt. Farið þið oft þarna nýrtir, frekarna vesli heimabæ? Ekki núna, sko, líka ekki þegar COVID, sko. Hvað lenti út af hérna eitthvað? Já, þetta eitthvað áðurnaði byggðu, segja. Ok, hérna Júlla, æðislegur. Hérna Elgigantinn. Svo þið með alltaf svona, sko, outlet. Hérna Lager og Stadium, hérna kaupur sko föt fyrir bara æðislega föt, sko. Já, svona sweatpants og allt þetta dót, sko. Þetta hvað? Halló. Já, heyrðu, þetta eldri mynd, sko. Það búið að byggja Nei, byrjum við það, halló. Já, ég fatt alveg. Þeir eru búin að byggja hérna, sko. Já, þetta nýtt reyndar. Hérna fleiri. Þess, hérna bara allt sem þið vantar, sko. Það bara ekkert sem að þið bara ekkert sem að þið gæti vantað sem að þú finnur ekki hér, sko. Þannig að svo var hérna Bergvík, já. Hérna. Og líka rosalega þægilegt, sko, ef manni vantar til dæmis hérna. Mér vantar svona loftventla, ég braut loftventil í hérna varmapressunum hjá mér. Hvað raskaði þetta? Og þá hérna svona sérverslun sem með alla nipla og allt, skilur við, maður getur fundið allt, sko. Sem alveg ótrúlega þægilegt, sko. Hugsa sér, ég var leigubílstjóri á þessu svæði. Finn ekki raskat. Já, þetta bara gaman að þessu, sko. Já, þetta 63 hérna. Já, þetta Vaxnes, já. Það sem þetta er. Já. Hérna annað svona fyrirtækja. Þetta Max, já. Ég vil fara hérna. Hérna svona annað verslunarsvæði með alveg fullt af sérverslunum og McDonald'um og bílasölur hérna mikið. Það miklu dýrar, sko, að maður fer í sölunar. Þessar Lidl verslanir þýskar, æðislega góðar, sko. Svona verslun, sko. Hérna bara allt, skilur, allir niplar og allt rastlinn við hugsalega vantar. Finnur þið hér, sko.
æðislega það bara svo þægilegt svona sko, veist og kostar yfirleitt alltaf ódýrt sko, ef þú berað saman með Ísland þá alltaf bara 1/3 af verðinu sko, brota af íslenska verðinu sko. Ég skil ekki því eldri borgurum að vera að hanga á Íslandi sko. En hérna sko maður getur keypt sko eins og við erum með gufubað hérna niðri svo verður þið með svona hotta potta þannig að maður getur ekki lifað án heita pottsins þá bara kaupir maður hann sko á áborgunum, nei Já, fyrir eftir hvernig tekið mótel maður hefur Já. Það sem ég skil ekki sko, margir sem að fluttu út úr kreppunni hérna, maður er hitt hérna Íslendinga sem svona forvitnast hvernig gengur hjá þeim, já, ég keypti mér hús á 50 milljónir og bara fengur 90% lán ok, bara hoppa beint út í djúpulöguna hér og það er svona allir gangur á þessu svo er járnbrautalestir algjör snilld það er ekki lengur inn í okkar það er búið að leggja niður járnbrautir til okkar sko hérna er eitthvað tölvufyrirtæki svo eru svona verslanir sko Willys og Rústa hérna það eru svona verslanir sem eru bara fullar af drasli sko þegar mann vantar eitthvað plastbóks eða eitthvað þetta er kannski allt saman komið til Íslands ég veit það ekki það var ekki svona mikið að þegar ég var heima sko Yes, þannig að hér er konan, ég einmitt þarna þegar ég var búin að sjá dollarvits í landið, spurði konan, heyrðu, ef ekki að flytja bara til Mexíkó? Nei, ég flyt aldrei aftur. Hvernig gengur henni eins og með tungumálið? Já, hún kann það upp á 10, sko. Okay. Þegar þú flyttur til Svíþjóðar, þá færðu 500 klukkutíma frítt í sænskukennslu. Og hún kláraði það allt saman, fekk 10 öllu sko, hún er svona 10 manneskja sko. Og svo fór hún í framhaldsnám, tók sko 2 eða 3 áfanga í menntaskólanum hérna í sænskunni. Það tók 2 saman, fekk 10 báðum sko. Þannig að menn sem halda að ég sé eitthvað kúan hún getur ekki þeir grilla sekja hann ekki vel sko. En hérna, já, hérna er bara frábært sko. Það er bara gott internet sko, það er fíbar internet hérna alls þar. Þannig að þetta er bara spurning að þegar það kemur að bara koma sér að stað. Já, hérna er Munkfoss, það var hérna sem að hann, Hrafnkell heitir hann eitthvað svoleiðis. Býr hann þarna? Er hann fluttur inn? Skildi að hann sé hérna í Munkfoss, já. Okay. Við skoðum hérna fyrst, sko. Hérna er líka fullt af húsum, sko. Hérna þetta er aðeins minni bær sko held að ég geti sagt að okkar mér finnst okkar bær skemmtilegri sko. Hvað er hann cirka stór? Þessi bær? Nei, það sem þú ert 16.000 í kommuninu allri 16.000 manna sveitafélag hérna er ekki lítil til dæmis hérna er ríkið, ég veit hvar það er alls þar. Nei, bara grínast. En ríkið er allavega hana. Og
og sér sko allir vegir allstaðar í Svíþjóð eru bara infrastruktúrin hérna er bara allur æðislegur sko. Hérna járnverksmiðja. Þannig að ég þarf að hætta að þykja forritun leiðinleg og fara að spá í hvað ég geti gert kannski í þeim málum aftur. Já, það er sérstaklega í Noregi sko. En það er eiginlega bara allt í vitleysu út af þessu COVID sko, menn eru kannski að fara það er núna bara eru menn að fara til Noregs að vinna eins og vanalega og svo bara sitja þeir fastir sko og herinn og landamærum og bara eitthvað rugl sko. Ég er ekkert að hreyfa mig þangað sko. En það er sko annar kostur sko, að það er hérna, hvað erum við hérna? Torsby og við ætlum ekki til Torsby, hérna er Hagfors já. Við erum hérna, Hólm. Og sér að ég er bara hérna ég er bara 3 tíma til Oslo sko. 4 tíma til Stockholms. 4-5 tímar Stockholmur og Gautaborg. Svo er svona 6-7 tíma í Malmö. Pálmi er hérna sér. Vimmerby. Vimmerby. Ég held að Jón sé eitthvað þar hérna. Eitthvað þar hér held ég hann sé. Ekki alveg viss hvað hann er. Og svo er Þrándheimur sko, hann er bara, ég var að vinna hérna allir í Gjóvík. Áðurinn 2011 var ég að vinna hér. Lillehammer sko. Hérna Þrándheimur sko. Ég er 4 tíma upp í Þrándheim. Þá keyri ég bara hérna yfir fjöllin sko. Svo er ég eiginlega búin að vinna mest hérna í Álasund. Eða sérst í Kristiansund segi ég. Ég er búin að vera að vinna, ég hef verið í Noregi, ég hef verið mest á þessu svæði hérna sko. Þetta eru 9 klukkutímar sko. Hvernig gefur það út skattalega að vera að búa í Svíþjóð og vinna svo túra í Noregi? Það er bara frábært, 10% afsláttur af skattinum. Og með einhverju lögfræðileik hvernig ég geti fengið það ennþá neðar sko. Þess að því að ég bý í Svíþjóð, er Íslendingur, þá er þess að það kallað þriðja lands skattasamningar. Held ég geti náð skottunum niður í 10% eitthvað. Ég er bara ekki nefndi sko. Það hafa verið svona cirka 30% skattur, 25-30. En að því ég bara unni hluta ára árið þá ég fengið rosa persónuafslátturinn hefur eiginlega nánast 1 skottunum sko. Svo frábært sko. Ég var kannski að vinna á krana hérna sumarið og svo var ég að vinna veturinn á leigubílnum hérna. Þá var ég fullan persónuafslátt báðum megin sko. Það er engin tenging hérna á milli með það. Og sænski skatturinn sko, ellumst þegar ég fyrir bankan hérna, þá ég var eitthvað verslun hérna og ég ætla að fá svona kort bara, eitthvað afsláttakort eitthvað. Ég leiti tölunum það bara, heyrðu, þú veit ekki minna tekjur, við getum ekki látið að fá svona kort sko. Og þá er ég með fína tekjur í Noregi sko. Já, ok. Það er algjörð blackout á milli sko. Svo var ég að vinna hérna í Stafangri á Oslo nokkru sinnum. Svo fyrst þegar við komum þá vorum við hérna í Skien hér, komum hérna lentum hér hjá kunningi okkar og svo fluttum við hérna, til Notodden. Þar var ég að vinna í fyrirtæki sko
og leigði hjá kallinu sem ég var að vinna hjá sko. Og svo var ég að vinna í Gjóvík. Það bara, það er óbærslega skrítin vinnukúltúr hérna sko. Ég þarf að læra á það sko. Þessu kallinn sem ég var hjá í Noregi sko, hann bara að ráða einhverja vitlýsingar sko, eða ræður fólk sko, og svo hann með það í vinnu 2, 3, 4 mánuði og alltaf einhver mistök í vinnuseðlum og alltaf, leirum þetta. Og svo segir hann bara fuck you og neitar að borga sko. Þannig að þeir eru alveg miskunnarlausir í að reyna að fara illa með fólk sko. Og ég lærði það sem úlingur að skrifa alltaf niður tímanum mína, dagbók, gera alltaf, og ég fór bara lögfræðingur náði hver einustu krónu inn. Það er ekkert mál hérna með svoleiðis sko. Þetta er bara gaman, það er nóg að gera hérna sko. Ég er mjög ánægður með þetta svæði hérna sem við erum á sko. Veist það, langt upp í landi sko. Það er svona, veist maður upp í fjöllunum svolítið. Þegar þið fara að njúka hafið, þá erum við örugg. Já, ég ætla að pæla í þessu. En erum við ekki orðnir góðir á tíma? Jú, ég held að það sé bara... Fólk hefur líka bara gaman að pæla í þessu. Ég er búin að vera að segja þetta í smá tíma og ég held að ég væri nú síðasti Íslendingurinn sem myndi vilja flytja úr landi, en ég er bara einhvern veginn bara búin að fá nóg. Já. Ég veit að svona, sko, því það spilar inn í, sko, þegar maður er að skoða svona mikið menningarpælingar, þá, þú veist, Íslandi er bara, það er engin menning á Íslandi. Jú. Ég er búin að eyða mörgum árum í útskýra hvað ég á. Við erum menningin, ekki? Já, það er bara... En kannski er þetta bara eitthvað tímabil hjá mér, eitthvað neikvæðni, ég veit það ekki. Það verður bara komið ljós. Það nú er rafmagn úti í Pakistan, eitthvað að ég skildi ekki. Einhver er að tala um Pakistan. Já, þannig að þetta er bara ágætt sko. Ég þetta COVID náttúrulega algjör vitleysa sko. Svo ég er líka að hugsa að vera kannski að fara á krana sko. Ég ætla bara að reyna að harka meira á það sem ég er að gera sko. En hvað ertu að gera? Viltu ekki kannski segja frá því? Jú, ég er bara að gera heimasíður og gera heimasíður og með mjög góða kúnna í því sko. Ég er með nýtt koncept hérna sem er svona sem sagt tilbúna vefverslun sko. Bara eftir hálftíma getur þú farið að setja inn vörur sko. Þannig að það er þessi þema hérna er bara tilbúin sko. Bara klikk og þá ertu með sko grunninn og ég er með það er þá þannig að það er allt sem er innifalið sko. Öll þema og hérna í sko í milli pakkanum þá ertu komið með alla plugin sem þú þarft og í stæðsta pakkanum ertu komið með kassakerfi eða kassa og ég ætla að reyna að keyra þetta og ég er að gera sko evrópska útgáfa af þessu. Nú séu það. Búm. Að gera plugga. Svo er ég að gera svona vídeó, auglýsingavídeó. Þannig er nú það. Cool, þú ert snillingur. Það er, má deila það.
En hérna, já, þannig að það eru svona eitthvað alltaf, ég var með eitthvað túristafyrirtæki, ekkert að gera á þeim núna alltaf. En svo ég með nokkra sem eru bara að vaksa, bara stækka og stækka, sko. Þeir hafa þurft svona þjónustu frá mér. Og svo var ég núna að sita upp, sko, nýjan server, þannig að ég get farið að, sko, bjóða betri verð en 1984, sko. Ég ætla bara að hjóla í þá og ég var að skrá mig á Ísnik, sko, þannig að við erum komnir á skráina þar. Við? Já, Bjarni. Já. Bjarni framkvæmdastjórinn, sko. Ég er bara CTO, sko. Ég er bara vélstjóri hjá honum. Hann ræður þessu bara. Já, þetta ljómandi gott. Ég held að hann væri bara í tapalagningunum. Já, hann er að vinna núna á símstöðinu líka. Okay. Hann er bara allir orðin rosalega duglegu kallmaður. Já, ég skil það. Já. Það hefur áhrif. Svo getur fengið svona Harley Davidson. Þú veit ekki mótorhjóla kallið eitthvað? Nei. Ég vil hafa fjórhjóla drifið og hátt og lágt drif. Já. Og ég geng frekar nú nota reiðhjól. Hvað sér þau? Bara hérna áður. Ég vildi aldrei fara á hestbaki í smalamennskur, ég vildi frekar ganga. Já. Á gúmmískónum mínum. Hérna er fullt af svona jeppum fyrir Ford Explorer. Og ég bara. Ok. Hann er ódýr. Ok. Er díselvél í honum? Nei, þetta var bensín. Já, ég keyri bara dísel. Já, eitthvað svona Snowberry. Já, ég keyri ekki bensín. Þú keyrir ekki bensín, já. Ég keyri bara dísel líka reyndar. Þeir eru búin að hækka díselin svo mikið hérna, það er alveg... Já, mér er alveg saman þó ég noti bensín á fullspil. En á dísel þá... Já, það er allt öðruvísi vinnsla og allt öðruvísi eyðsla eftir hvernig að það er allt öðruvísi notkun. Já. Hérna er Kia, er þetta ekki jeppi eða hvað? Ég ætla ekki að vera of sérvitur. Nei, veist það er nóg til að öllu hérna. Já, ég sé alveg. Þessi er góður maður. Sé alveg hvernig landið liggur, þetta lítur allt saman mjög vel út, sko. Og ég er bara miðað við það sem ég hef verið að heyra. Ég var nú að spyrja Jón aðeins út í þessu hlutum daginn. Já. Og ég sé þetta alveg að öllum þeim sem hafa tekið þetta skrifa, þetta er lítið máli. Það er náttúrulega, ég er svona gaur. Ég þarf alltaf að hugsa mig áður en ég gera hluti. Það er bara gott. Hérna hvað kostar þessi Patrol? Patrol? Hvaða módel er það? Það er stuttur Patrol. Sýnist það. 92. Þannig eitthvað funky Patrol, sko. En það er eitt hérna, sko, ef bílarnir eru orðnir viss gamlir, þá er engin skattar á þeim. Það er skattfrjálsir. Fordbílar, semst. Já. Það er nú ljómandi gott. Þetta er eitthvað Nissan. Discovery. Það er ekki bara eitthvað brestrasl. Discovery er lélegu mill. Já. Þú veist, það er 9.000 bílar. Þetta er ekkert. Jeppar með 9.000, sko. En þessi hérna, Cherokee er skemmtilegur. Hann er að vísa bensín, en þetta er skemmtilega bílar. Já, þessi er díseljú. Bandaríska díselvélar eru nú ekki frægar, en já, þetta er hann svona í Liberty útlutinu. Sjálfskiptur. Það eru allir ameríski bílar sjálfskiptir.
Hérna maður, 1 Chevrolet, nei. Ég sá þarna Suburban, það nú engin smá bíl. Það mikið járn í honum. Það fengið með plóg. Súbin frábær ferðabíl ef þú ert að fara langferðir. Þeir fara vel með þig og þú getur tekið allt með þér. Já, hérna keyrir maður ef þú vilt keyra þá getur þú keyrt bara 16 klukkutíma og þú ert ekki komin út úr landinu Allt það stærðagráður hér á keislu Já. Herðu fyrir leið. Gaman að þessu. Já. Ég átti vona að við myndum spjallir frá 2 tíma. Já, ég líka. En þú voru bara að beða heilsa konni og reyna að sofa almennilega. Já, það er allt undir kontról hérna, En já, það verður gaman að sjá hvernig þetta spilast úr þessu. Hvað maður með mörg 12 svo núna. Já. Þetta svona. Það er náttúrulega, ég er náttúrulega alltaf að babla eitthvað, en ég er náttúrulega ekki að skoða sömu hluti eins og ég var. Nei. Ég er bara að skoða mína hluti. Ég bara er ekki að gera neitt, Já, en þú ert samt að fylgjast með, eins og svona, þú veist, ég var ekki svona að spá í þetta dæmi í Nashville, það er fullt af hlutum sem ég er ekki að spá í, ég veist bara, já. Ég neytist að sitja í eitt live fyrir Nashville, Ertu nýbúin að gera live sem ég misti það eða hvað? Ég veit það ekki. Ok. Já, það tek á því. Já. Það er fyrir leið. Það er í sambandi. Já. Ég er bara sáttur. Ég sé þið þegar ég flytti yfir. Já. Ok, gæl. Það er að segja það. Bye. Ok, bye. Takk fyrir komin og all. Bye. Bye.